Kuini ʻofeina ʻo Tonga, pea pehē mo e Taʻahine ko Lupe Pauʻu. Fakatapu ki he Pekia Sioeli, Pangia ʻa e Tau Matoto. Fakaʻapaʻapa lahi ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e falelotu, kae ʻumaʻā e setuata fai muʻa ʻa e lotu ʻa e fāmili. Mou meʻa pē ʻi lalo ko e himi tau kamata ʻaki, ko e 503. ʻOku talanoa ki ha fonua, he ʻapi manakoa ʻo e ʻOtua. Neongo e lelei ngaahi potu ʻunivēsi, fungani pē ʻa eni siʻi kolomuʻa. Ko ʻete hū ki ai ʻi he mamahi, ʻe maʻu ʻa hēvani ka feinga lahi. Ke tuʻu ʻo tau, puleʻanga te ke maʻu, ʻo nofo mo e hau he langilangi. Tuku e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ʻa hotau laumālie. Fakamālō lahi atu mo e fakaʻapaʻapa ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Taʻahine ko Lupe Pauʻu, mahalo pē naʻa ʻekea ʻa e ʻuhinga pea mo e tala, ka fakaʻapaʻapa lahi ki he faifekau ʻo e falelotu, kae ʻumaʻā e houʻeiki taulaʻeiki, mou meʻa mai pē. Ka ʻi ai pē ha ngaahi fakamatala, ko ʻeku fakamatala pē eni. Ko siʻi ngaahi fofonga pē eni ʻoku fai fatongia, fai ʻa e puʻi, lele holo pē, muimui he Taʻahine Kuini, Lupe Pauʻu, talu pē mei tuai, talu pē tupu hake mo e fai fatongia. Ko e ʻuhinga pē ia ʻoku siʻi ʻiloa ai e ngaahi fofonga ni. Kae fakafetaʻi hotau laumālie ʻoku nāunauʻia makehe foki ʻa e talanoa, he ko e talanoa ki he fāmili. Ko ʻAna eni kae ʻumaʻā siʻi Kalisi pea mo ʻEva mo kiʻi Sioeli mo e fānau tokolahi naʻe ohi pē ʻe ʻAna mo Sioeli. Au feʻiloaki au mo Tivionale, fai mau kiʻi kalasi ʻaho ʻanei hoʻatā, pea tala fakahohaʻa mai ia. ʻAlu atu e tangata kae foʻi e faʻa ʻalu atu ʻo kole sēniti ʻi hono ʻōfisi. Kae fakafetaʻi, ko e talanoa ia pea mo e moʻui. ʻOku ʻamanaki ke u lau atu ha folofola fakalotolahi pē kia kitautolu. kuo toka e tangata ia pea mahino hono hala mo hono founga, ka ʻoku tāpuaki ʻoku ʻomai ʻo fakatahataha mai ʻa e fāmili. ʻOku ʻi ai pē ʻetau fakalaulotoa, pea ka hili ange ko eni pea fēfē. Ko e taha e tāpuaki ʻoku tala mai, ko kinautolu ʻoku tui mo falala ki he ʻOtua, te nau meʻa nautolu ʻi he taloni ʻo e ʻEiki. Ke tau pehē, ko e moʻoni nai ia pe ʻikai, ʻoku pehē koā, ka ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Tala mai ki he siasi ʻo Leotisia, ʻi ai pē ngaahi faingataʻa, kae fakaleleiʻi pē, ka ko e pale ia, ko e pale ia, te mou meʻa ʻi he taloni ʻo e ʻEiki. Ko e fuʻu taloni lahi. Ko e fuʻu taloni lahi, tā koā ʻe meʻa ʻa ʻene kakai ai. ʻIkai ke ngata ai pē, ʻoku tala mai ʻe hoʻata ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ʻo hangē ko e laʻā ʻi hono puleʻanga. ʻOku ʻangeʻange he taukakapa, ʻe hoko koā e meʻa ni, ko e tala eni ʻoku fungani, ko hai ʻe tui ki ai. ʻIkai ngata ai pē, ʻoku tala mai, ko e sino ʻoku tau tui, ko e sino moʻulaloa ia. Ko e sino langilangiʻia, ʻoku tau ʻinasi ai, ʻa e sino naʻe toetuʻu mo Kalaisi. Ko e potu folofola ʻoku ʻamanaki ke u lau, ko Luke vahe 12 ia. ʻAi kamata pē mei he 33. ʻOku tala mai ʻoku ʻi ai ʻa e keinangaʻanga. Hiki pē mei he fakalangilangi ki he fakalangilangi. Pea ko e keinangaʻanga ko ia, ʻoku ke meaʻi mai pe ko hai te ne teuteu ʻa e meʻatokoni. Tala mai he ʻEiki ko Sīsū, ko au teuteu e meʻatokoni. Ko e kakai ʻoku falala ki he ʻOtua, te nau meʻa hifo ʻi he ngaahi meʻaʻanga, kau teu atu e meʻatokoni. ʻOku pehē ʻa e fakatātā mai ʻa kitautolu ko e fāmili, ʻoku fakalotolahi, ʻa e fakamāfana, ʻoku tala mai he ʻaposetolo ko Paula, neongo hoʻomou fanongo he ngaahi malanga, teʻeki ai ke mou mamata moutolu he langilangi ko ia. Teʻeki ai ke mou meʻa ʻo fanongo ki ai. Teʻeki ai ake ʻi he loto ʻa e langilangi ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua. Te tau fakafetaʻi kau lau atu pē ko Luke 12. Kamata pē he 33. Fakatau atu homou ngaʻotoʻota, pea fai foaki ʻaki hono totongi. Ngaohi maʻamoutolu e ngaahi ʻanga paʻanga ʻikai ʻosiʻosi, mo ha koloa taʻeinu ʻi hēvani. Ko e potu ʻoku ʻikai ke ofi ai ha kaihaʻa, ʻumaʻā ha maumau ʻe ha ʻāneli. He ko e potu ʻoku ʻi ai homou koloa, ʻe ʻi ai foki mo homou loto. Ko kimoutolu ke maʻu huki homou kofu, pea tutu ai pē homou maama. Pea mou tatau mo e kau tangata ʻoku talitali honautolu ʻeiki, haʻane foki mei he taʻane, koeʻuhi ka aʻu mai ia ʻo tukituki, pea nau toʻo leva ki ai. Monūʻia ka ko e kau tamaioʻeiki ko ia, ʻa ia ʻe ʻiloa kinautolu ʻe he ʻEiki, ʻi heʻene hāʻele mai ʻoku nau leʻo pē. Ko au ē ʻoku ou tala atu, te ne hanga ʻo huki hono kofu ʻoʻona, mo ne fakatākoto kinautolu ki he kai, ka ne tuʻu atu ʻo teu kai maʻanautolu. ʻE kapau ko hono ua ʻo e uasi ʻoku ne haʻu ai, pe ko hono tolu, ka ʻoku ne ʻilo kinautolu ʻoku nau pehē, pea monūʻia ka ko kinautolu. Pea ko e meʻa ko eni ʻoku mou lau ʻilo ki ai, ʻo ka ne tokameaʻi ʻe he tangataʻeiki pe ko fē e taimi ʻe haʻu ai e kaihaʻa, ʻe hē naʻe leʻo ʻikai tuku hono fale ke haea. Ko kimoutolu foki, ke mou toka teuteu. He ko e hoko mai e Fanautama ʻa Tangata ʻe fai ʻi he taimi ʻoku ʻikai te mou ʻamanaki ai kiate ia. Hono 596, ʻo meʻa pē. ʻOku kole pē ki he fāmili ke faingamālie pē ke tau lotu. Faingamālie pē ke tau lotu. Ta fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻi he faingamālie ko eni. Faingamālie ke tau lotu fakataha ai pē, mahalo ko e siʻi loto pē ia ʻo Sioeli Pangia ʻetau matoto. Talanoa pē ki ai mo ʻAna, ʻoku ou laveʻi atu, feinga mai ʻa ʻAna ke feʻiloaki. He kiʻi faingamālie pea toki hāʻele he Taʻahine Kuini. Fakafetaʻi. 596, Sīsū ʻAfeitaulalo ē, siʻo kau pilikimi heni. ʻO mau kapiteni koe he kumi ʻa e fonua lelei. Afe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Halo. ʻIo. Halo. ʻIo. Halo. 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 ʻIo. Halo. ʻEiki, ʻoku mau lau monū, lau tāpuaki. ʻE lau fāmili, mau fakaʻapaʻapa pē mo maʻimaʻikina. ʻIa ʻoku fie ʻa e Taʻahine Kuini, Lupe Pauʻu eni ʻoku meʻa. Mau pehē feʻunga pē ai. Feʻunga pē ai ka mau fakafetaʻi. Pau pē naʻe aʻusia ʻe Sioeli Pangia ʻa ʻetau matoto. Ko Sioeli Pangia ko e hingoa pē ia ʻa e fāmili. Talu pē ʻemau tupu hake, ka fanongo pē he hingoa ko ia, ko e kupu ia ʻo e fāmili. Ka naʻe ʻikai ke nofo ai pē ʻo Munoa, Moʻunofoa, Sioeli Pangia. Fai fatongia ki Heʻene ʻAfio, mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻE mahuʻingaʻia pē ho tamaioʻeiki, ko ʻene fononga ki he ʻAfiona. ʻIkai ke fakaʻikaiʻi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e nāunau ia ʻo e felālāveʻi mo e fekauʻaki ʻi māmani. ʻE fai tuʻutuʻuni pē ho tamaioʻeiki, ʻai ke kau he fāmili ʻo Sīsū. ʻAi ke kaungāʻea mo ia. ʻAi ke kaungā hau mo ia. ʻAi ke kaungā nofo ʻi he taloni. ʻOku tala mai he folofola, Hoʻo tohi ki Leotisia, ko koe ʻoku ke tuʻu ʻi he matapā ʻo tukituki, ʻoku ke fanongo ki hoku leʻo, ka ke toʻo e matapā, fanongo mai ʻa e ʻEiki ʻo kai ʻohomohe mo kimautolu. ʻIa ʻoku pehē pē ʻa e talanoa fakalotolahi mo fakamāfana ko eni. Ko e nāunau ia ʻo e moʻui. Ko e kakai ko eni ʻoku nau tala mai ʻoku ʻikai ke mau lata ʻi māmani. ʻAsi ngaahi ʻoku ʻikai ke taau ʻa māmani mo kimautolu. Ko ʻemau fononga ʻamautolu ki homau ʻOtua. ʻOku fakalotolahi ko e ʻapi ia ʻoku lahi, ko e ʻapi ʻo e Tamai. ʻIa ko e fiefia ia ʻoku taʻengata. ʻIa ʻoku pehē pē ʻa e faingamālie ko eni. Tā naʻe teuteu pē ʻe Sioeli, ʻi heni e Taʻahine Kuini mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fai pē ha fuʻu malanga ai, fai pē ha fuʻu lotu. Lotu pē ʻo teuteu ki he ʻOtua. ʻIa ʻoku pehē ʻemau fakafetaʻi ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga, ʻoku kei lako ʻi fielelei ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, Tama Pilinisi Kalauni pea mo Tonga. ʻO lava atu e ngaahi fatongia he uike mamafa ko eni. Fakafetaʻi ko e māhina eni ʻo e Sepitema, siʻi kau fefine. ʻIa ʻoku mau fakamālō ai ʻEiki. Tā koā ko e nāunau pē ia ʻo e ʻAfiona mo e tūkunga, ka ʻoku fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku ke ʻafio heni. ʻOku ke ʻafio heni. ʻOku nāunauʻia pē ko e ʻAfiona. Tataki ʻa kimautolu, mau fakaʻapaʻapa lahi. ʻAi ke ngalo siʻi ʻAna, kae ʻumaʻā Kalisi, pehē pē kia ʻEva, ko e kiʻi Sioeli, ko Tanginitopa eni. Ko e fāmili eni. ʻOua naʻa mau moʻunofo ai pē, ʻoua naʻa mau lata heni. ʻIkai, ʻai ke mau kau ʻi he fāmili ʻo e ʻAfiona. Tataki ʻa kimautolu, langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Ko e fakamālō mo e fakafetaʻi ʻe ʻAfiona tokotaha pē. Huafa pē ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ko au, ko au, ko au ai pē. Tapu pea mo e Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu ʻa Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu pea mo e Fahu, ʻEiki Lupepauʻu. Tapu atu Lady Luseane Luani, ʻoma houʻeiki. Tapu atu maʻu kilikili, fale matāpule. Mātulou hē mo fale Tuʻi Papai, fale Fakauō, fale Pulomalo. Tuku muʻa fakakakato e fatongia kuo kouna ki ai e kiʻi motuʻa ni. Fakakakato ʻa e koloa ʻo e fakamālō. Kuo toka e pekia, Sioeli Pangia ʻe Tau ʻa Toto, ʻi he Saione ʻo Petesaita. Fakamālō atu Taʻahine Kuini, ʻAfeitaulalo, ʻi he meʻa mai, kau fakataha mo e fāmili, talitali lelei Sioeli Pangia ʻe Tau ʻa Toto ʻi Saione. Fakamālō ki he faifekau, fakakakato e fāmili ʻo e efiafi ni, hono koloa folofola. Uitou ʻa e ʻumaʻā e kiʻi fānau. Fakamālō lahi atu ki he fāmili, ʻe teu e ngaahi ngafa kotoa. ʻUhi ia ko e pō naʻe mahino hono aofaki, ʻalofaki ʻi Sioeli Pangia ʻe Tau ʻa Toto. ʻO lava ai ʻo e failotu ʻo e efiafi ni, fakamanatu atu ki he fāmili, fakapongipongi, ʻo tau taimi e failotu fāmili ko e 7. Ka lava e 7, hoko atu e fāmili he feʻiloaki, tulituli ki he taimi kuo fai hono talaki, ko e hoko ʻa e 9, kuo maau kātoa ʻi hono potu folofola. Hili ko eni, meʻa mai e kau faifekau ʻo e siasi, hoko atu ʻa e failotu ʻa e siasi, ka ko hono kotoa e fāmili, ʻo fakafofongaʻi atu e fakamālō lahi atu. Tuʻu holo ʻaki e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni, ʻe talitali e ngaahi siasi, ʻa e ʻumaʻā e ngaahi kupu fekauʻaki. ʻO pehē ʻeku talamonū, ka tauange ke tau fakafeʻao siʻi Sioeli Pangia, he laumālie ʻoku hangamālie, fai ʻa e feʻao, kae ʻoua kuo tau fanongo ki hono potu folofola māvae ʻapongipongi na. Tau talitali lelei e siasi, tau talitali lelei e kakai kotoa pē, lava mai he efiafi ni, koeʻuhi ko ʻetau fakaʻeiki. ʻOku ou ʻofa lahi atu, leveleva e malanga, kau lepa hekeheke. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tau lotolotonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Tulou atu ki he fahu, ʻEiki Lupepauʻu. Tapu atu, Lusiane, tapu he mo houʻeiki. Mau kilikili, kole fakamolemole atu, tuʻu mai pē muʻa kiʻi faingamālie ʻe kau faifekau, ʻe pekia, fai haʻatau fāmili, kae toki fakakakato atu. Mālō. Mālō. Polokalama himi, kamata ke tau fakafāmili he efiafi ni, 574 ʻo e himi. 574, ko e hā nai ʻa e kakai kofu hinehinana, he ʻalofi ʻo e langi, ofi he ʻafioʻanga, siʻi tākanga ʻena ia mateaki ʻo e ʻEiki, hono kaungā mamahia he fekuki mo e fili. ʻUluaki e ngaahi Saame. Monūʻia ka ko e tangata ko ē kuo ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai, ko hono lau foki ʻoku ʻikai mae, pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fakaʻotuamate, ʻoku ʻikai, ka ʻoku nau hangē ko e kafukafu ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko hono ia ʻe ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaau, pe ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻo e faitotonu. He ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo siʻi faitotonu na, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki Heʻene ʻAfio, Tama ko Siaosi Tupou Nima, Tupou Ono. Fakatapu atu ki he Taʻahine Kuini. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, faingamālie ne hāʻele mai, tau kaungā kau fakataha he feohi pea mo e fakahekeheka ʻo ʻene sevāniti. Fakatapu atu ki he fahu. Kae pehē ʻeku fakatapu kia Lusiane, kae ʻumaʻā houʻeiki. Fakatapu ki he faifekau ʻo e vāhenga, kae ʻumaʻā e falelotu ko e Vai ʻo e Moʻui. Fakatapu atu kia ʻAnakaho, kae ʻumaʻā ʻEva, pea kia Kalisi, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, kae pehē ki he fāmili hono kotoa. Tapu atu ki hotau fale tapu, kae ʻumaʻā Maʻa mo haʻa matāpule. Kae tuku muʻa ʻa e faingamālie kuo lave ai ʻa e kiʻi kāingalotu ʻa Sioeli Matoto, ke fakahoko pē homau fatongia. Teʻeki ke fakahoko e fatongia ni, fakahoko atu ʻa e pōpoaki ʻofa, Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, neongo ʻoku ʻikai te ne lava mai, ʻa e ʻofa lahi moʻoni ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae maʻu e faingamālie ni ke fakamonū ʻa e koloa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ki heʻene sevāniti ʻi he anga e fononga ʻoku tau fai. Pea ʻoku ou tui ʻi he fakakaukau ʻa e kiʻi motuʻa ni, lele mai mo ia fakataha mo e kau faifekau ni ʻo e vāhenga fakahahake, ke kau fakataha pē ke fakamoʻoni he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi ʻa ʻene ui ʻoku fai, ʻoku maʻa pea haohaoa taʻe hano tatau. Pea mo e faʻahinga laumālie ko ia naʻe finangalo e ʻOtua ke ne fakateunga ʻaki pē ʻene sevāniti. Pea ʻoku ou fiefia pē ke lau ʻa e taha ko ē ʻuluaki ʻo e ngaahi Saame, ke fakamoʻoni ko e pekia ko ē ʻa e kakai ʻa e ʻEiki, ko e fakakoloa, pea ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku tau tui, hangē pē ko ia ko e lea ko ia ʻa e folofola ʻoku tau fanongo ki ai, ko e ʻalunga ʻo e kakai ko ia, ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ʻi he nofo he nofoʻanga ʻo Haʻa Manuki, pe fou ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe tuʻu ʻi he nofoʻanga ko ia ʻoku talanoa ki ai e Saame ʻuluaki tau fanongo ki ai. Pea tala mai he folofola, ka ko e hā koā hono manako? Pea ʻoku ou tui ʻi he tangata ko eni, naʻa ne fakamoʻoni pē heʻene tōʻonga moʻui. Manako, tala mai he Saame, ko e lao pē ʻa Sihova. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ke ne manako ki ai, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻasi pē heʻene tōʻonga moʻui. ʻOku ou tui ʻoku ou fokoutua atu ʻi muʻa ni, ka ʻoku ʻikai ke tau toe hela talanoaʻi. Naʻe mahino pē ʻa e ʻalunga e sevāniti ni. Ka ʻoku tau ʻi heni pē ke tau fakamālō, fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻene foaki kakai lelei ki he fonua, pea taimālie e siasi, monūʻia e fāmili. ʻOku mahuʻinga ke ʻi ai ha kau tangata mo ha kau fefine, moʻoni hangē ko e tala ko ia ʻoku tau fanongo ki ai, ʻoku tuʻu ʻenau manako he meʻa moʻoni taha. Pea ʻoku ʻikai ke nau fou nautolu he ngaahi fakakaukau ko ia. Pea ʻoku ou tui he talanoa ko ia, mahino ʻaupito pē ʻa e meʻa mahuʻinga ko ia ʻo ʻete moʻui ʻa e kakai ko ia, ko e kakai mahino ʻaupito he meʻa kotoa pē. Kakai fakakoloa ki he anga ʻo e nofo, tapa kotoa pē. Pea ko e kakai mahuʻinga. Pea ʻoku ongo ʻa e pekia ʻa e kakai, nau fakamoʻoni ko ʻenau moʻui, hangē ko e tala ʻa e Saame, naʻe hangē ko e ha fuʻu ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai. Meʻa ko e fakaʻofoʻofa, ʻasi mai ʻa e moʻui he fōtunga. matamatalelei. Pe ʻoku fēfē hono fakakoloaʻaki kita ʻe he ʻOtua, ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻasi ai e ʻOtua ʻi he moʻui ko ia, makehe ʻaupito, ʻaupito. Neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Fakafetaʻi ʻetau ʻOtua ʻoku fai he sevāniti ko eni. ʻOku tau ako. Naʻa mo e motuʻa ko eni. Ako e meʻa lahi ʻaupito, ʻaupito. Pehē ange mai, ʻoku lahi e ngaahi sioeli he ngaahi fāmili. Hangē ko e folofola ʻoku tau fanongo ki ai. He koeʻuhi ʻoku mahino pē ʻa e fononga ʻa hono kakai, ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ha meʻa ʻe taha. Ko e ʻOtua pē taha makatuʻunga ai ʻene moʻui. Ko ia ʻoku fai ki ai e falala, fai ki ai e ʻamanaki. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, pea mo e feohi ʻoku tau fai, pea mo ʻene sevāniti, ke ne faitāpuekina ʻa e feohi ʻoku tau fai ko eni, ʻo taau mo e fakakoloa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki heʻene sevāniti. Kole ke tau hiva mai hono 384. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia, pe nofo masiva, pe tukuhāusia, manatu, manatu he maama ʻe kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu, ʻeʻesi ʻapi maʻu, ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua koe ʻe taha pē talu mei muʻa ʻi muʻa. Ko koe naʻa ke fai homau fokotuʻutuʻu talu mei he kilukilua. ʻOku mau ʻi heni ʻi ho ʻao. Neongo ʻoku hā, tapu mo ʻafio, hangē ko ia ʻoku fakaofo ʻa e ui kuo ke fai, ka naʻa ke ʻosi tuʻutuʻuni pē ʻe hoʻo ʻAfio. Fakatatau ki hono taimi kuo kotofa ʻe hoʻo ʻAfio. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, hoʻo tauhi mo hoʻo fakalaumālie lelei ʻa e feohi ni. Mau ʻi heni, ʻOtua Māfimafi, ʻikai ke puli Taʻahine Kuini, mo e fakalāngilangi ʻo e feohi kuo ke tuʻutuʻuni maʻamautolu ʻi he fale lotu ʻoku mau ʻi ai. Mau tuku mo tekaki atu e fale ʻo Haʻa Moheofo, ke fai ai pē mei ʻolunga hono fakakaukaua mo hono faitāpuekina. Fakamālō lahi atu ki hoʻo ʻAfio, ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e ui kuo ke fai, ʻo ke finangalo fakatahataha mai e ngaahi kupu e fāmili, ke mau fakamoʻoni mo fakaʻapaʻapa ki hoʻo ʻAfio, pea mo e fokotuʻutuʻu kuo fai maʻamautolu he fononga ʻoku mau fai. Ke tāpuaki mai muʻa ʻe he ʻAfiona e fahu, kae ʻumaʻā houʻeiki, kae pehē ʻOtua Māfimafi, mau lotu ki he ʻAfiona, tuku mai ʻa e kelesi ʻa hoʻo ʻAfio, ke nofoʻia ʻi he uitou kae ʻumaʻā e fāmili. Pea tuku ke hoko ai pē ʻemau feohi he houa ko eni, ke mau fakalāngilangiʻi ai pē ʻa e ʻAfiona he tapa kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Tamai, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio he maʻu faingamālie mo e maʻu folofola. Mau fakamoʻoni ko ʻemau monūʻiaʻanga ʻoku mei hoʻo ʻAfio pē taha. Fakakakato muʻa ʻe hoʻo ʻAfio ʻa e tapa kotoa pē ʻo e anga ʻo e feohi mo e fononga ʻoku mau fai he houa ko eni. Kau mai ʻa hoʻo ʻAfio, pukepuke atu kimautolu ʻi ho huafa Sīsū, ko koe pē homau Fakamoʻui, naʻa ke finangalo ka mau ka lotu pea mau hiva ʻo pehē. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feofano Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo na hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ʻafio fakalilo ʻi hono temipale tapu ʻoku fai ai e hū pea mo e fakafetaʻi. Ne fai ʻi hotau tauhi mei he kamata ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. Tapu ki he māhina fakaua ʻo e ʻOtu Tonga. Ko e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu. Tapu atu ki he muʻaki kakala fungani taumuʻa ʻo e loto fale ʻo e fāmili. Ka ko e Sisi Langakali Fakaofilangi ʻo e fanga tapu ʻoku olo pea kapapuna he funga taua, ʻEiki Sālote Lupepauʻu Salamasina, ʻAliʻi ʻa e Hau. Ko e navei fakasisi, ko e navei ʻuluaki pea mo e fakalāngilangi. Ko e tapu atu Lady Losene Luani pea mo e houʻeiki. Ka ʻoku ou mālō mo ʻapasia ke u huekina ʻata fakavavalahi ki he ui maʻa mo haohaoa ʻoku makatuʻunga ai ʻetau fakataha ni. Ko e tapu atu ki he uitou naʻa ne silaʻi ʻene kōnaniti he ʻōlita ʻo e feʻofaʻaki, ka toki fakamavae kinaua he efiafi pehē ni. Fakatapu atu ki he koloa naʻe faʻinasi ʻaki e manava ʻa e tamai kuo tō tau. Pehē ki he makapuna, ongo kāinga, kāinga ʻofa, tatau pē ʻi heni pea mo e ope. Fakatapu atu ki he ikuna ʻo e taula koula. Ka ko e pā kuo faʻu mo e tuʻu ke fakamanatu ki he toki haʻu pea mo e maama ka haʻu. Ko e fatongia ʻoku kei tuʻutai pea loi tō tangata, hono ʻunuaki e lotu fakafolofola. Kau taulaʻeiki faifekau. Fakatapu atu ki he siasi naʻe ʻofa e tangata kuo tō tau, Siasi Tōkaikolo. Tau fale tapu ko e ke toe lau ko ha kehe koe. ʻE kuo hoko pē fatongia ni ia. Ka tuku pē muʻa ke u heke atu he ngalu tele ʻe tuʻa ope. Ke u haofaki atu ha fakamālō. ʻUhi ko e ʻaho pea mo hono ʻalunga. ʻI he efiafi ni, ʻoku fetaiaki e ngaahi kakala hingoa. Pea feongoʻaki he ngaahi ʻotu ʻapi, kuo tō e saikolone, kae ongo hono ʻeko. Naʻe fakalanga mei ʻOtualea pea mo Takaunove. Ka fai ʻa hono fakalekesi mei he Tuʻi Matoto mo e Matamāhina Hopo, ka fakalekesi mei Sailoame. Makatuʻunga e fakatahataha mai ʻa e ngaahi kupu fakaʻaki e fāmili ke kau fakataha pea mo e siasi, pea mo e tau tonu. Tau fale tapu, ʻikai te u foʻi au, fai e ngāue ʻa e ʻEiki mo e tauhi lotu ki Lavengamālie, pea mo e Tōkaikolo. Pea naʻe uho mo e moʻui ia ʻa hoku fāmili, ke hiki fakataha pea mo e siasi, ha fakafetaʻi mo e tauhi ki he ʻOtua. Kuo ke hū mai he vahaʻa e tā pea mo e lulu ke fataki e fale kuo holo. Pea ko e talamuʻaki ia he efiafi ni kuo ke puhi muʻa mai e tala ʻOtua moʻui. Ko e lotu pea mo e folofola. ʻOku ou tatau atu ki he tangataʻeiki palesiteni, sekelitali lahi, kau faifekau pea mo e siasi. He ʻoku maʻa ʻa hoku tuʻutuʻuni, kuo pau ke fai e māvae. He naʻe tuku kiate ia ha ngaahi folofola ha kakai lotu ko e kau faifekau. ʻOku nau hiki e ama takiloa ke huluhulu hotau hala ki tuʻa faʻitoka. Ko e efiafi ni ia pea mo hono fakakoloa. Taimālie ai, koloa naʻe faʻinasi ʻaki ʻa hono manava. Uitou. Pea mo e fakamakapuna. He lotu lelei, kuo hake, he kau taulaʻeiki faifekau. ʻOku ou fakamālō atu tau fale tapu. Mālō. Ki he ngaahi vāhenga mei he kapuʻanga ʻo e laʻā. Vaheloto. Ka mou tuku taimi, ka tau kau fakataha hiki ʻa e fakafetaʻi he ʻōlita. ʻO fai ai hū pea mo e lotu. ʻUhi ko e tangata kuo tō tau. He naʻa mau taimālie heʻene fakakoloa kuo fai ʻe he ʻOtua, taʻu eni ʻe 88. Ka ko e ʻaho ni, kuo ne toʻo ʻa ʻene koloa. Ka mau tali pē mo e fakafetaʻi. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Tapu atu Taʻahine Kuini ʻo Fino Tonga. Tapu eni ki Fahu. Tapu atu Siane Luani mo houʻeiki. Mau kilikili, ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu naʻe kamata ʻaki feohi ʻo e efiafi ko eni. Naʻe tā moʻoku ke fakakakato he fatongia ni. Moʻoni e moʻoni, mapaki e fā kae kei manongi hono tuʻa. Mau kilikili fakamālō atu. Teu tangata lelei. Teu tangata fakaʻofoʻofa. Naʻe nofo pē mei tuʻa puipui ʻo fai fatongia. Naʻe mālie ai e siasi. Ka ko e moʻoni, ʻa e meʻa ʻoku hoko mai, naʻanuga ʻo natula, kei lanu mata pē. Ue, tō ʻa e kau māʻoniʻoni. Moʻoni ʻoku ʻa e māvae ka ko e fakakoloa ki he kauvai ʻe taha. Mau kilikili ʻo fai ki ai e fononga. Ko e ʻofa lahi atu. Fai atu ki he uitou mo e kiʻi fānau. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakamalumalu, fakakakato e fatongia, fakatoka mei ʻulu, te mau lepa pē mei he kongano, fakaongoongo mai ki haʻamau fekau. Leveleva e malanga kae tau atu. Toputapu, fakamālō atu. Mālō. Fakamālō atu he lotu lelei kuo ʻohake. Ka ta māvae lotu. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua. Fakatapu atu Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he fahu fakalāngilangi ʻo e tangata ko Sioeli, ʻEiki Lupepauʻu Tuita Kaione. Sioeli ko e kāingalotu ē, Siasi Uēsiliana, hoʻo Angilikana, ko ho kaungāʻapi, kaungālotu, ko ho kāinga, he ngaahi taʻu kotoa kuo tau nofo ai he kiʻi kolo ni. Molemole atu pē maʻu kilikili, tangataʻeiki faifekau ē, ʻo maʻa Tanumafili, setuatā pea mo e kāingalotu, fai atu pē ha kiʻi fatongia. Pea mo e ʻofa atu kia ʻAna, ʻo maʻa e fānau pea mo e makapuna. Mālō. Mālō. 371 ʻo e folofola himi. Fakakakato ʻaki he Siasi Kaungāʻapi ʻo Sioeli Pangiaetaumatota, Peteseta Vai ʻo e Moʻui. ʻIpiseli ʻa Paula naʻe tohi ki he kakai ʻa Loma, 10 ʻo e vahe, te u lau mei he veesi 4 ki hono 13. Ko e kiʻi konga folofola eni, poupou ki he kaveinga lotu ʻo e efiafi ko eni ʻi he Siasi Uēsiliana. He ko Kalaisi ko e fakangata ia ʻo lao, kae māʻoniʻoni ʻa e tangata kotoa pē ʻoku tui. He ʻoku tohi ʻe Mōsese, ko e meʻa ki he māʻoniʻoni ʻoku mei he lao, ko e tangata kuo fai ia te ne moʻui ai. Ka ko eni ʻa e lau ʻa e māʻoniʻoni ʻoku mei he tui, ʻoua te ke pehē ʻi ho loto, ko hai tū ʻe ʻalu hake ki he langi, ʻa ia ko e pehē ke ʻohifo ʻa Kalaisi. Pe ko hai tū te ne ʻalu hifo ki lolofonua, ʻa ia ʻoku pehē ke ʻohake ʻa Kalaisi mei he pekia. Ka ko e hā ʻene tala? ʻA eni, ʻoku ofi pē kiate koe ʻa e folofola, ʻoku ʻi ho ngutu, pea ʻoku ʻi ho loto. ʻA ia ko e pehē ko e folofola tui ʻoku mau fanongonongo. Koeʻuhi kapau te ke fakahā ʻaki ho ngutu ko e ʻEiki ʻa Sīsū, pea ke tui ʻaki ho loto kuo fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua mei he pekia, ʻe fakamoʻui koe. He ʻoku fai ʻa e tui ʻaki ʻa e loto ke maʻu ʻa e fakatonuhia, ka ʻoku fai ʻa e fakahā ʻaki ʻa e ngutu ke maʻu ʻa e fakamoʻui. He ʻoku pehē ʻe he tohi, ʻilonga pē ʻa ia ʻoku tui kiate ia, ʻe ʻikai fakamāʻia. He ʻoku ʻikai ha faikehekehe ki he Siu mo e Kalisi, he ʻoku taha ai pē ʻa e ʻEiki ʻo e kakai kotoa pē, pea mohu meʻa maʻa e kakai kotoa pē ʻoku tautapa kiate ia. He ʻilonga ʻa ia ʻoku tautapa ki he huafa ʻo e ʻEiki ʻe fakamoʻui. Veesi fakaʻosi, ko e tokolahi fau ʻoua naʻa fiu, kuo lava ʻenau tau ʻoua naʻa fiu, mei honau nofoʻa masani he ʻalofi ʻo e langi, ʻoku nau kalanga mai ʻoua naʻa fiu. Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e Tuʻi koe ʻo taimi, pea ki ʻitāniti foki. Ko koe ia naʻa ke ʻi he kamataʻanga, mau ʻi heni, ʻoku meʻa heni ʻa e Kuini ʻo Tonga. Nanasipauʻu Tukuʻaho, Pilinisesi Lupepaʻu, Luseane Kaema, houʻeiki, Tanumafili, mo haʻa tauhi fonua, Taula mo e Lotu, kae ʻumaʻā e kau faifekau, uitou, kae ʻumaʻā e fānau fanga mokopuna. ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā ʻa e ongo fāmili mo e ngaahi kaungāmeʻa. ʻOku mau fakatahataha ki he ʻapi ko Peteseta, Vai ʻo e Moʻui, taha pē hono ʻuhinga ke mau fakafetaʻi atu. Mālō hoʻo maʻu sevāniti. Ka ko e tamaioʻeiki ʻa Tupou pea mo houʻeiki. Tamaioʻeiki ʻa e siasi, pehē ki he fāmili. Mau kau fakataha ʻi he houa ke mau fakamoʻoni atu kuo lava ʻene taulelei. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, naʻa ke tuku taimi maʻana, neongo ko e hala fononga naʻe fonu ʻi he faingataʻa. Moʻoni pē homau tala, ka ʻi ai ha taha ʻoku fie haʻu pea ne ʻamanaki ʻe ha taha, pea ka lava ia ʻoku tō moʻona e moʻui taʻengata. ʻUhinga ia ʻoku mau maʻu ai ʻa e moʻui, ke mau teuteu pē ki he ʻaho ko pehē ni. Ki he ʻaho ia ʻoku fakamahino ko e hili ʻemau mate, ka te mau maʻu ʻa e moʻui. Mau fakafetaʻi atu, tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Fakamanatu mai ʻe he ʻaposetolo he efiafi ko eni, he ʻikai ke mau toe kumi ʻa e ʻAfiona, ʻa Sīsū, ke toe Mau tāpupuha he fononga ki fē mo fē, ʻi lolofonua, pe ki he vavā, pe ki langi. Fakafetaʻi ko hoʻo folofola, ko ia ʻoku ofi mai. Naʻa ne fai ʻa e fakahinohino ki hoʻo sevāniti, poupou ʻa e siasi kae ʻumaʻā e fāmili. Pea ʻoku mau fiefia kotoa pē ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, ke ʻoatu hake ʻemau fakafetaʻi pea mo e fakamālō. ʻInasi ʻa e Siasi ʻo Peteseta he tāpuaki mo e koloa naʻe fufū ʻe hoʻo sevāniti. Ko e kaungā faingataʻa ia ʻo e siasi. ʻI he meʻa kotoa pē ʻe ala tokoni mai ai, naʻe ʻikai ke lau ʻa e kehekehe ʻa e fungavaka. Kae fēfē ko e ʻapi eni ʻo Viua, naʻa ne fakatahataha mai e kiʻi kaumātuʻa kotoa pē ʻo e ngaahi siasi ʻi he kamata ʻo e kolo ko eni. Pea nau toki hoko atu ai ke fai e tauhi ʻOtua he ngaahi fungavaka. ʻOku mau fakafetaʻi e kau fakataha he efiafi ko eni, ʻe fakamanatu mai ko e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Pau ke mau ʻinasi ke maʻumaʻu ia mei he tala hoʻo folofola. Kuo pau ke mau fakahā ki homau ngutu ko e ʻEiki ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona naʻa ke pekia he kolosi, pea ke toetuʻu ke fakangata ʻa mate. Hangē ko ia ʻoku mau fakatahataha mai ai ʻi he efiafi ko eni, kae fakaava ʻa ʻitāniti. Ko e koloa mo e tāpuaki ia ʻa kinautolu ʻoku faitangi pē ʻenau fakaheka, ko e foki pea mo e foki fiefia. Tāpuaki mai ʻa e fale ʻo ʻEne ʻAfio, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e fale ʻo Haʻa Moheofo. Ke ʻi monumonu monutonu ai pē ʻa ʻenau pule mo e taki ʻo homau kiʻi fonua. Tonu ai pē e fakaʻutaʻuta, ko e ʻOtua ia, ʻe kei ʻOtua ai pē. Kei tangata pē tangata, kae malu homau fonua. ʻOku mau lotu he efiafi ko eni ko ia, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fāmili, kae mo e ngaahi fatongia fakalaumālie, teu kotoa pē, ko ia ko e fakahekeheka hoʻo sevāniti. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ʻikai ke ʻi ai haʻamau meʻa ʻe sivaʻo. Ko ʻemau lotu pē pea mo e fakamālō atu ko ia ko e takihala hoʻo folofola. ʻIlonga ia ʻoku tui pīkitai ki he ʻAfiona, ʻikai te ne ʻauha kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Mau lova kotoa atu kotoa kimautolu he pō ko eni mo e toenga ngaahi fatongia, fale ʻo ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā e houʻeiki, kae ʻumaʻā e ngaahi kau faifekau mo e siasi hono kotoa pē. Mau fai ʻa e lotu ni ʻikai ha toe huafa, huafa pē ʻo Kalaisi ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu ia, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku taʻetoeleʻeia ʻa ʻene tuʻutuʻuni pea mo hono mafimafi. ʻOku ʻafio fakalilo ʻi hono temipale tapu ʻi he efiafi fakakoloa ni. Fakatapu atu ki he Taʻahine Kuini ʻo e ʻOtu Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he muka pea mo e fungani pea mo e laloni tauʻolunga ʻo e fakalāngilangi, ʻEiki Sālote Tuʻipukepa. Tapu atu ki he kau taulaʻeiki faifekau. Tapu ki he sētuata pea mo e Siasi Uēsiliana ʻo Houmakelikao. Fakatapu atu Moʻunga, Lea ʻi Moʻunga. Kau fai atu ha fakamālō ki he siasi, kau faifekau. ʻIkai ke u toe lau au ko ha kehe ʻa e fale ni pea mo e kelekele ni. Koeʻuhi ko e fetauhiʻaki naʻe fai mei he ngaahi kuonga kuo maliu atu, ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni, ʻa e kau fakataha hiki e fakafetaʻi mo e tauhi lotu. Pea neongo ko e funga wakakehe ʻenau tauhi mo lotu ki ai, ka ʻoku ou fakautua pē mei he kau fale taha. Fai hoʻomou lotu, ʻoku ou lotu pē mei ʻapi. ʻO fai ʻetau fetauhiʻaki. ʻOku ʻikai ke u toe lau ko ha kehe ʻa e fale ni pea mo e ʻapi ni. He ko e lotu ia naʻe toka ki ai e finangalo ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau toe lau, siasi, tau lotu pē ki he ʻOtua moʻui ʻe taha. ʻOku ou fakamālō atu, tangataʻeiki faifekau, pea ki he siasi. Kau fakataha pea mo e uitou, mo e koloa naʻe fainasi ʻaki manava ʻa e tamai kuo tō tau, he fakamoʻoni he ui hingoa kuo fai ʻe he ʻOtua. Pea ko e lotu ia ʻoku moʻoni ke fetauhiʻaki, leveleva e malanga kau tatau atu. Pea holo pē muʻa e meʻa ʻa e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo e ʻOtu Tonga. ʻOku ʻafeʻi tauʻolunga pea mo e houngaʻia ʻa e fāmili hoʻo meʻa mai ke kau fakataha hiki e fakafetaʻi he houa ko eni. Ka holo pē muʻa e meʻa ʻa e muka pea mo e laloni pea mo e fakalāngilangi e ʻaho. Ka fakamolemole pē naʻa taku ko te fie matamuʻa. Ka ko e tautapa pea mo e kole atu ke ke laumālie lelei pē muʻa. Ke ke meʻa mai fakataha pea mo e kau taulaʻeiki faifekau ke fakaʻatā e ʻofa ʻa e fāmili ʻoku tuku he tēpile ʻi he tafaʻaki fakaʻilifo. ʻA pē Kalusele Tuani, mālō ʻaupito. poku ia kai. Kai ia, ē. Tapu pea mo e houʻeiki. Tapu atu Paokilikili ʻo e Fale ʻo e Matāpule. Fakatapu ki he kau faifekau, tulutulu mafua ʻa e haʻa tauhi ʻOtua. Tapu atu e ʻulumotuʻa ʻo e tangata pē taha ʻo e vaka. Tapu pea mo e famu. Ko e tiama, ʻalomuʻa e kakala tukufakaholo ʻa kāinga. Tau makehe ki he falavalu ʻoku ne lepa ʻi tuʻangalu ʻo tatali ki hono ʻapimaʻu. Ka ko e sevāniti ʻa e ʻOtua, siʻi Sioeli Pangea Kaetau Matoto. Fakatapu ki he uitou, ʻo maʻa e fānau, kae pehē ki he ongo fāmili. Paokilikili. Ko e feituʻu mei Hahake, naʻa ne tala e hala ki he pēpē. Pea ka fotu ʻa e ʻū mata, ko e ʻuha kae ʻafua. Kuo fasi e ngalu e peau taʻane. Kuo ne lākai ʻa Fineʻupepe. Kae ʻai tauangaʻa e ʻapi ko ʻAkapē. Maʻana e vaka e kosipeli. ʻE afo e teau, sila pē ʻelua kae ʻumaʻā e lausili. Mauifanga. Ke fakamoʻoni ki he tala ʻoku fai he kosipeli ʻa Sīsū naʻe tohi ʻe Sione. Ko e meʻa te u ʻilo ai kimoutolu ko ʻeku kau ako. Tisaipale, fāmili pē Tonga. ʻO ka feʻofaʻaki. Pea ange mai, naʻe lava ke toe fakafoki ʻa e vai he ipu kuo mahu ai. Pule ʻa e taʻehāmai. ʻIkai ngalo ʻa e sevāniti ko eni. Ko e kaungā toho palau, ko e kaungā fesifohe he moʻui ʻa Kalaisi. Ko e kau toʻa mei he ano koula he ʻapi ko Lavehamaʻa. Fakamolemole atu. ʻUmaʻā faingamālie ke fai ha tau fāmili. Ko e folofola lahi, tau hiva fakafetaʻi ai ki hotau ʻOtua, mo e fakafeʻao ʻoku tau fai, koeʻuhi ko e sevāniti ʻa e ʻEiki. Ko e folofola ʻe lau maʻatautolu ʻi he efiafi ni, fakamaʻunga ki ai ʻetau feohi, hā ia he tohi ʻa Loma, 9 e vahe, veesi 1 ki he 5. Loma 9, veesi 1 ki he 5, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ʻeku lea moʻoni ē, ʻa au ko e tokotaha ʻoku tuʻu ʻia Kalaisi, ʻoku ʻikai ko ʻeku lea loi, pea ʻoku fakamoʻoni kiate au ʻe hoku konisēnisi heʻene Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA eni, ʻoku ʻiate au ha mamahi lahi, pea ʻoku mahuhu maʻu pē hoku loto. Seuke, naʻa ku mei loto ke u malaʻia au, ʻo mamaʻo mo Kalaisi, ko e fetongi ʻo hoku ngaahi tokoua, ko siʻoku ngaahi kāinga fakakakano, he ko e haʻa ʻIsileli kinautolu. ʻOku ʻonautolu tonu ʻa e ohi, mo e Sikaina, mo e ngaahi fuakava, pea ko kinautolu naʻe ʻomi ki ai ʻa e lao, mo e ngaahi feinga lotu, mo e ngaahi palōmesi. pea ʻoku ʻanautolu ʻa e mātuʻa. Kae ʻumaʻā ʻoku meiate kinautolu ʻa Kalaisi, ʻa hono anga kakano, ʻa ia ko e ʻOtua ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, pea ʻe ʻoʻona ʻa e fakamālō ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke tau toe hiva ʻi he 578 e himi. 578, ʻE ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā, ʻEiki mohu ʻosite, laʻā hoku laumālie, meʻa masani ange fau siʻo ngaahi fale tapu na, holi hoku ʻatamai ke u maʻunga nofo ai. Monūʻia e nofo langi ʻenau mātā meʻa masani. Monūʻia e lotu heni, anuanu he lelei. Fonu siʻo fale ē he kelesi kehekehe. Tafe ʻa Vaiola ai, ko e matapā ʻo langi. Veesi fakaʻosi, ʻEiki ke manatu muʻa ʻemau nofo ni ʻi tuʻa. Fano ai Sikaina ē, ʻai ke fonu ai ho fale. Ka mau laka atu heni, tupu ai pē he kelesi. Toki aʻu he takamuʻa, mātaʻia ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku lea moʻoni ē, ʻa au ko e tokotaha ʻoku tuʻu ʻia Kalaisi, ʻoku ʻikai ko ʻeku loi, pea ʻoku fakamoʻoni kiate au ʻe hoku konisēnisi, heʻene Laumālie Māʻoniʻoni ia. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ia naʻa ne fakaʻatā ke tā fakaʻingoʻingo ʻene ʻīmisi he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOtua ia ʻoku pule fakaleveleva. Pea ko e ʻOtua ia ʻe fai ki ai ʻetau tali ui. Kole ke u fakatapu ki he fahu, pehē ki he ʻulumotuʻa, pehē ʻeku fakatapu ki he uitou, ʻumaʻā ʻa e kiʻi fānau. Fakatapu atu matāpule, maʻu e faingamālie feohi ʻi he ʻapitanga ni ke fai ha fakalāngilangi ki he ʻOtua Māfimafi. Fakatapu mavahe heni ki he sino kelekele, sevāniti ʻa e ʻEiki. Kuo ne tatau mai, pea kuo ʻalu ʻo nofo ʻamanaki ke toe hāʻele mai ʻa Sīsū. Kole muʻa ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo muʻaki atu ʻe he matāpule ʻo e houa ko eni. Kau puke ʻa e faingamālie ʻo e efiafi ni ke fai pē ha kiʻi poupou nounou ʻaupito, ʻaupito he folofola naʻa tau fanongo ki ai he houa ni. Ko e uike fakaʻosi mai ko eni, taha eni ia ha veesi mo ha lēsoni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Pea ʻoku ou tui, ko e moʻui pē ia ʻa e sevāniti ʻa e ʻEiki, heʻene kei nofo ʻi māmani, teʻeki ke fai hono fakahekeheka. Ka ne lea ki he fāmili, lea ki he siasi, pea lea kiate kitautolu maʻu faingamālie he feohi. Koeʻuhi, ʻikai ke ʻi heni ʻa Sioelia. ʻIkai ke toe fanongo mai ia ki heʻetau lotu mo ʻetau hiva. Ka ko ʻetau lotu mo ʻetau hiva kia hai? Ko e fehuʻi, ko hoʻo lotu mo hoʻo hiva he pō ni kia hai? Ko hoʻo lotu mo hoʻo hiva he pō ni, ko e fai ia ki ho kaungā fononga kei maʻu faingamālie ʻi māmani. ʻIkai ke fai ha liliu ia ʻi faʻitoka. ʻIkai ke ʻi ai ha fakatomala ia ʻi faʻitoka. ʻIkai ke fai ha fanauʻi foʻou ia ʻi faʻitoka. Ko e taimi ko eni, pea tā neʻineʻi, Sioeli, ke hanga tolo ho taimi ke fai ai ho fakahekeheka, kae ʻoua ke ʻosi mai ʻa e meʻa ʻoku tuku fufū ho loto, ke ʻinasi ai e fānau. Ko e lēsoni ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko e lēsoni ia ki he ʻaposetolo ko eni ko Paula. Ko ʻene fakaʻamu ki he kiʻi kāinga ko eni ʻi Kolinitō. Pea mo ʻene fakaʻamu ki he kau ʻIsileli, ka ko e kau Siu ia. Ke hā? Ke maʻu honau fakamoʻui. Ka naʻe mamahi ʻa Paula. He naʻe ʻi ai e meʻa naʻe mamahi ai ʻa Paula. Tala mai he folofola e ʻaho ko eni, ko ʻIsileli ʻoku kehe pē ʻa ʻIsileli ia ʻi māmani kātoa. Teʻeki ai ke ʻi ai ha puleʻanga ia ʻe lea ki ai ʻa e ʻOtua. Teʻeki ai ha puleʻanga ʻe palōmesi ki ai ʻa e ʻOtua. Teʻeki ai ke ʻi ai ha puleʻanga ʻe fili ʻe he ʻOtua ko ʻene fānau. Ngata pē ʻa ʻIsileli. Lau mai ʻa ʻAmelika, ka Toe lau mai mo ha puleʻanga. Ngata pē ʻa ʻIsileli ʻe taha. Naʻe fili he ʻOtua, he kuohili he fuakava motuʻa. Ke hā? Ke hoko ko ʻene pele. Pea ko e ʻuhinga ia e mamahi ʻa e ʻaposetolo ko eni ko Paula. Ko ʻene mamahi, ko ʻene sio ki heʻene kiʻi kāinga. He ʻoku tala mai he ʻaposetolo, ko e Hepelū ia. Ko e Siu ia. Pea ko ʻene sio ko ē ki heʻene kiʻi kāinga, mamahi hono loto. Mamahi ʻaupito hono loto. He nau taʻetokanga. Fuakava Foʻou, kamata ke hā? Kamata ke liliu ʻo hū e Senitaile ia. Kae hā? Kae fakaholoholomui mai e kau ʻIsileli ia mo e kau Siu ki mui. Nau fai mai nautolu he fakaholoholomui. Fai he taʻetui. Fakafefeka mo e loto. Angatuʻu ki he ʻOtua. Kae hū e Senitaile. Ko koe ia mo au ʻeta faingamālie ke ta hū ʻo hā? ʻO kau he pele ʻa e ʻOtua. Kau he fānau ʻa e ʻOtua. Kau he fāmili ʻa e ʻOtua. Sioeli, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tui ke kau he fāmili ʻo e ʻOtua. Taua ia ko e Senitaile. Ko e muli. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki. Heʻene haʻu ʻo liliu e lotu. Ke lave ai Sioeli, pea u lave ai. Ke ʻoua ʻe toe fai ia he tāpanekale, pe fai ia he temipale. Kae hā? Kae fai ia he Laumālie ʻo e ʻOtua Māfimafi. Pea fai ia ʻi moʻoni mo totonu. Ko e lēsoni naʻa ku lau atu ʻanenai, ko e veesi ʻuluaki pē ia. Tala mai he ʻaposetolo, ko ʻeku lea moʻoni ē, ʻa au ko e tokotaha ʻoku tuʻu ʻia Kalaisi, ʻoku ʻikai ko ʻeku loi. Fēfē ʻetau lea he ngaahi ʻaho ni? ʻOku moʻoni? Lahi ange ʻa e moʻoni, pe ʻoku lahi ange e loi? Fēfē ʻetau lea? Ko e hā e meʻa ʻoku lahi ai ʻa e loi? Ko e tuʻu ʻia Sētane pea tuʻu he kakano. Hā e meʻa ʻoku lahi ai e moʻoni? Tala mai he folofola, tuʻu ʻia Kalaisi. Moʻoni e lea, moʻoni e lotu, moʻoni e moʻui taʻengata, moʻoni ʻa hēvani. Ko e meʻa ia naʻe tuku he loto ʻo e ʻaposetolo ko Paula. Ke hā? Ke ʻoange ki hono kāinga toto. Ko hai ʻoku tau tuʻu ai he ngaahi ʻaho ni? Ke tuʻu ho tapafā? Ke tuʻu he mata hope ni? Ke tuʻu ho lotu? Pe fua kavenga? Pe lī lahi? Hā e meʻa ʻoku tau tuʻu ai he ʻaho ni? Tala mai he ʻaposetolo, ko ʻeku tuʻu he ʻaho ni ko Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻeku lea he ʻaho ni ko Kalaisi. Ko ʻeku sio he ʻaho ni ko Kalaisi. Pea ka pehē leva ʻetau ngāue mo ʻetau moʻui. Moʻoni e tala e folofola. Kalaisi ʻatā e moʻui. Hifo e feohi, hifo e talanoa. Hifo e ʻaho ʻe hoko ai e ʻapisia. He ʻoku tau ʻilo ʻa e ʻapi mo e kolo ʻoku ʻalu ki ai. Tala mai he ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ko ʻeku loi, pea ʻoku fakamoʻoni kiate au ʻa hoku konisēnisi. Ko e konisēnisi he ʻoku maʻu ʻaʻaku ʻoku tuʻu ia he ʻatamai. Konisēnisi. Pea ʻoku hā? Pea ko e konisēnisi ʻe lea maʻu pē ia kiate kitautolu. Ka ko hotau loto, ʻoku ʻafio ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻe fakamanatu maʻu pē he Laumālie Māʻoniʻoni ki hotau ʻatamai, ko hotau konisēnisi. Ka te fai ha kovi, teʻeki ai ke ʻave kita ia ki fale hopo. ʻOsi hā? ʻOsi hopoʻi pē kita ia hoto konisēnisi. Pe ʻoku te tauʻatāina, pe ʻoku te haʻisia. Fielau tala mai ke hā? Ke hangē ʻetau konisēnisi ha tamaʻimata. ʻO fēfē? Ko e taimi ko ē ʻoku lave mai ha meʻa ki hoto mata, ʻoku te teki. Pea ko e ʻai ʻe taha ʻoku te kau. Pea tō mai ha meʻa ki hoto kanoʻimata. Pea ʻoku fakatātā ia ke pehē ʻetau moʻui. Ka lave mai ha kiʻi meʻi angahala, pe lave mai ha kiʻi kakano, tonu ke tau teki. Lahi e kakai ia ʻoku hā? Mole teki ia. Mole kalo ia. Foʻi ʻeleʻele atu pē ia. Pea hā? Toki fetautaulaki mai ʻa e ngaahi ngahau ki hono konisēnisi. Tala mai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ʻoku moʻoni ʻeku lea, ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku ou fakahā, he ʻoku hā? ʻOku moʻui hoku konisēnisi, ʻoku ʻafio ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fononga ʻoku fai ʻi māmani. ʻOsi lī taula pē ʻetau moʻui kia Kalaisi. Ko e kau ʻIsileli, hangē ko ʻeku fakamatala ʻi muʻa, kehe ange pē ia ha toe moʻui. Kehe ange pē ia ha toe fonua ʻi māmani. Tāpuakiʻi e kakai, toe tāpuakiʻi e kelekele. Kole fakamolemole, fai pē ha kiʻi talanoa fakaʻosi. Fai ʻemau fakataha. Pea fai ʻemau fakataha, mautolu ʻoku tataki ko ē ʻa e lotu ko ē ʻa māmani he taʻu foʻou. Lotu ko ē ʻa e kakai fefine. Pea u ʻomi e kaveinga, haʻu ia mei Pakisitani. ʻOku haʻu e kaveinga, tala mai, ke tau lotu, kakai fefine, fanongo mai. Kātaki fakamolemole, fanongo mai. Ke mou lotu, ke fakamalaʻiaʻi ʻa ʻIsileli. Haʻu e kaveinga, tala mai, toʻo ʻa Sīsū. Ke tāpuakiʻi he ʻOtua ʻa ʻIsileli ʻo aʻu ki he kelekele, aʻu ki he kakai, ka tau lotu tautolu ke fakamalaʻia. Ko e meʻa ia mei fē ia? Pea u talaange, pea u lea leva talaange, te u kei tuʻu fakataha pē pea mo e tolu Siu. Heʻikai toe faʻu ha fakamatala, ʻikai toe faʻu ha lea. Ko ʻene fepaki pē mo e folofola, ʻunu ki mui. Ko e meʻa naʻe mamahi ai ʻa Paula. ʻAposetolo ko Paula. Ko e meʻa naʻe mamahi ai. Ko e ʻai ke tau lotu, ke fakamalaʻiaʻi, ʻa e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamonūʻia ai? Ko e hā e angahala ko tautolu ke tau ō ʻo lotuʻi ke angahala ʻa e meʻa kuo ʻosi tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua? Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kaungā Kalisitiane. ʻOmi e folofola ʻa e ʻOtua ke tataki ʻaki ʻetau moʻui. Ka ka ʻosi ʻetau nofo ʻi māmani, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapi ʻosi teu ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Sioeli, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hoʻo loto ke ke tolotoloi ʻa e fai ʻa koe, ka ke tuku ke ke lea mai kia mautolu ʻo aʻu ai ki he kiʻi motuʻa ko eni. Ko ʻeku maʻu kia Sioeli, ko ʻeku tangataʻeiki ko Sioeli. Fanongo pē ai naʻe ui ʻo tau hingoa fakataha pē pea mo Sioeli ko eni ʻoku tau ʻi heni he pō ni. Pea talu pē foʻi fanongo he foʻi talanoa ko ia heʻeku tamai. Pea ʻalu hiki atu ʻeku tamai, kau fanongo pē ki ai. Heʻeku tuʻu ko eni, naʻe anga fēfē, naʻe anga fēfē ʻeku tuʻu he ʻaho ni ke u fai ha poupou ʻapō ʻeku tamai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e ʻEiki pē ia ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa pē ʻoku tau fai, fakalāngilangiʻi e ʻOtua, pea hiki e ʻOtua ke māʻolunga he meʻa kotoa pē. Fānau, fakafetaʻi ki he ʻEiki hoʻomou maʻu ʻa Sioeli. Ko e siana angalelei moʻoni ʻa Sioeli. ʻIkai ke te fanongo kita ia kia Sioeli ʻoku longoaʻa. Ko ʻAna Kaho pē eni ia ʻoku longoaʻa. He fānau, fāmili, ko Sioeli ia. Ka ko Sioeli ko e tangata poto. Ngāue he puleʻanga, faitotonu. Tangata poto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻe ʻi ai hono hoa. Naʻe hā? Lelea pē he fānau. Longolongoaʻa pē he fānau. Pea ʻi he ʻaho ni, nau maʻu ha moʻui tuʻu ʻia Kalaisi. Nau maʻu ha moʻui tuʻu ʻia Kalaisi. Pea ko e fiefiaʻanga ia ʻo e feohi ʻoku tau fai he pō ko eni. Ke tāpuakiʻi kitautolu he ʻEiki. Pea tuku ke ne hanga ʻo fakataumalingi mai ʻene kelesi ki heʻetau moʻui. Pea fai ai pē hono ohi kitautolu ke tau hoko moʻoni pē ko e fānau. ʻI he fānau naʻa ne hōifua pea ne fili. ʻIsileli. ʻI ai e kau ʻIsileli ia te nau ʻalu nautolu ki heli. ʻIkai ke nau kau nautolu he ʻalu ki hēvani. Tafe mai e monū mo e tāpuaki ʻa ʻIsileli, maʻu ia he ʻuluaki fā. Tafe mai ai he taʻu ʻe ono. He kuonga ʻe ono, lave monū ai kitautolu he ʻaho ko eni. Te ke kau? Ko e fehuʻi, te ke kau he fānau ʻa e ʻOtua? Talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻi ai mo e fanga sipi kehe. ʻIkai ko ʻIsileli pē, ʻoku ʻi ai e fanga sipi kehe. ʻOku ʻi ai ʻene kiʻi fanga sipi maʻofanga, Houmakelikao, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai ʻene kiʻi fanga sipi kehe. Kau ai, pea u kau ai he monū mo e tāpuaki ko ia. 501 ʻo e himi mo meʻa pē ʻi lalo, 501. ʻE hoku kaungā mamahi ia, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni, ʻo hanga ki he langi. Mamahi ʻa taukini ke meʻa hosia ʻi he fononga ni mo fakangalongaloseʻe ʻa e kovi he moʻui ne ʻohanga ke hela. Moʻoni ʻoku faingataʻa, pea ʻoku tahakehake pē ʻa e hala, ʻāsili ai mo ʻene hanga tāmaki fau. Ka mou tokanga ki muʻa ʻa e tui ki homou ʻOtua, ko homou kapakau. Ni ʻoku faingataʻa tahakehake pē ʻa e hala hanga tāmaki fau. Ka mou tokoni ʻaki muʻa ʻa e tui ki homou ʻOtua, ko homou kapakau. Kaungā mamahi mo e hau ka ʻosi leva ʻetau tau, te tau fuʻu fiefia. Te tau ʻi hono tafaʻaki he taloni ʻo e langi, ʻo kaungā hau mo ia. ʻI mo e hau ka ʻosi leva ʻetau tau, te tau Veesi fakaʻosi, ko e tui te ta lava ai. Ko e meʻa ia ʻe maʻu ʻe he Senitaile. Ko e meʻa ia ke ke maʻu, ko e meʻa ia ke u maʻu, ko e tui. Kiʻi meʻa maʻamaʻa, ʻomi he folofola ke ta lave atu ai, ka ta hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOmi pē tui. Fāmili, tui pē. Kiʻi meʻa maʻamaʻa, ne ʻomi kiate kitaua ke ta fai. Ta hū ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tui te ta lava ai, ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke aʻu, ʻenau kalauni kuo pau, ʻo ʻi au ʻa e fiefia. Vai ʻa e tui mo e Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e Tamai ko ē homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku mau lau Tamai ai pē kiate koe, koeʻuhi ko Kalaisi. Mau ʻi he efiafi ko eni, efiafi fakakoloa, efiafi fakafiefia, koeʻuhi ʻoku mau ʻilo ʻa e fakaleveleva mo aoniu ʻa hoʻo ʻAfio he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Tala mai e folofola, ko koe ʻa e kamataʻanga, ko koe ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Efiafi ni kuo mau ʻi heni, koeʻuhi ko e pule maʻa mo māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio ki siʻomau tokoua, ka ko homau kaungā toho palau ʻi he moʻui ʻaʻau Sīsū. Pea neongo kuo fasi e sila ʻi loto fale ʻo e fāmili, ka ʻoku mau tuku atu ki he ʻOtua ʻa e meʻa hono kotokotoa pē. Mau ʻilo ko homau ivi ʻoku fakatangata, pea ʻoku siʻi homau ivi. Ka ʻoku mau haʻu ʻo fesi homau tui, kae fakamoʻoni atu homau ʻelelo, ko koe pē ʻa homau ʻOtua, ke feʻunga mo homau vaivai. ʻAho ni, mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, ʻo tuku atu hoʻo tamaioʻeiki naʻa ke ui. Neongo ʻemau ʻofa ai, neongo naʻa mau feohi fakataha, neongo ʻemau taʻefiemāvae, ka ʻoku kei pule pē ʻa hoʻo ʻAfio. Kei fakaleveleva pē ʻa hoʻo ʻAfio ʻi he meʻa kotoa pē. Pea neongo kuo ne tatau mai, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue, fakafetaʻi naʻa ne piki ki he tui totonu, ʻio, ki he pekia telio toetuʻu ʻa Kalaisi naʻa ne fai maʻana. Pea talaloto mai ʻa Paula ʻene fiefia ʻi he meʻa naʻe ala ai ʻa Kalaisi ki heʻene moʻui. Mau ʻilo ʻa e ala naʻe fai ʻe hoʻo ʻAfio ki he moʻui ʻa homau kaungā fononga ni, kuo ui atu ʻe hoʻo ʻAfio, fakafetaʻi. Kuo lava e ngāue, ko e ʻaho eni ʻo e foki ki ʻapi, ʻo feʻiloaki mo e Tamai ʻi he ʻalofi ʻo e langi. ʻEiki, he efiafi ni, mau loto tuku atu ki hoʻo ʻAfio siʻi uitou, ʻumaʻā e fānau, mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakamalumalu tuʻumaʻu ʻi he uitou, ʻumaʻā e fānau. ʻEiki, mau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fiemaʻu, ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi, mau tuku kakato ki hoʻo ʻAfio. Tāpuekina, fakamalumalu ho Laumālie ʻiate ia, vali taʻataʻa siʻenau moʻui. ʻOtua ē, ʻoku mau hanga atu, koeʻuhi ko e ʻaho ʻapongipongi na, teu ai ke siʻi fakahekeheka ʻene folau. Mau lotu, koeʻuhi ʻe ʻOtua, ʻaho ʻea lelei, ʻaho ʻalomālie, pehē ʻOtua ʻoku mau tuku ki hoʻo ʻAfio. Kau sevāniti ʻoku ʻamanaki ke nau fakahekeheka e folau, ʻEiki ʻoku mau lotu, fakamalumalu ʻiate kimautolu. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi, mo ʻemau fai ʻi he loto houngaʻia moʻoni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa ai ʻi he uitou, ʻumaʻā e fānau, pehē ki he siasi he ʻaho ko eni ʻo ʻona hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu pea mo e toputapu Tāpuhā. ʻA e ʻOtua ʻoku ʻafio mei hono taloni toputapu mei loto ʻitāniti. ʻOku ʻafio ia he ʻaho ni mo e kau selafimi. ʻOku ʻafio fakalilo ʻi hono fale tapu, ʻoku fai ai ʻetau hū mo ʻetau fakatokanga. ʻOku ou maluʻia mo ʻapasia ke u hūfekina ʻa e ui maʻa mo haohaoa ʻoku kei lepa mai maʻa haohaoa. Ko e tapu atu ki he kau taulaʻeiki faifekau, Pehē ki he kāingalotu mei he ngaahi vāhenga, Hateio, Malapo pea mo Hihifo. Tapu ki he uitou. Tapu ki he koloa naʻe fakaʻinasi ʻaki e manavaʻofa e tamai kuo tō tau. Tapu ki he makapuna, ongo fāmili, ngaahi kāinga ʻofa. ʻO tatau pē ʻi heni pea mo e ope. Pea holo pē muʻa e haʻofanga pea mo e fakataha. Haofaki atu ha fakamālō, toutai ola he lotu. Pea tau kau fakataha he hiki e fakafetaʻi mo e tauhi lotu. ʻApi ko Lavengamālie, mo Tōkaikolo. Ka ko e efiafi ni ʻoku ou tatau atu ki he kau faifekau, he ʻoku maʻa mo haohaoa ʻa hoku tuʻutuʻuni. Kuo pau ke fai e māvae. Ka ko e fungani mataʻikoloa ia ʻo e efiafi ni ko e lotu pea mo e folofola. Tau kau fakataha pea mo e tau tonu, ʻa e hiki e fakafetaʻi ʻi he fale tapu ʻa e ʻOtua. Kae pehē ange mai ko ha paʻanga ke ala totongi, pe ko ha koloa ke ala fakafetongi, ka kuo vetekina ia ʻe he pule ʻa e langi. ʻOku ou fakamālō atu, kau taulaʻeiki faifekau, ki he ngaahi houa lotu kotoa, mo hake pea mo hifo he fale tapu ni. Koeʻuhi ko e mahuʻinga e tangata, kau fakataha he hiki e ama takiloa ʻi he lotu fakafolofola, leveleva e malanga kau tatau atu. Tuku muʻa ke u puke ʻa e faingamālie ke fai ha kiʻi fakamālō. Ka neongo ko e efiafi ʻoku ta kikiteʻi ki ai, ko e efiafi ʻoku talanoa ki ai e tohi. Ko e ʻaho ia ʻoku vete ai e filo siliva. Ke fakatatau ki ha ipu koula kuo mafoa, pe ko ha sia kuo maumau he funga e fauniteni, pe ko ha sialate vaikeli kuo laiki. Pea foki ʻa e efu ki he kelekele ʻo hangē ko ʻene ʻi ai muʻa. Kae ʻalu e laumālie kia ʻElohimi, he ko ia naʻa ne tuku mai. Talamai ʻe Siope, ko hai te ne vete e haʻi ʻa Mataliki? Ko hai te ne vete ʻa e nonoʻo ʻa ʻOlioni? He ʻoku kei kalanga e tangata malanga ʻo Selusalema, ʻoku vahevahe ʻaho e moʻui ʻa e tangata. Ko e ʻaho ke tō, ko e ʻaho ke taʻaki. Ko e ʻaho ke fanauʻi, ko e ʻaho ke pekia. Mai ʻe Molitoni, ʻaho naʻa pā ʻilo ʻete manatu atu ʻa e fiefia kuo mole, ha taha kuo ʻalu. Motuhia e kaumeʻa, pea ka puli ʻa e ʻofaʻanga, kai e loto e tautea, ʻikai siʻi ke naʻa. Tui ʻo fakamanatu mai, Maʻu Kilikili, Sioeli, he efiafi ko eni, ʻikai ko hotau ʻapi eni. Kae fuoloa e ngaahi meʻa ʻo eni, kuo pau ke popo e koloa, pea maumau mo e ʻapi manakoa ʻo mele ʻa e lelei. ʻO ne toe tala mai pē, ʻe, ko hono ʻikai monūʻia ka pekia siʻi Kalisitiane, tō moʻona e tofiʻa taʻeʻauha ia. Fakamālō atu he maʻu sevāniti, ka ko e sevāniti loto tō. Monūʻia ai ʻa e Siasi Tōkaikolo. Moʻoni e tala ʻa e folofola, ngangatu ange ʻa e hingoa lelei he lolo tākai, pea ngangatu ange ʻaho ʻo e pekia he ʻaho ʻo e fanauʻi. Ka ko e pekia, ʻoku pekia ʻia Kalaisi. Talamai ʻe he 116 ʻo e ngaahi Saame, ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia hono ʻofaʻanga. Ko e kui ki he fanga mokopuna. Ko e husepāniti ki he uaifi. Ko e tamai ki he fānau. Teʻeki ai ke tukuange Maea, mau kilikili, pea fusi e laʻā ka mau hū ki tuʻa. ʻIkai te u tatau, te u lepa pē ʻi tuʻangalo ke fakakakato hota fatongia. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tuku muʻa ke ʻoatu ʻa e kiʻi talamonū tuʻa ko eni. ʻI he folofola pē ʻa e ʻEiki. Tautautefito ki ha kakai kuo ʻEiki moʻoni ʻa Kalaisi heʻenau moʻui. Hangē ko e tamai ko eni. Sioeli. Sioeli Pangia Kaetau Matoto. ʻAlu ā. ʻAlu ā, kai hoʻo meʻakai he fiefia. Pea inu hoʻo uaine he fiemālie. He kuo ʻiloa ʻa e fiemālie ʻa ʻElohimi ki hoʻo ngaahi ngāue. Mau ʻofa atu. Pea ʻalu ā. Mālō. Pea ʻosi ko ia, mavahe atu maua ki Nuʻusila, haʻu leva e fānau hokohoko mai. Hokohoko mai pē ʻo aʻu mai ki he taimi. Fānau tokolahi ʻaupito ko e tāpuaki ia ʻa e ʻomi tauhi Sioleni. Mau ʻilo he ʻaho ni kuo tatau mai kimautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha, ʻe teitei lea ʻe taha ke ʻita kimautolu. ʻO noho pē ʻa Naka. Ka ʻoku ou manatu ki ai, fakaʻatā ʻa Naka ʻo Hesi. Naʻe ʻikai pē ke fai ha mofisi. ʻIkai ke fai ha meʻa ʻe taha. Fakafetaʻi pē ko e fekau naʻe fai ʻa Naka kiate kimautolu. Manatu melie kia Sioeli, pea ke mau hoa mo Nakaho. Tangatangalelei ʻa Sioeli Matoto. ʻE ngāue fakapuleʻanga, taimi naʻa mau nofo ai Kolofoʻou ʻi ʻapi ʻo ʻAloʻeva. Ko Nakaho, naʻe neesi ʻa Nakaho, teʻeki ke na mali. Ka naʻe haʻu pē ʻa Nakaho mei Vavaʻu, haʻu mo au mei Vavaʻu, ʻo ako ʻi Sā ʻEnitelū. Taimi naʻe teʻeki ke lahi ha meʻalele ia. Naʻe haʻu pē ʻa Nakaho mau nofo fakataha pē ai, ko e ʻuhinga pē ko ʻOtoʻota. Kaungāmeʻa ʻa ʻOtoʻota, mo e lahi ʻa Nakaho ko Falahola. Ka mau nofo ai pē, teʻeki ke na mali, ko e ngāue naʻe fai ko e faʻa live-in ange ʻa Nakaho. Uikeni, ko au leva naʻa ku ʻalu ʻo fakafoki ʻa Nakaho he Sāpate. Lue lalo pē, ʻave ʻa Nakaho. Fai atu, pea mali ʻa Sioeli mo Nakaho. Kei moʻui ʻa ʻOtoʻota. Pea aʻu pē ki he taʻu ko ia mahalo ko e 70 tupu. Mau hiki mai ki heni, ʻo Makelikaoni. Ko au pē naʻe efi mai ke u haʻu ʻe Sioeli Pangia Matoto. Ko e ʻuhinga he toe foki ia ki Fisi. Fakaʻosi ʻene ako. Tangata angalelei. Naʻe ʻi he tungia keiti ʻo ngāue ai, ʻave kau folau, puleʻanga. ʻAlu tuʻo ua e tangataʻeiki, lahi fetuku mai mo e fāmili mei Tuʻanikivale, ko hono konga ia ki he matamāhina hopo. Ko ʻemau hiki mai, ʻa Mohese, Tesikaia, haʻu leva e tokoua ʻaʻana ko Sisi ia ko ʻOfa, mau nofo. Tuʻo fiha ʻene lea kiate au, ke u kiʻi ʻalu. Pea tau Sioeli, tau nofo pē. Neongo pē ʻoku fakakina, ka ʻoku ou fie nofo pē ʻo tokoni atu kiate koe. He ʻoku hounga hoʻo ʻofa ʻia kimautolu. Hounga hoʻo ʻofa homau kāinga. ʻOku ou ʻilo pē ko e tama koe, ʻe ohi ʻe ʻAloʻeva. Ke hoko ko hono foha mo ʻOtoʻota. Naʻe toko tolu ʻa e fānau ohi naʻe ʻai ʻe ʻOtoʻota mo ʻAloʻeva. Ko Sioeli Pangia Matoto, mo Polonia Hingano, mo Mafi Hausia. Naʻe ʻi ai e ʻotoʻota honau ʻapi, ko eni ʻoku tau ʻi ai ai ko ē he ʻaho ni. Naʻa ku konga tolu pē ai. Ko e fai pē vili ko ē ʻa Sioeli, ko au mo Hese Kamatalangi. Tau nofo atu pē. Ka ʻoku ʻikai ke tuku ai hono hanga ʻe ʻAnakaho ia ʻo tā kimaua. Tā pē ʻAnakaho. Pea aʻu pē ki he ʻaho, mahalo ko e fokotuʻutuʻu pē ʻa e ʻOtua ke ma ʻalu mo Hesekaia Lomu, folau ia ʻa e puleʻanga ki Nuʻusila. ʻO ʻai ko ē ke foki mai, ma tā mai pē kia Sioeli, ʻikai ke ma toe foki atu maua. ʻE loto lelei pē ʻa Sioeli ke mau nofo ai ʻo kumi ʻa mau moʻui. Ma ʻalu mo Hesekaia, ka ma sio mai he liuliunga mai ko ē fononga ʻa e fānau. Kae tā pē ʻAna. Kae longo pē ʻa Sioeli tuanga, tuku ā e tā e tamaiki. Taimi naʻe tā ai kimaua, ʻilo kātoa pē homa keli kahoni. Hono tā kimaua ʻe ʻAnakaho. Fuʻu fānau eni ʻa Sioeli mo ʻAnakaho. Naʻa na ohi. Neongo ʻoku ʻikai ke kakato heni, nau ʻalu ʻo maʻu faingamālie ngaahi fonua muli. Haʻu pē ko ē ongoongo, ko siʻi folau ʻa Sioeli Matoto. Naʻe fai e feinga kotoa mai pē ke mau fakatahataha mai ki heni. ʻOku ou tui, ko au mo Hesekaia, mo hoku hoa, Toetuʻu, naʻa mau toki haʻu fakamuimui ʻi he vaka he ʻaho Pulelulu. ʻOku mau fakafetaʻi ai ʻe Sioeli Matoto, ko eni hoʻo fānau, hoʻo ʻofa kiate kimautolu, ʻo maʻu faingamālie ai ʻi he ako, mo e lotu, mo e fāmili. Mau loto pē ke mau ʻi heni ke fakahekeheka koe. Taimi naʻa ku aʻu mai ki heni mo Hesekaia, ma talaloto he ma moʻui ʻi he tangata ko eni. ʻEne fiefia maʻu pē. Mau feʻiloaki koe mo ʻAnakaho, pea ʻe māfana makehe. ʻA e sio mai ʻAnakaho ʻi he meʻa naʻe tā ai kimaua. ʻI ai e ngafa fatongia ngaahi siasi ʻoku ma kau ai, hono talaki e kosipeli. Ka ʻoku ou fakafetaʻi atu ʻe Sioeli, fānau ē. Mau ʻi heni, tuʻu fakataha pē mo e fānau. Mau ʻi heni mo Hese, hoko mai ko e ongo tamaioʻeiki. Fai pē he fānau e ngāue. Matangutu pē, ko e mau meʻa pē fai ko e lotu pē. ʻO mālō ki he fānau. ʻA e ʻofa moʻoni ʻi he tangata ko eni ko Sioeli. Ko ia ʻoku ou fakamolemole pē he manatu melie, ʻoku tau tataki tautolu he pō ni. Kātaki pē kau hiva. Te mou toe hiva pē moutolu. ʻOku ou kole pē ki he fānau ke mou meʻa ki ʻolunga, ke tau lau pē foʻi veesi lauloto manako ko ē ʻa Sioeli. ʻUluaki Sione, vahe 5, veesi 11 mo e 12. ʻOsi pē ko ia ʻoku pau ʻoku ʻi heni ʻa Hese, ke manatu melie, fakaʻatā pē. Fakaʻatā pē ia ke tau. Ko ia ko e hili pē ʻa e lea, pea Hese ʻoku ʻi heni ke manatu melie, ʻatā pē tau manatu melie. Okay. Ko ia ko ʻetau polokalama ia ʻoku haʻu ke fakahoko mai kiate au. Ka te u tataki atu pē ʻetau manatu melie, ko ia ko e manatu melie, ʻatā. Pau mo ʻosi teuteu he, ʻosi atu ko e fai hiva, ʻoku ʻi heni, ʻatau hiva, ʻatā pē ia. ʻOku tui mo, tamu ʻi Lavengamālie, ʻalu atu he kolisi pē, mo silo mo toa ngaahi fai hiva. Tau ki, ʻo pē ʻalu atu ai, ke mo e, tau tamai ko ē. Ko ia ʻoku ou kole leva ke tau lau ʻetau veesi lauloto. Ko e veesi manako ia ʻo e pekia. Ko e veesi manako ia ʻetau Tamai. Tamai ʻofa ko eni ʻatautolu, ʻoku kei maʻu ka ʻetau veesi lauloto. ʻOtua ki ʻolunga. ʻUnu mai pē mo mui. Neongo ʻikai ke kakato mai e fānau, ko ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Soeli, te mau toe fakamanatu atu pē veesi, naʻa ke manako ai. Naʻa ke manako ai ko e fononga. Manako ai pē, ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho ko ē. ʻO lau ʻa e veesi manako, Sione, ʻuluaki Sione, vahe 5, veesi 11, 12. Ko eni ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou kole, ʻoua ʻetau kiʻi foʻi hiva, ʻa ʻetau kiʻi foʻi hiva, ʻa e foʻi hiva ko e Kolosi. leva ʻe taha, ʻosi ko ia, maʻu eni ʻa Hesekaia Lomu, haʻu leva ia ʻo fai leva ʻene manatu melie. ʻA e foʻi hiva ʻe taha, naʻe ʻikai ke fanongo ʻa Solia foʻi hiva ʻoku taha pē. Ua, tolu, fā. Ko ia. Mo toe tuʻu. Mālō, ʻo ki lalo. Kole pē ke u manatu melie, ko e meʻa ko eni ʻoku ou tuʻu atu ai, ke haʻu pē ʻo tuʻu ai, ko e ngaahi tau fakaʻapaʻapa pē ki he pekia. ʻA e heni ʻa Hese, lava mai ʻo fai ʻene manatu melie. Ko e fakaʻatā pē ia, ko hai ke manatu melie, fānau, ko lava mai pē ki he. ʻOku ʻikai ke tapu ai, ʻa e hivehiva pē ai ka au. Mālō. Sai kou. Hūfanga pē tala fakatapu, kae ʻofa ke ngofua pea tā mo e Tokotaha ʻa e fānau ʻa Soeli Matoto ke kau he tō fatongia ʻi he polokalama mo e ouau ʻo e pō ko eni. Ko hoku hingoa ko Hesekaia Lomu. ʻIkai ke u ʻilo ko e fē ha tuliki ke u tuʻu ke fakatatau ʻaki ʻa e ʻofa naʻe fai ʻe he tamai ko eni kiate kimoutolu e ngaahi fofonga kotoa ʻoku tau feʻaʻaki he efiafi ko eni. It's so hard for me. Ke u sio kiate kimoutolu, ko e fānau kitautolu kātoa. Ko e tamai ko eni, ko ʻene tōʻonga moʻui, ko ia ia naʻe lea. Ko ʻene tōʻonga moʻui, ko ia ia naʻe malanga. Ko ʻene tōʻonga moʻui, ko ia ia naʻe fakamoʻoni. Pea ko e ola eni, ʻoku ke ʻinasi ai pē mo au. Ko kitautolu kotoa ʻi he malumalu naʻa tau lalo ʻao ʻia Soeli. Mau kātoa faingamālie ʻi he fonua ni, pea toe fetuku pē tautolu ʻe Soeli. Tau hoko atu ʻi Nuʻusila. Ko e houngaʻia ha tamai. Naʻe tafe mai hono mafua e ʻofa. Pea u lave ai. Neongo naʻa ma kau, pea mo e faifekau, ko e fuofua paionia ia ke fonongaʻi ʻa e hala fononga ke mau nofo lalo ʻao kia Soeli. Ka ʻoku ʻi ai e hounga lahi. Tamai ko eni naʻe ʻi ai pē kiʻi tokotaha naʻe ʻofa makehe ai. Pea ko au naʻa ku ʻilo e tokotaha ko ia. Ko e tokanga ki heʻena fīnau. Taimi kotoa ʻoku mau talanoa ki he tokotaha ko eni, ʻoku ou loʻimataʻia. Mo talaange ki ai, ʻoku ou ʻofa kia koe. ʻOku ou ʻofa kia koe. Kiʻi tama tokotaha eni naʻe makehe ʻaupito ʻa e ʻofa ʻa Soeli ki ai. Ko e tamai naʻe tafe mei hono mafua e ʻofa. Pea ke ʻinasi ai pea mo au. Pea ʻoku ta ʻi heni he malumalu e fale ni, ke ta fakamoʻoni. Naʻa ne feilaulau ʻene moʻui. Naʻa ne hiki hake ho fofonga pea mo hoku fofonga. ʻA ʻeta nofo faingataʻaʻia ʻi he fuʻu ʻapi ko eni, he taʻu lahi. Kae ʻaho ni, kehe talanoa. He kuo ta ʻauhia he tāpuaki mo e kelesi ʻa e feilaulau naʻe fai he tamai ko eni. Pea ke ʻinasi ai, pea u ʻinasi ai. Fānau, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki homou ngaahi fofonga kātoa. ʻOku ʻikai ha taha ʻia moutolu ʻe puli ʻiate au. Ka ʻoku ou fakafetaʻi, ʻofa ʻEiki, kei fakaʻinasi ki ai e moʻui. Ke maʻu ha faingamālie ke u haʻu ʻo tuʻu ʻi homou ʻao vahevahe ʻa e lelei naʻe maʻu he tamai ko eni. Pea ke ʻinasi ai, pea u ʻinasi ai. Tangata loto lelei. Tangata naʻe ʻikai ʻofa filifilimānako. Naʻe taimi lahi naʻa ku fehuʻi ange, ʻoku ʻikai nai ha taimi te ke ʻita ai? ʻIkai. Naʻe ʻi ai e fānau eni naʻe fie ʻeiki ki he tangataʻeiki, pea fetukutuku ʻo ʻalu ʻo nofo. Kou totongi e tikite, puna mai ki Nuʻusila ni. Kumi ʻo maʻu feituʻu ko Halaliku. Fakafoki mai. Tangutu ki lalo. Lea fakamolemole ka Soeli. Hano ʻuhinga, naʻa ku houngaʻia he feilaulau naʻa ne fai. Fānau, tau monūʻia. Naʻe ʻi ai e tamai. Naʻe tafe mai ai ʻofa. Pea ke lave ai pea u lave. Faingataʻa kiate au ke u hanga ʻo fakaʻutaha ʻa e hala fononga ʻo e manatu melie ki he tamai ko eni. Koeʻuhi ko e feohi naʻe fai mo e tamai ko eni, naʻe ʻikai ke fai ia he ʻaho ʻe taha, pe taʻu ʻe tolu, pe taʻu ʻe fā, taʻu lahi. Naʻe hingoa naʻe ui ʻaki kimaua he tamai ko eni. Naʻe ui kimaua ko e ongo kiʻi tamaiki. Ko e taimi ko ē ʻoku taaʻi ai maua he kolo ni ʻoku ʻilo kotoa pē he kolo. Ka ko e lea eni naʻe fai he tamai ko eni. ʻAna, ʻoua ʻe tā e ongo kiʻi tamaiki. ʻOku hounga kiate au fānau. Ko e anga ia e fakatonulea he ʻaneafi. Ko e taimi naʻe maʻu ai e faingamālie ʻo haʻu ki he fonua ni, pea u talaange, Soeli, he ʻikai ke u toe foki mai au. Te u ʻalu au ʻi Nuʻusila ʻo kumi haʻaku moʻui. Ko e lea ena ʻa Soeli. ʻAlu, kumi haʻo moʻui. He te ke mate koe he tā koe ʻanakau. Kau ai he tokotaha angalelei. Ko e motuʻa ko eni hoku tokoua, ko ia naʻe totonu ke lahi hono tā. Ka ko e mahala fononga ia. Ka ʻoku tau fakamoʻoni he efiafi ko eni. Tau sio ai ki he founga ʻo e ʻOtua mo e liliu tangata ʻo e ʻOtua. He ko e meʻa naʻe maeʻa he feituʻu ko eni, he ʻapi ko eni, ko e lotu. Ko e ʻaukai. Ko e tangi ki he ʻOtua he ʻaho mo e pō. Tau tasi fakamoʻoni ki ai fānau, mo sio tāpuaki ʻoku tau ʻinasi ai. Konga lahi ʻa tautolu e fānau, tau ʻosi kātoa maʻu e faingamālie ʻo nofo ʻi mui. Naʻa tau puna kātoa mai, he tau feinga mai ke tau aʻu mai ki he tokotaha mahuʻinga ko ia ʻetau mafu, ʻa Soeli. Pea ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu. Hounga lahi ʻaupito ki heʻeku moʻui ʻa e faingamālie kuo maʻu. Fakalangataʻa kia maua. Taimi ʻoku ma vahevahe ai, ma ʻunaloto ki he fōtunga ʻo e tamai ko eni. ʻEne mahuʻingaʻia, e taimi kotoa pē ʻoku ma maʻu ai e faingamālie ke ma foki mai ki he fonua ko eni. Taimi lahi ʻene moʻui ʻoku ne kole mai, fakapotopoto, tuku e fakavalevale, fai ha meʻa ʻoku ʻaonga ke tokoniʻi e fāmili, hiki hake e nofo e fāmili. Pea ʻoku hounga ia kiate au. Fakafetaʻi lahi hoku laumālie ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e kei ʻinasi he moʻui. Ke u lava ke u kau ai he tuʻu ʻi homou ʻao he pō ko eni, ke fakamoʻoni taʻeufi ʻa e tamai ko eni. Naʻe lava pē heʻene tōʻonga moʻui ʻo akoʻi koe mo au. Naʻe ʻikai ke u haʻu au ʻo fakamalanga atu e tōʻonga moʻui ʻa Sonika. Naʻa ne fai pē ia he lilo ʻa ʻene tōʻonga moʻui. Naʻa ku lea ange faifekau, ma tangutu he malaʻe vakapuna Nuʻusila ke ma folau mai. Ko e tamai ko eni, ko ʻene tōʻonga moʻui, naʻe ʻikai moʻui ia maʻa ia, ka naʻe moʻui ia maʻa e taha kotoa pē ʻoku masiva mo fiekaia. Ko hai ia te ne toe toʻo maʻamaʻa he taimi tau fakamāvae ai mo e tamai ko eni? Naʻe tuʻu mei he lahi ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha. Loto ke hā? Hā e meʻa te u fai ke u ʻaonga ki he tamai ko eni? Fānau, ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOku ou tui ko ʻetau polokalama ʻi he pō ni ko e Sweet Memory, pe ko e manatu melie. Ki he ngaahi lelei kotoa naʻe tau sio mata he tamai ko eni. Pea ʻi heʻene poloʻuto ʻa e moʻui ko ia, ʻoku tafe atu ia ʻo ʻinasi ai ʻetau kaungā fononga mo e ʻātakai, pea pehē ki he fāmili. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he fofonga kotoa, fanga tuofāfine, pea pehē ki he fanga tokoua. Fakamolemole pē taimi lahi ʻoku ʻikai ke u maʻu homou ngaahi hingoa, ka ʻoku ou maʻu pē homou fofonga. ʻOku ou houngaʻia ʻaupito. Ma kei maʻu ai moʻui ke fevahevaheʻaki ai mo kimoutolu ʻa e meʻa fakaofo ʻoku fai ʻe he ʻOtua he moʻui ʻa e tamai ko eni. Ko ʻene lifestyle naʻe lea leʻo lahi. Ko e pōpoaki ia mo e lēsoni naʻe ʻomi ʻe he tamai ko eni kiate au. Naʻe lea ʻene tōʻonga moʻui. Kau ia he fakamoʻoni mālohi mo e fakamoʻoni taʻeufi ʻa e tōʻonga moʻui. ʻIkai ke tau lava ʻe tautolu ʻo fakamatalaʻi pe ko fē taimi ʻe ngata ai ʻa ʻetau ʻuna loto ki he tamai ʻofa ko eni. ʻOku ou fakatauange tokoni ʻEiki. Koeʻuhi ko e kiʻi polokalama ko eni ʻoku te kau atu ai, ʻe fakafofongaʻi ʻa e faingamālie ko ia ʻoku tau sio mata ai ʻi he moʻui ʻa e tamai ko eni, ʻa Seli Matoto. ʻOku ou ʻofa lahi ki he tamai ko eni, pea pehē ki he uaifi, pea pehē ki he fofonga ʻo kimoutolu fānau kātoa. ʻIkai ke ngalo homou fofonga ʻiate au. ʻOku ou fakamālō kiate kimoutolu ʻi he ngaahi tō fatongia kotoa, ʻikai puli ha meʻa ʻe taha ʻiate au. ʻOku ou houngaʻia ʻaupito he fakalāngilangi kuo mou ʻomi ke ma mai ʻo kau ʻo fakafofongaʻi ʻa ʻetau kiʻi polokalama he efiafi ko eni. Ka ko ʻetau talatalanoa pē ʻa e fānau, koeʻuhi ko ʻetau manatu ʻofa ki heʻetau tamai. Tuʻa ʻofa atu, mālō. Mālō Kahesi. Mālō Kahesi Kaia. Hao pē ke kau hiva, ia foʻi hiva. Teuteu mai pē tau hiva, mou kau he tau feohi, ko ʻetau manatu melie pē, toki hū mai mo e kau hiva. Ko ia ʻoku ʻatā, moutolu ʻatā, pē ke tau fiata. Talaloto, ʻuhinga, ʻetau fononga mai. Mālō ki he fānau. ʻOange e faingamālie ko eni kia Takui, ko e fakafofonga ki he tamaiki fefine. ʻOsi pē ko ia ʻoku ʻatā pē. ʻAtā ʻaupito ke ke manatu melie, ko hotau faingamālie eni ʻa tautolu. Pea toe teuteu pē mo ʻetau hiva, ke lahi pē ia. Tau hivehiva, ko e faingamālie eni, ko ʻetau fakafeʻao fakaʻosi eni mo ʻetau tamai ko eni ko Sioeli. Tau kole kia Takui ke lava mai. Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei he kamataʻanga ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo e tamai ʻofa fakasevāniti Sioeli Matoto. Ko lau koloa, ko lau tāpuaki, ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ʻomi kiate au ke fakahoko atu ʻa e kiʻi manatu melie ʻi he anga ʻemau tupu hake mo e tangataʻeiki ko eni. Ko hoku hingoa ko Takui Fīnau. Ne u hiki fonua mai mei Vavaʻu, ongo mātuʻa, Tēvita ʻAisake Fīnau, Kaliopeta Molisi Fīnau. Mālōlō ʻeku tangataʻeiki taʻu 1992 nai, ʻikai ke u fuʻu maʻu pau, ko e taʻu pē ia naʻe fāʻeleʻi ai ʻa e kiʻi ʻofefine siʻisiʻi ko ia ʻiate kimautolu, ko e toko valu ia. Fīnau. Ne mālōlō pē ʻemau tangataʻeiki ʻi he kelekele ko eni, Sioeli Matoto. Pea mei he ʻaho ko ia, ne lau ai pē ʻe Sioeli Matoto kimautolu ko ʻene fānau. Pea ko ia ai, ʻoku ou tuʻu atu mei muʻa ni, ko e manatu melie ki he tokotaha ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻaku ʻamanaki te u tupu hake pea u ako ʻa e meʻa lahi ʻi heʻeku moʻui, ko ʻeku maʻu pē mei he tokotaha ko eni, pea ʻoku ou fie fakahoungaʻia fāmili ʻo Sioeli, siʻi fanga tokoua Sioeli Matoto, mo hono fanga tuofāfine. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ke fakahoungaʻaki pe fakatatauʻaki ʻa e ʻofa Sioeli Matoto ʻiate kimautolu. Ko ʻeku manatu melie ki he tangata ko eni, ko e meʻa lalahi pē ʻe tolu. Ko e ʻofa, kātaki, mo e faitotonu. ʻUluaki, ʻi heʻene ʻofa, naʻa ne tali ʻa e tokotaha kotoa pē naʻa ne afea hono loto fale, pea lave ai kimautolu. Manatu ki heʻemau kei tupu hake, ko e ʻaho kotoa pē, ko e siʻi fetuku kimautolu ʻe Soeli ki he ako. ʻAho kotoa pē, ko e ʻave pē kimautolu ʻe Soeli ki he ako, lotu, ʻapi. Ako, lotu, ʻapi. ʻIkai toe feituʻu kehe. ʻEmau fononga atu ki he ako, ko e sio pē ʻa Soeli ki he kiʻi pingi lavenga kuo tuʻu ʻa Soeli fakaheka. Aʻu ai ke lele atu hala leva mo e ngaahi feituʻu mamaʻo atu mei ʻapi ni, ʻoku kei tuʻu pē tangataʻeiki ʻo fakaheka. Pea ne hoko ʻene meʻalele. Ko e meʻalele ia ki he fānau kotoa ʻi Houmakelikao Likaoni ʻoku nau ako ʻi Lavengamālie. Ko ʻeku manatu melie ia ki he ʻofa naʻe fai ʻe he tangataʻeiki ko eni, Sioeli Matoto. Naʻe ʻikai te ne lau ha taha ke kehe mei he fānau kotoa pē, ʻo aʻu ai pē ki he ngaahi kaungāʻapi, naʻe fakakakato pē ʻe Soeli ʻene ʻofa ʻo kau ai pē mo e ngaahi kaungāʻapi. Ko e kātaki. Ko ʻeku manatu melie ki heʻene kātaki. Hangē pē ko ia naʻe lave ki ai ʻa e ongo tangata kimuʻa. Naʻa ne kātakiʻi ʻa e ngaahi tōnounou kotoa pē ʻa kimautolu fānau. Naʻa ne folo ʻa e kona mo e mamahi kae lava ke mau sio mata he ʻaho ni ki he ikuna ʻoku ne fai. ʻI ai ʻeku kiʻi talanoa fakatuʻa. Ko e ʻaho kotoa pē, ko e ʻaho vahe ia ʻa Soeli he Falaite. Ko ʻene siʻi haʻu maʻu pē mo ʻene kiʻi vāhenga mei he puleʻanga. Ko e foaki kotoa ange pē ʻene vahe ki he nima ʻo e uitou ʻa Nakaho Matoto. Ko e ʻosi pē ʻene ʻoange ʻene vahe, ʻoku ne toe kole ange pē ke ʻoange haʻane ʻutu. Ko e anga ia ʻeku manatu mo e ngaahi meʻa kuo u ako mei ai. Neongo naʻe ʻikai ke maʻusia ʻa e anga e fononga ne mau fai, mo e anga e fakafōtunga ne mau fai, ka ne mau ako, mau toʻo ngaahi meʻa mei he moʻui ʻa Sioeli. Pea ko ia ai ʻoku mau tūʻuta lelei ai he ʻaho ni, pea ʻoku mau fiefia, mau lava ke mau kau fakataha he ʻaho ni. Ko e faitotonu, ʻoku mau kei faihala pē. Ka ʻoku ou manatu ki he faitotonu ʻa Sioeli, ʻoku mau kei feinga pē ke mau faitotonu hangē pē naʻe mau laveʻi ʻi he anga ʻemau tupu hake. Ne ngāue ʻa Sioeli ʻi he puleʻanga, ka ne kei haʻu pē ʻo siʻi lava atu ki ʻuta, ʻo fakakakato mai ngaahi fatongia ko ia. Toe haʻu pē ʻa Sioeli ʻo siʻi ʻave mautolu ki he ako. Toe haʻu pē ʻa Sioeli ʻo siʻi teuteuʻi ʻemau ngaahi meʻa kotoa pē ki he ako. Pea ko e hā ai ha meʻa ke mau fakasiʻisiʻi ʻemau fai fatongia ki he fāmili ʻo Sioeli. Fakamālō atu ʻi he faingamālie ko ia, Sioeli, ʻoku mau ō mai kotoa, mau lele mai he ngaahi tapa kehekehe. Ko e fakaʻutua ʻi Nuʻusila, taʻu nai eni ʻe 10 tupu. Ko e fua pē ia ʻa e ʻofa ʻa Sioeli ʻiate au. Pea ʻoku ou ongoʻi, ko e hā ke u nofo ai ʻi he ʻaho ko eni, pea ʻoku ou fiefia ke u kau fakataha mo moutolu he ʻaho ni. Sioeli, ko kimautolu eni, ko hoʻo fānau, naʻa ke ʻofa kiate kimautolu ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻo aʻu ai pē ki hoʻo pekia he ʻaho ni. Fakamolemoleʻi ange kimautolu ʻemau ngaahi tōnounou. Fakamolemoleʻi ange kimautolu ʻemau ngaahi fehālaaki. Kuo ke tatau mai he ʻaho ni. ʻOku ou manatu, fakaʻosi ʻeku lea, ʻoku ou manatu ki heʻemau tupu hake, ne mālōlō ʻemau tangataʻeiki. Pea ne alealea e fāmili ʻemau tamai ki hono fetuku kimautolu, mau fuʻu tokolahi, pea mau kei iiki, ke ʻave kimautolu ki Nuʻusila, ke ʻi ai ha faingamālie mo ha moʻui ʻoku toe lelei ange. Pea maʻu e ngaahi meʻa fakapepa, mo e ngaahi meʻa kotoa ke fakamoʻoni ai e faʻē, kae lava ʻa e meʻa kotokotoa ʻo maʻu ʻemau faingamālie ʻi he fonua muli. Kae kehe, naʻe ʻikai ke lava ia, pea u toki fanongo pē ki mui ni, mei heʻemau faʻē, Kaliopeta, ʻi heʻene foki mai, naʻa ne toki vahevahe mai kiate au, naʻe faʻa lava atu ʻa Sioeli ʻo holitei ki ʻAositelēlia. Pea ne fanafana ange kia Peta, ʻoua te ke fakamoʻoni koe he tohi. Pea ʻoku ou toki laveʻi ia, ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke maʻu ai e faingamālie. Sioeli, mālō hoʻo ʻofa. Mālō e ʻofa. Fakaʻosi ʻeku lea ki pōpoaki. Fekaungāmamahi mo e tuongaʻane. Tokangaekina Fīnau, ʻikai te ne lava mai. Ko ia ʻoku ne leʻoleʻo atu homau kiʻi fale ʻi Nuʻusila, ka ko e tokotaha ko eni naʻe tukuange pē Sioeli ʻoku kei siʻisiʻi ke ʻalu ʻo kumi haʻane moʻui ʻi Nuʻusila. Pea ko ia ia ʻoku fakakina lahi taha he taimi ni. Pea ʻoku ʻi ai ʻene ʻofa lahi mai. Pea ne fakahū ange kia Peni Hausia ʻi heʻene teu ke ma haʻu, ka ko ia naʻa ne haʻu ʻo fakahekeheka kimautolu. Pea ne fakahū ange kia Peni ke na ʻalu ʻaki ʻa polisi ʻo talaange ki ai, ko ia ʻoku fie lele mai ki he meʻa fakaʻeiki ʻo siʻi Sioeli. Pea talaange leva ʻe Peni, nofo pē hena, kau ʻalu pē ʻo fai ho fatongia. Pea ko ia ai, siʻi fānau tangata, fānau fefine, fakamālō atu heʻetau kei tuʻu fakataha talu e kamata. ʻAho naʻe hanga ʻe Sioeli ʻo fakatahatahaʻi ai kitautolu, ʻoku tau kei tuʻu fakataha ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ia pē kiʻi lea, mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Kole pē ke kau hiva ʻa ʻetau hiva. Mālō ki he hiva, ʻai ʻoku fie manatu melie, hono taimi pē. Hangē ʻa Māpele, pea manatu melie, taimi naʻe ʻi heni ai, mo e akonaki lelei, ʻa e vahaʻa taimi ʻene kei ako. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā moʻoku e fai kiʻi talatalanoa mo e kiʻi manatu melie ʻi he tamai ʻofa ko eni ʻo Soli Matoto. ʻOku manatu melie ki he tamai ko eni. Hangē pē ko e ngaahi meʻa ko eni naʻe fakamatala atu he ongo tamai ko eni, kae ʻumaʻā e tuofefine ko eni. ʻOku ou tui, ko e meʻa kātoa pē naʻa na fakamatala atu, ko ia kanokato pē naʻa mau maʻu ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia mei he tamai ko eni. ʻI he taimi lahi, naʻe kau foki au ʻi he faʻa talangataʻa ki he tamai ko eni. Ka ʻi he taimi tatau, naʻe ʻikai pē ke te sio ʻoku ʻita. Ka ko e uitou, ko ia naʻa ne siʻi fetongitongitāʻa kimautolu, siʻi talu ʻemau tupu hake. Pea ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi eni ki he siʻi fanga tokoua Soeli, kae ʻumaʻā hono fanga tuofefine. Pea ʻoatu eni e ʻofa lahi eni ki he fanga tuofefine kotoa pē, kae ʻumaʻā e siʻi fanga tokoua. Ko e kiʻi manatu melie fakaʻosi, taimi ko ē naʻa mau tupu hake ai, naʻa mau muimui atu pē ʻi he tamai ko eni ʻo Kiponi, kae ʻumaʻā foki ʻa Hesekaia. Pea mau ʻalu hake ʻo mau lalahi ko ʻena mavahe atu mei Tonga ni ki Nuʻusila. Ko mau toki ʻalu hake ʻo fanongo e ngaahi talanoa ki he ongo tangata ko eni. Kau e ongo tangata ko eni, ongo tangata fakakina moʻoni ʻo Mokelika ni. Ka ʻi he taimi tatau, naʻa mau kei fanongo pē ki he tamai ko eni ʻo Soli Matoto, ki heʻene ngaahi akonaki kotoa pē naʻe fai kiate kimautolu. ʻOku ʻi ai ʻeku ʻoatu e fakamālō mo e fakaʻapaʻapa kiate koe ʻe Soli Matoto, ʻi hoʻo ngaahi ʻofa mo e tokoni kotoa pē naʻe fai meiate kimautolu ʻo mau ʻalu hake ai ʻo fuʻu tangata ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi ki he fāmili ni kātoa. Pea ko ia pē kiʻi lea ʻoku fai. Mālō. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa e polokalama Manatu Melie, ka ʻoku ou fakaongoongo pē eni ko hai ʻe hoko mai. Ka ʻikai pē ʻoku ou tuhuʻi atu pē au. Hao ange ʻa Joe. Hao ʻa Joe Hausia. Naʻe ʻasi ho hingoa he lavengamālie, he timi ʻa e lavengamālie. Naʻa ke kamataʻanga atu pē mei homa kelikau. Kole pē ke u hūfanga he kau fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kamata ʻaki ʻa e feohi ʻoku tau fai he pongi ko eni. Tuku pē muʻa ke u talangofua ki he tokotaha ʻoku ne fakahoko ʻa e fatongia ʻo e pō ni. Ko e fatongia ʻo e pō ni ko e manatu melie. Pea kuo ʻosi mai ʻa e kau lalahi ʻenau fai ʻa e ngaahi manatu melie. Pea ʻoku ou tui ʻe ʻi ai pē ʻeku kiʻi manatu melie ki he paʻi taimi naʻa mau tupu hake ai ʻo feohi pea mo e tamai ko eni. Ko e feohi fakamāfana naʻa mau fai ʻi he tupunga pē ʻi he fofonga ʻo e tamai ko eni. Ko e ongo tama lalahi naʻa tala mai naʻe ʻikai ke taaʻi naua ia ʻe Sioeli. ʻA ia ʻoku mahino pē naʻa na fuʻu angalelei ʻaupito. Pea kimautolu mai ko eni ki mui ni mai, fai pē ha kiʻi talanoa. Ko e talanoa ko eni ko e manatu melie pē. ʻOku mau fai pē ʻemau kuki, ʻemau kuki mo e fānau. Pea ʻoku hangē pē ʻoku fiefia pē ʻemau talanoa, he mau manatu ki he fanga kiʻi tōʻonga ʻa Sioeli naʻe fai. Kiʻi talanoa, pea fakamolemoleʻi ange pē au. Ka ko e kiʻi foʻi talanoa moʻoni pē. He ʻaho ʻe taha ne feingaʻi ai ʻa e kiʻi puaka ke hū ki he lotoʻā, hūfanga fakatapu. Pea fekau ʻe Sioeli e tokotaha he fānau ke taaʻi e puaka ke ʻunu mai. Pea fiu e kiʻi tama ko eni he kiʻi seʻeseʻe atu pē kiʻi puaka. Pea ko e pehē atu ʻe Sioeli, ʻoku ʻikai te ke lava taaʻi e puaka. Kiʻi tokoto hifo e tokotaha ia ko eni, taaʻi e puaka ʻo tokoto. ʻOku pehē mai ʻe Sioeli, ko ʻeku ʻuhinga atu ke taaʻi ke haʻu, ʻoku ʻikai ko e taaʻi ke mate. Pea hoko atu ai hono hanga ʻe Sioeli ʻo akonakiʻi kimautolu fakatatau ki he folofola. Tala mai, ʻe akonakiʻi ai pē kimautolu ʻa e valoki, pea hilifaki pē mo e tautea. Kae kehe, te u fai ha kiʻi talanoa, ʻo ʻi ai pē ʻa e kiʻi fananga. Ko e fananga ia mei Vavaʻu, mei he kolo ko eni ko Tuʻanekivale. Ko e talanoa, ko e talanoa ʻo Hina. Talanoa ʻo Hina, pea naʻe ʻi ai ʻene kiʻi ʻanga. Pea naʻe nofo pē ʻa Hina mo ʻene kiʻi ʻanga ʻi he kiʻi vai ko Vaheni. Naʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha ne tō e taufa. Tō ko eni ʻa e taufa, hake mai e tahi, ʻo aʻu mai ki he kiʻi vai, pea tafia ai ʻa e kiʻi ʻanga ko eni. Tokua ko e talanoa naʻe siʻi ʻalu ʻa Hina ʻo kumi ʻene kiʻi ʻanga. Ne kumi, kumi pea ʻikai te ne maʻu. Ko e meʻa naʻe hoko naʻe pehē ʻe Hina, ʻalu pē hena, kae tuku ke u hoko ko ha fuʻu maka. ʻE ʻi ai ha ʻaho te ke faingataʻaʻia ai, pea ke hola mai ʻo toitoi ʻiate au. Ne hoko ʻa Sioeli ko e fuʻu maka kiate kimautolu. ʻAlu atu ʻa e fānau, haʻu ʻa e fānau. Pea moʻoni e siʻi lea ʻa ʻAna Kaho, fai, mou ʻalu pē, kei tokolahi pē ʻapi ni ia. Taha pē ʻa e makatuʻunga ʻo Kalaisi. Hangē ko e veesi folofola ʻa Sioeli ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ne maʻu ʻa e moʻui. Tuʻunga ia ʻene hoko ko e maka ke fakamalumalu ai ʻa e fānau mei he tapa kotoa pē naʻa mau aʻu mai ai ki heni. Fakafetaʻi ʻemau moʻui, ko ia ko e ʻEiki, fakafou mai ha tamai pehē. Fakafou mai ha tamai ʻofa, tamai faitōnunga, fononga ʻoku mau fai. Hangē ko e ngaahi fakamatala mo e ngaahi fakamatala ʻa e talaloto ʻa kinautolu ko ē naʻe muʻaki mai. Ko hono ʻulungaanga ia naʻe pehē. Ka ʻi he ʻaho ni, tau mai ā, tau lotu. ʻEne moʻui, ka ne ʻikai ʻa Kalaisi. ʻOfa ʻa e ʻOtua naʻe fai. Fakafou mai he tamai ko eni. Pea ʻoku ou fiefia ai ʻa kimautolu, fiefia ai siʻi ngaahi tamai, kinautolu kotoa pē naʻa mau fou mai heni. Mau mavahe atu, kuo mau lava tauhi homau ngaahi fāmili. Ka naʻa mau sio mata ʻi he ngaahi ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui naʻe fai ʻe he tamai ko eni. Pea ʻoku mau ako ai. Pea ʻoku fakangalongataʻa kiate kimautolu. Pea ʻofa lahi atu Sioeli. Moʻoni pē ʻa e talanoa. Ko e ʻOtua ʻo e kamataʻanga. Ko e ʻOtua ʻo e fakamāʻopoʻopoʻanga. Hoko ia ʻi he ʻaho ni, fakatahatahaʻi mai ai kitautolu fānau. Tau fakahekeheka ʻetau tamai ʻofa ko ē. Fakamālō lahi atu ki he fofonga ʻo e tamai, pea ki he fāmili kotoa pē ʻo Sioeli. Mou loto lelei, mou tali kimautolu he feohi ʻoku mau fai. Mālō atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē siʻi tuʻu mai, fie kaungā kau fakataha mo kimautolu, fakafeʻao siʻemau tamai ko eni. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea, ko ia ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō. Mālō ka Sioeli. Mai tau hiva. Fiefia Sioeli, ʻene sio mai ki heʻene fānau. Toe ʻi ai ha manatu melie? Haʻu ange ʻa e tamaioʻeiki ko ena. ʻA koe ʻoku ke sio ki mui. Fakafetaʻi foki ki he ʻEiki, naʻe tānaki pē ʻe Sioeli, ʻAna Kaho, naʻe ʻikai ke lau fāmili ia. Ka naʻe nofo taha pē ke akoʻi kimautolu ke mau maʻu ʻa Kalaisi. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu naʻe muʻa ʻiate au. ʻOku ʻoatu heni ʻeku fakaʻapaʻapa lahi kiate koe, ko e tamai, Sioeli, kiate kimautolu ko e fānau. Ka ʻoku ou loto pē ke u fai ʻeku manatu melie, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia te u toe toʻo mai, ka te u ngāueʻaki pē ʻa e ʻofa faka-Kalaisi. ʻOku tau ʻilo kotoa pē, ko Kalaisi naʻe hifo ia ʻo māʻulalo taha, kae lava ke tau moʻui ai. Ko e tamai ko eni kiate kimautolu, naʻe ʻikai ke lau fāmili, ka naʻa ne fuʻu fiemaʻu, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe faingataʻaʻia, ko e tamai loto ʻofa moʻoni ʻiate kimautolu. ʻOku ou loto houngaʻia moʻoni ʻi he fua fatongia naʻe lava ʻe he tamai ko eni ʻo fakahoko mai kiate kimautolu. ʻOku ou loto pē ke u hanga ʻo fakatataua ʻaki ʻene teuteuʻi kimautolu, ne ʻave kimautolu ki he ako, toe fakafoki mai pē kimautolu he tamai ko eni. Pea ko e taimi ʻoku mau ʻalu ai ki ʻuta, kapau heʻikai te mau kakato, ʻoku ʻikai ko ha tamai eni ke ne hanga ʻo fakamāua ʻi he taimi ʻe foki mai ai mei ʻuta, kapau naʻa ku hola au he taimi ʻalu ki ʻuta. Ko e ʻofa faka-Kalaisi ʻoku ʻikai ke ne fakamāua ha taha naʻe ʻikai ke kau ʻi he ʻalu. ʻOku ʻoatu ʻeku ʻofa lahi ki he tamai ko eni. Naʻa ne lau pē au ko e taha pē eni ʻa ʻene fānau. ʻOku ou loto ke u, neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu fēfē ʻeku lau folofola, ka ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo fakatataua ʻa e ʻofa ʻa e tamai ko eni kiate kimautolu, ʻo fakahoa ia ki he folofola ʻi he tangata tūtuuʻi, naʻe ʻikai ke hanga ʻe he tamai ko eni ʻo teuteuʻi mai kiate kimautolu ʻa e veʻehala, heʻekeina kimautolu ʻe he fili. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe he tamai ko eni ʻo teuteuʻi kimautolu ʻi he potu ʻoku makamaka, he ʻoku siʻisiʻi ʻa e kelekele lelei ʻoku ʻi ai, pea ʻe ulo mai ʻa e laʻā, pea te mau velahia ai. Naʻe ʻikai ko ha tamai eni naʻa ne hanga ʻo teuteuʻi kimautolu he ʻakau ʻo talatalaʻāmoa, heʻekāsia ai he mālie ʻo e māmani ʻemau moʻui. Ka ʻoku ou tui naʻa ne hanga ʻo teuteuʻi kimautolu ʻo fakatatau mo e tangata tūtuuʻi ʻi he kelekele lelei, Ko e taimi naʻe tupu hake ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi fua he ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻi ai homau ngaahi hoa, ʻoku ʻi ai ʻemau fānau, pea ʻoku mau loto ke mau vahevahe ʻa e kelekele lelei ki heʻemau fānau, ke mau maʻu ha fua tatau mo e fānau ʻo fakatataua ki he tamai ko eni. ʻOatu ʻeku ʻofa lahi kiate koe, ʻoku ʻoatu ʻeku fakaʻapaʻapa atu kiate koe, he founga tauhi naʻa ke fai kiate kimautolu. ʻOku ou fakamālō atu ki he fāmili ʻo Soeli, he ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku lava fakahoko mai kiate kimautolu. ʻOatu ʻeku ʻofa lahi kiate kimoutolu ʻoku ʻi he Saione, tau kau fakataha, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō ki he manatu melie. ʻOku ou tui pē mahalo ʻoku ʻikai ke toe sio atu au ki ha taha ʻe toe manatu. Ko eni, ko e tokotaha ko eni, haʻu ʻo fai ʻene manatu melie, ʻosi ko ia, hoko atu pē ʻetau hiva, tau luelue atu ai pē, tau fakafeʻao mo Sioeli. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻAfio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki hono fale tapu. Tapu ki he fahu. Tapu atu Sioeli. Tapu atu Faifekau. Tapu atu ki he kau hiva ʻo e Siasi Tōkaikolo. Tapu atu ki he fāmili ʻo Sioeli. Tapu atu fanga tokoua, maʻa e fanga tuofāfine. Tau kau fakataha he houa ko ē. ʻAho ni ko e ʻaho loʻimataʻia. ʻAho e mamahi. ʻAho e taʻefiemāvae mo e tamai ko ē. Tō e taufā, tau loto fale. Tā liu. Ka ʻikai ke lava matuʻekina. Tau fakafetaʻi. Ui māʻoniʻoni ʻoku fai ʻe Sihova ki hotau tamai ko ē. ʻOku ʻikai fai ai ha hanu pe ha lāunga. Ko e fakafetaʻi mo e fakamālō. Neongo ko e fakamasiva ia kiate kitautolu fāmili, fakakoloa ia ki loto langi. Motuʻa ko eni ʻoku lea, ko e taha pē fānau ʻa Sioeli. Ko hoku hingoa Siumafuau Filimoehala. Kiʻi ʻuhinga pē ʻoku tuʻu mai. Fanongo ki he ngaahi lea, kuo ʻosi ʻa hono toʻo mai ʻa e ngaahi lelei. ʻOku ou fie lava mai pē au fakamālō kia Sioeli. Tōʻonga naʻe fai ʻe Sioeli kiate kimautolu, taʻe hano tatau. Hangē pē ko ē naʻe lave ki ai kau lea kimuʻa. Ko au naʻa ku toʻu au mo e fānau totonu ʻa Sioeli. Kalisi pea mo ʻEva, Māpele, mo e toenga e fānau ko ia. Ko e meʻa ē naʻa ku fakatokangaʻi ai, ʻa ia ko e talanoa naʻe fai he lea naʻe toki ʻosi, ʻi he ʻofa ʻa e tamai ko eni. Naʻe taʻefilifilimānako ia. Ipu supo tatau pē ʻoku mau ngāueʻaki, ʻoku ngāueʻaki heʻene fānau. Ipu supo tatau pē ia kia Nakaho pea mo Sioeli. Tēpile pē taha. Naʻe ʻikai ke ne toe lau ha taha ko e kehe. E fānau kātoa. Pea mo e ngaahi talanoa kuo fai ʻi he fanga tokoua kimuʻa kae tuofefine ko ē naʻe lea ʻanenai, tatau kātoa pē ʻemau talanoa. Ka ko ʻeku fie lea ko e houa ko ē. Sioeli, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻIkai ke maʻuhale ai ʻa e feʻunga. ʻIkai ke u lava ʻo totongi ʻa e fua fatongia, pea mo e ʻofa naʻa ne fai, mo akonekina ʻaki kimautolu. Mālō muʻa hoʻo ʻofa. Mālō hoʻo tauhi. Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai kakato hena e fānau ia. Mālō ko e konga pē eni kuo lava mai. ʻA e fuʻu fānau naʻe tauhi ʻe Sioeli pea mo ʻAnakaho. Salute atu kiate koe. Tauange kia Sihova. Fakapulupulu koe ʻaki e longa mo e fiemālie. Maʻu koe e tau lelei. ʻAlu ʻa koe ki he ʻapi naʻa ne teuteu mai. Muʻomuʻa atu. ʻAi tuku kimautolu ke mau feinga atu ke tau nofo fakataha ki he ʻapi ʻo e Tamai. Talamonū atu teuteu hoʻo folau. ʻOfa ke kau e tāpuaki ʻa Sihova. ʻA e toenga ʻo e ngaahi fatongia. ʻOfa lahi atu. Mālō. Fakamālō ʻi he hiva mo ʻetau polokalama manatu melie. Toe ʻi ai ha taha ʻe manatu melie? Haʻu ange ʻa e kiʻi taʻahine ko ena ʻoku tangutu mai mei kō, ʻa Teisa. Fakaʻatā pē ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie manatu melie he manatu melie ko eni. Fakaʻatā pē. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fai atu mei muʻa ni. Fakaʻapaʻapa atu Sioeli, kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa Tuʻani ke fai ha talangofua, koeʻuhi ko e polokalama manatu melie maʻa e tamai ʻofa ko eni. ʻIkai ke toe fai ha fakalōloa, ko e kotoa pē ia ʻa e ngaahi manatu melie kuo fai ʻe he ngaahi tamai, kae ʻumaʻā e tokoua mo e fanga tuongaʻane kuo tau fanongo kotoa ki ai. Ko hoku hingoa ko Maʻata Teise Hausia Kivalu. Ko ʻeku lele mai mei Vavaʻu, hangē ko ia naʻa mou fanongoa, ko e tokoua ʻo Sioeli ʻi he fānau ohi ʻa ʻAloʻeva, ko Mafi Hausia, ko e lahi ia ʻi heʻemau tangataʻeiki. Mau fakapaea mai ki he fonua ko eni, koeʻuhi ko e tokoua ko ia ʻe taha ʻa Sioeli, ko Polonia Hingano. Mau lele mai mei Vavaʻu, kuo mole ʻa e tamai ko eni. Ka naʻe hoko pē ʻa Sioeli ko e fakafofonga ia kiate kimautolu. Neongo naʻa mau tupu hake ʻia Novi ʻa Seini, Polonia, ka ko eni ʻa e tamai, ʻe ʻikai ke ne toe lau ha taha ko e kehe. Ko e manatu melie ki he tangataʻeiki, ko e fie ʻeke ʻa Sioeli ki he meʻalele, ka ko e mau lele mai ʻo kē pe ko hai ʻe heka ʻi muʻa. Hala pē ke lea mai ia pe te ne fakatonutonuʻi. Ko hai pē ʻoku vave atu, ko ia ia ʻe heka ʻi muʻa. Ko e tamai fofonga malimali moʻoni. Ko e fakafōtunga pē ia ʻa ʻene ʻofa moʻoni ʻi ha taha pē ʻoku afe mai ʻi hono loto fale. Sioeli, hala ʻatā ki ha kākā kungata ʻe mau lava mai mo ʻemau ngaahi ngāue ke ne fakatataua ʻa e ʻofa naʻa ke fai maʻa kimautolu. ʻIkai ke mau kātoa heni. Ko au mo e fanga tuongaʻane, lalahi ʻe toko fā. ʻOfa Sioeli, ʻoku aʻu mai, milimili, malimali. Mou sai pē. ʻOfa lahi atu ki ho fofonga. ʻIkai ke ngalo ʻa e tōʻonga kuo ke fai maʻa kimautolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tau kaungā kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Pehē ai ki lea, pea mo e manatu, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Tui pē pe ʻoku toe ʻi ai ha manatu melie, ka ʻikai leva ʻe tāpuni ʻetau manatu melie, kae hoko atu pē ʻetau hivehiva. ʻA ʻetau foʻi hiva ʻe taha, ke tāpuni ʻetau manatu melie, ʻe fai mai ʻe Pea. Fakamolemole pē ki he kāinga ʻo Sioeli, he kāinga Siasi Tokaikolo, ʻa e hū mai ʻemau polokalama ko eni. Naʻe totonu pē ke toki fai mai pē ki he laini ʻe ono, maʻu ko ē ki ai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku, ko e fānau ni ʻoku toe fatongia ke nau fakahoko ia ʻapongipongi. Tupu ai ko ē ʻemau move mai ʻemau manatu melie, toe fanga kiʻi ngāue ke fakakakato ia, ko e ʻuhinga ko e tamai ko eni. Kole kau hiva ke ʻai pē ha foʻi hiva ʻe taha, ʻosi ko ia pea ʻalu ʻa Pea ʻo tāpuni ʻetau manatu melie, kae ʻatā atu e hivehiva pē. Sioeli, ko e manatu melie pē eni ʻa e fānau, mau fakafofongaʻi atu. Mau ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke heni ʻa Kina, tokotaha ia naʻa ke ʻofa ai. ʻOku tala mai pē ʻene ʻofa kiate koe. Mate he fie haʻu, ka ko e ʻuhinga pē ko ʻene fakavalevale, naʻa haʻu ia ʻo moʻunofoa heni. Ko ia, ʻoku ou kole pē ke tā mai haʻatau foʻi hiva, ʻosi ko ia ʻe fakatāpuni mai ʻetau manatu melie, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha manatu melie. Ka faingamālie ʻetau ngāue, toe ʻetau ngāue ke fakaʻosi ki he sino ʻo Sioeli ʻapongipongi. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē naʻe muʻaki kamata ʻaki e meʻa fakaʻeiki ʻo Sioeli ʻi he fale tapu ni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi heni ki he fahu, kae ʻumaʻā e fāmili ʻo Sioeli. Pea pehē ʻoku ou fakaʻapaʻapa foki kia Sioeli ʻi heʻene ʻeʻepaʻanga. Pea fakaʻapaʻapa foki kiate kimoutolu fāmili mo e kāingalotu ko ia ʻo Sioeli Matoto. Naʻa ku pehē pē ʻe fai ʻaki pē lea ʻa Takui, fakafofongaʻi atu mautolu, pea u ʻohovale hono toe ui au ke u kau ʻi he manatu melie ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou lau ko ha tāpuaki ia moʻoku, ke lava ke fakahaaʻi ʻeku houngaʻia, pea mo ʻeku tala pōpoaki fakaʻosi kia Sioeli Pangia Kaetau Matoto. ʻI he manatu melie ko eni ʻoku lava ke u fakahoko, lahi ʻaupito ʻa e ngaahi manatu melie ia. Kātoa pē ʻa e ngaahi manatu melie kuo ʻosi hono fakahoko atu mei muʻa ni. Pea mahulu atu ʻa e ʻulungaanga maʻongoʻonga ʻa e tokotaha ko eni ʻa e ʻofa. Ko Sioeli ko e tokotaha ia naʻa ne laumālie lelei. Pea ʻi heʻene laumālie lelei, naʻe fanauʻi mai ai ʻa e ngaahi ʻulungaanga lelei kotoa pē naʻe maʻu ʻe Sioeli ʻo tau ako mei ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ko ia naʻe pekia ai ʻa Sioeli, fetuʻutaki ange ʻa Pelo ke u, ko e laine ʻeni ʻe tolu, ke u fekau ʻeku fānau ke nau haʻu ke fetukutuku ʻa e ngaahi puha mo e ngaahi veve kotoa pē fale tolo, ke fetukutuku ange ki ʻapi. Naʻa ku ʻeke mai kia Pelo, ʻo leva ai he te mau ʻalu ʻo lotu ʻi he 8, hengihengi Sāpate. Pea ʻosi pea toki fai ʻa e ngāue ko ena. Toe pehē mai ʻe Pelo, fiemaʻu pē ke fetuku pē he taimi ni. Lele takai holo ʻeku fakakaukau, ko e hā e meʻa ʻoku fai ai e fetukutuku vālenga hengihengi, teuteu ki he Sāpate. Naʻa ku hangē pē ʻeku fakakaukau ʻoku naʻa ku puke lahi ʻa Sioeli, teʻeki ai ke u fakakaukau ki he mate. Ko u toe pehē mai kia Pelo, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko. Tala mai ʻe Pelo, ʻikai ke lea mai kae fakaʻilonga tangi ange pē. Ko ʻene fakaʻilonga tangi ange kuo ʻosi tau ʻeku fakakaukau. Ko e punakaki pē taimi ko ia, puna fakalaka heʻemau luva naʻe ava. Puna fakalaka ai ke u lele, ke fafangu e tamaiki. Ko u lele pē ko ia fafangu e toko ua e fānau. Ke mau lele mai he taimi pē ko ia. He mau aʻu mai ko ē ki Houmakelikao, mahino kiate au kuo mālōlō ʻa Sioeli. Naʻe lele takai holo ʻeku fakakaukau ʻi he ngaahi ʻulungaanga ʻa Sioeli. Fiu au he feinga ke u manatuʻi ha taimi naʻe ʻita mai ai ʻa Sioeli kiate au. Fiu au he feinga ke u fakamanatuʻi ha tōʻonga kovi ʻa Sioeli kiate au. Ko e meʻa pē ʻoku ou manatuʻi, ko ʻene fofonga malimali. Fofonga malimali. Kovi pe lelei, ʻoku kei malimali pē ʻa Sioeli. Taha e ngaahi ʻulungaanga ʻa Sioeli ʻoku ʻikai pē ke ngalo ia au. ʻA ʻene ʻā pongipongi ʻo teuteuʻi ʻemau lunch ke mau ʻalu ki he ako. Neongo ʻene ngāue fakapuleʻanga, ka naʻe kei ʻā pongipongi ia pē ia, ʻo hifi e mā, ʻo ui kimautolu ke mau kai, pea ʻosi pea toe kofu mo e mā ke faʻo heʻemau kato, pea toe ʻave mautolu he meʻalele ki he ako. ʻOku ou ongo ʻaupito kiate au ʻa ʻeku tō nounou lahi ʻeku fatongia kia Sioeli. he naʻa ku tuʻu au ʻo ʻalomali, ʻikai ke kakato hoku fatongia kia Soeli. ʻI heʻeku ʻalu ʻo mali, pea u fakakaukau leva ʻo toki ʻā hoku mata ʻo sio ki he ʻofa lahi ʻa Soeli, ko e tangata tauhi mali ʻa Soeli. Naʻe mahino kiate au, ko Soeli naʻe ʻofa ʻaupito pē ia ʻia ʻAnakaho. Ko ʻene ʻofa ʻaupito ʻia ʻAnakaho, naʻa ne tānaki e fāmili kotoa pē ʻa ʻAnakaho ʻo tauhi. Faitōnunga. ʻIkai ke loto ke mau mokosia ha taimi. ʻIkai ke loto ke mau fiekaia, he naʻe ʻalu ʻo ngāue fakapuleʻanga, toe foki mai pē ʻo feihaka, toe ʻalu pē ki ʻuta ʻo tō e ngoue, ke mau mākona. Naʻe ʻikai ke ne lau ʻene ʻeiki, naʻe ʻikai ke ne lau ʻene fāmili ʻeiki, pe ko ʻene tuʻunga ʻi he fonua pea mo e fāmili, ka naʻe ngāue fakasevāniti e tokotaha ko eni. Ko e tokotaha anga loto, anga māʻulalo. Naʻa mo au, naʻa ku tupu hake ʻia Soeli, pea ʻoku ou tui mo ha niʻihi kehe pē, naʻa nau toki ʻilo pē he ʻaho ni, he ʻaho Soeli, ko e fuʻu houʻeiki ʻaupito ʻa Soeli. Pea ʻoku ou ongoʻi lahi ʻemau faʻifaʻiteliha, mo ʻemau faifailoto ʻi he ʻapi ʻo Soeli. ʻIkai ke mau hanga ʻo ʻilo ʻa e meʻa naʻe totonu ke mau hanga fakahoko. Pea ʻoku ongo ʻaupito ki homau loto, ʻoku ongo kiate au ʻeku talangataʻa, fakatomala lahi ʻeku moʻui, heʻeku tuʻu ʻo ʻalomali, kae ʻikai ke u nofo ʻo tauhi ʻa Soeli. Naʻa ku ʻamusiaʻia ʻia Tilaima, naʻe nofo pē, nofo pē ʻo tauhi. Pea u ongoʻi ʻoku ou moʻua kia Tilaima. Naʻe nofo Tilaima, fai homau fatongia kātoa. ʻEva mai he taimi lahi, puʻi mai Tilaima, tokoni mai. Toʻo mai ē, tokoni ke hiki ʻa Soeli. Kau ʻāʻamio pē au ia mo fakapikopiko. ʻOku ou kole fakamolemole kiate koe Tilaima. ʻAmusia koe ia. ʻAmusia koe naʻa ke maʻu ha kātaki lahi. Maʻu ha taimi lahi mo Soeli. ʻOku ou manatuʻi pē ʻaho naʻa ku mali ai. Naʻe ʻomai ai au ki ʻapi ʻo Soeli. Naʻe tā lahi au ʻe ʻAnakaho. Pea u lele takai hono tā au. Tolotolo mai Soeli ʻo fanafana mai. Fiemālie pē koe, sai hoʻo ʻalu kuo mali, fefine tafulu. Pea u ongoʻi ʻoku ʻi ai e tamai ʻofa, ʻoku ne hanga ʻo ʻofakiʻi au ʻi he taimi ʻoku ou tangi ai, mo e taimi ʻoku ou loto mamahi ai. Naʻe haʻu ʻo milimili kimautolu. Taimi kotoa pē ʻoku mau mohe ai. Te mau pehē kuo ʻosi mohe ʻa Sioeli. Tapu mo ia. ʻOhovale pē ʻeku fanongo ki he tokotaha luelue. Tā ko ē ko Sioeli, ʻi he pō kotoa pē. Kuo pau pē ke haʻu ʻo cheki ʻa e ʻū matapā kuo tāpuni. Cheki ha taha ʻoku taʻekafu, fakakafuʻi. Pea mo cheki ʻa e kau vaʻe pe ʻoku maʻa. Koeʻuhi, ko e taimi lahi ʻoku mau mohe ai ʻoku ʻuli homau kau vaʻe, ʻoku tā moheʻi pē kimautolu ʻe ʻAnakaho. Ko e tau pē fuʻu hapo, ko e puna pē ki ʻolunga ʻosi tuʻu e ʻatamai ko e vaʻe ʻoku ʻuli. Lele ki falekaukau pē, ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga tā, ʻosi ʻilo pē ko e tau e vaʻe he te mohe, ʻa e tā he mohe, ko e ʻuli e vaʻe, ko e puna pē ʻo lele ki falekaukau. ʻE tolotolo mai Sioeli mo e kiʻi konga tupenu, ke holoholo ʻaki homau kau vaʻe naʻa tā mautolu ʻe ʻAnakaho. Fakasevāniti moʻoni pē ʻa e tokotaha ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne lava ʻo fai e ngaahi tōʻonga ko eni ki ha niʻihi kehe. Taimi kotoa pē ʻoku ou tangi ai ʻi heʻeku kei siʻi, Mahino pē kia Sōeli ko Kalisi naʻa ne ʻai au ʻo tangi, pe ko ʻEva. ʻOku uiʻi pē kiloki, ʻo fanongo atu tā. Fakahinohinoʻi, fiemaʻu ke na ʻofa. Naʻe fakahinohinoʻi ʻe Sōeli ʻa e tokotaha kotoa pē ke ʻofa. Ke nau maʻu e ʻofa ʻo hangē ko ia ʻoku ne maʻu. Ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻi he pō ni, ʻoku ou salute moʻoni ʻaupito kiate koe Sōeli Pangia Matoto. ʻOku ou salute atu kiate koe ʻi he ngaahi tōnunga kotoa pē naʻa ke fai maʻa kimautolu. ʻI he ngaahi ʻofa tō matakakano kotoa pē naʻa ke hanga fai kiate kimautolu. ʻOku ou fie ʻo fakamanatuʻi pē naʻe ʻi ai ha fāmili ʻa Sōeli ʻe lave ʻi he tauhi naʻe fai ʻe Sōeli. Tuku kehe naʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa, naʻa ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Fāmili kātoa pē ʻa ʻAnakaha. Mahino kiate au ʻa e ʻofa mali ʻa Sōeli. ʻOfa moʻoni e uitou. Lavenga monū ai kimautolu. Paea mo Liekina. Fafanga, fakaakoʻi, akonakiʻi, ʻaki ʻa e ʻofa. ʻA e ʻofa ko ia ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū Kalaisi ke tau maʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke fai atu e fakamālō kiate koe Sōeli. Fakamālō lahi ʻaupito atu mo e ʻofa lahi kiate koe. ʻI he ʻofa kotoa pē naʻa ke fai. Mau aʻusia ai e ngaahi tāpuaki ko eni. Ka ne taʻeʻoua ho ngaahi ʻofa, heʻikai te mau aʻusia e tuʻunga ko eni. Ko ia ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate koe, mo e fakamolemole ngaahi tōnounou kotoa pē. ʻOfa atu ki he fāmili ʻo Sōeli, mālō hoʻomou kei loto lelei pē ke ʻofa pē ʻa Sōeli ʻia mautolu. ʻIkai ke mou lau homou konga ʻeiki. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi ki he fāmili ʻo Sōeli. ʻOku ou kiʻi lea manatu melie pē ia, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻa e lava ʻetau manatu melie. Tulou atu pē kia houʻeiki, ʻa matāpule. Sōeli Pangia Matoto. Fakafofongaʻi atu pē ʻa e talamonū mei he fānau kotokotoa. Neongo ʻoku ʻikai ke nau kakato mai, mau ʻoatu e pōpoaki ʻofa moʻoni, hoʻo ʻofa kiate kimautolu. Kamata pē ia meia kimaua mo Hese, ʻo aʻu mai ai ki he ngaahi fānau ki mui ni. ʻA e hounga, ʻa e ʻofa fakaʻotua, naʻa ke ʻofa ai kimautolu. ʻOku ui koe ʻOtua, ke ke foki ange. Kuo ne ʻosi teuteu ʻa e ʻapi ko hēvani. Ke akoʻi kimautolu, ke mau sio ʻi he moʻui fakaʻotua ʻoku ke fai. Mau ako lahi ai. Kiʻi manatu melie fakaʻosi e motuʻa ni, 70 tupu. ʻOku lele mai ia mei Vavaʻu. Mo ʻeku faʻē ke fakahū au ke u ako ʻi Saʻanitelu. Ko e pōpoaki ange ia ʻa ʻOtoʻota ʻAloʻeva ke feingaʻi mai au. Ko e taimi ko ia, kei ngāue ʻa Sōeli ʻi he mahalo ki he ʻōfisi palēmia. Pea naʻe toe fengāueʻaki pē mo Hale, ʻi he taimi naʻe lele ai ʻene fale faiva ko Hale. ʻOku ʻoange ki ai ʻa e sio faiva tengaʻikoa. Pea ko e mau meʻa ko ē he kau leka, ko e mau ō ki ʻuta. Ko e mau foki mai pē he Tokonaki ke fakavavevave ke mau kaukau, ka mau ʻalu mo Sōeli. Pea Pea ko e ʻuluaki tokonaki pē naʻa nau ʻalu ai, teʻeki mahino kia au ʻa Tonga ni ia. Ko u hū pē au ia ko muli. Haʻu au ia hē heni. Tuku e faiva ʻa ʻApohale ke mau foki ki ʻapi. ʻAlu au ia haʻu he feituʻu ko Fale Faiva Loni. ʻOku tokolahi foki. Mahalo foʻou pē sio ko ē ʻi Tonga ni. Pea ʻoku nau lele holo kumi au. Toe fekau pē Sioeli ʻo e tamaiki. ʻAlu he hala ko ē naʻa ku lue atu ia ai. Pea ko e foki atu ko ia ʻo talamai ʻOtoʻota, heʻikai ke ke toe ʻalu koe ʻo sio faiva, kuo ke hē koe ia. Pea u talaange ʻe Sioeli, ʻoua, tuku pē ke toe ʻave pē tokonaki hoko. Naʻa faifai ʻoku ne ʻilo eni, ko u talaange leva kia ʻOtoʻota, foʻou ka au ʻeku haʻu ʻo sio ʻi heni. Hangē pē ʻene foʻou ko ia mo e taimi ni ʻeku ʻalu ko ē ki Nuʻusila. Foʻou. Ko e meʻa ko ē naʻa ku sio ko ē ki ai, ʻene ʻofaʻi ko ē ʻa e kiʻi motuʻa ni, tokoni lahi ki heʻeku ako, pea aʻu pē ʻo aʻu mai ki heni. Ko e lave ko ē ʻanenai ʻa e manatu melie hono tā, ko māua mo Hesekaia, ne kamata ai hono tā ia ʻe ʻAna. Pea ʻoku mau monūʻia, ko hono tā kimautolu, ʻo tenge pē ʻemau moʻui ke mau maʻu ʻa Kalaisi. Hangē ia ko e tamai ko eni. Sioeli, ʻoku mau ʻofa atu kiate koe. Toe pē ha ngaahi houa ʻe fiha ʻoku ke pulia atu. Pea ʻikai ke ngalo ia kimautolu. Pea te mau foki. Te mau foki takitaha ki he feituʻu naʻa mau ʻi ai. Naʻa ke hanga ʻave kimautolu ke maʻu hamau kahaʻu. ʻOku ou fakamālō atu, fakafofongaʻi atu fānau he pō ni. Ke hoko mau mātuku, ʻikai ke ngalo ʻa ʻEva ia mo Kalisi, kau mai uitou. Ko ia pē ʻa e talaloto, ʻe fakamālō atu. ʻA e manatu melie, ko e ʻuhinga pē, hū mai e manatu melie, ko e ʻuhinga ʻoku moʻua e fānau, ke toe ngaahi fatongia ke fai kia Sioeli. Mālō. 114 ʻo e himi. Hoko mai ʻana ko e himi manako pē ia Sioeli Pangia kae tau Matoto. 114. Kātaki ke mou meʻa pē ʻi lalo ka tau hiva. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. ʻE ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Hoko mai ʻana ko e taha ʻene ngaahi folofola manako ʻo Sioeli, ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Filipai, pea ko hono 4 ʻo e vahe, ko e veesi 13. ʻOku ou mafeia ʻa e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua au. Kau lau atu pē muʻa ʻa e vahe ko e tatau foki. Ko e tokotaha ni mahino pē ʻi heʻene tohi ʻa e pau ke lilingi ʻa hono toto, ko e kava ʻo e feilaulau. Talamai ʻe ia, ko ʻene moʻui ʻoku Kalaisi ʻatā, pea ka pekia, ko e fakakoloa atu. He ko ʻene feohi mo Kalaisi taʻemamotu. ʻOku lolotonga ʻi pilīsone, pea ko e tatau ʻoku ou pehē pē ke lau. ʻE feʻunga pē mo kitautolu, ko e lotu ʻa e fāmili. ʻA ia ko e tatau pē ia ʻa Sioeli. Kau lau atu pē kamata mei he, ʻi ai pē ngaahi meʻa lahi ʻoku fehangahangai mo ʻetau aʻusia, neongo kuo pau ke pekia ʻa e tamaioʻeiki, tatau mai, pea neongo ʻoku ʻi pilīsone, ka ʻoku talanoa fiefia pē ia, talanoa pē ki he tuʻunuku ke hoko mai ʻa e ʻEiki. Kau lau atu pē muʻa, Filipai vahe 4, kamata pē hono 4 ʻo e konga, mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. ʻIo, kau toe ʻai atu, mou fiefia. Ko hoʻomou ʻangana, ʻa e taʻe te mou haʻaki ʻeke hoʻomou ngaahi meʻa. Tuku ke hā ki he kakai fulipē. ʻOku tuʻunuku mai ʻa e ʻEiki. Neongo pe ko e hā ʻa e meʻa, ʻoua te mou loto-moʻua ai. Ka ʻi he meʻa kotoa pē, tuku ke hā ki he ʻOtua hoʻomou ngaahi kole, ʻi he lotu mo e hūfia, pea fai mo e fakafetaʻi. He ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatā ʻa e ʻatamai kotoa pē, te ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku lea fakaʻosi, kāinga, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku taau, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku maʻa, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei, ʻio, ka ai ha ʻulungaanga lelei, pe ka ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e ngaahi meʻa ia ke mou tokanga ki ai. ʻIo, ko e ngaahi meʻa naʻa mou ako, mo maʻu, mo fanongoa, mo mamata ʻiate au, ko e ngaahi meʻa ia ke mou fai, ʻe toki ʻiate kimoutolu ʻa e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e nonga. He ko eni naʻa ku fiefia ʻaupito ʻi he ʻEiki, koeʻuhi ko e faifai pea toe muka hoʻomou tokanga ki hoku fakatuʻumālie, ʻa ia foki naʻa mou tokanga ai pē ki ai ka naʻe ʻikai hamou faingamālie. ʻOku ʻikai te u lea pehē koeʻuhi pē ko ʻeku masiva. He ko e meʻa kia kita, kuo u ako ke fiemālie ai pē ʻi he meʻa ʻoku ou ʻi ai. ʻIo, kuo u lava ʻa e nofo moʻulaloa, pea kuo u lava foki ʻa e moumeʻa. Ne akoʻi au ʻi he meʻa tāutaha mo hono kotoa, kau potopotoʻi ʻi he nofo mākona mo e nofo fiekaia, ʻi he nofo moumeʻa mo e nofo masiva. ʻOku ou mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua au. Ka neongo ia, ka naʻe mālō pē hoʻomou fai hoʻomou kau mo au ʻi heʻeku mamahi ni. Kae ʻumaʻā ʻoku mou ʻilo foki, kau Filipai, ʻi he fua ake ʻa e kosipeli, ʻi he taimi naʻa ku ʻalu ai mei Masitōnia, naʻe ʻikai mo ha siasi ʻe ʻomi ha meʻa kiate au ke ʻai ki he tohi ʻo e ʻomi mo e ʻatu, ngata pē ʻiate kimoutolu. Naʻa mo ʻeku ui ʻi Tesalonaika, ne tuʻo taha, ʻio, ne tuʻo ua hoʻomou ʻomi tokoni ʻi heʻeku masiva. Talaʻehai ko ʻeku mamafa ki he meʻaʻofa, ka ko e meʻa ʻoku ou mamafa ki ai, ke ʻai ha fua ʻe hulu atu ke tohi maʻamoutolu. Ka ʻoku feʻunga eni mo ʻeku meʻa kotoa pea hulu atu. ʻIo, ʻoku ou fonungutungutu heʻeku maʻu meia ʻEpafalotaito ʻa e meʻa naʻa mou tuku mai. Ko e ngangatu fakahōifua ia, ko e feilaulau ʻe tali ʻe he ʻOtua, pea tokamālie ai hono finangalo. Ko hoku ʻOtua te ne fakaai hoʻomou masiva kotoa pē, ʻo fakatatau ki he koloa naʻe maʻu ʻi langi ʻia Kalaisi Sīsū. He ko e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ke ʻoʻona ʻa e ʻAfio, ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga ʻe taʻengata. ʻĒmeni. Mou tala hoku ʻofa ʻia Kalaisi Sīsū ki he kakai lotu tāutaha. ʻOfa atu ʻa e kāinga ʻoku ou nonofo mo au. ʻOku ʻofa atu ʻa e kakai lotu kotoa pē, pea lahi taha kinautolu mei he lotoʻā ʻo Sisa. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ki homou laumālie ia. ʻE ta loto pē ia ha Kalisitiane, tā ko e taumuʻa e moʻui ia ke tau sio ki he ʻOtua. Tā ko e taumuʻa ia ke tau mātaʻia hono fakaʻofoʻofa taʻengata pea taʻengata. ʻOku ne foaki ivi e taumuʻa kāfakafa ko ia ke tau matuʻuekina. ʻOku tuku mai pē taʻokete ko eni, ko e moʻui ia, ko hono fakapulipuli pē ke tukuange ki he ʻEiki. Te ke lava ʻe koe meʻa kotoa pē. Te ke lava koe ʻo ʻalu ki langi. ʻIkai lava ha taha ia ʻo ʻalu ki langi ʻiate ia. Pau pē te ke lava, he ʻoku fai pē ia ʻe Kalaisi. ʻOmai pē Sioeli, neongo e ngaahi fekauʻaki, he ko e meʻa tēpū ke tau kau he fānau ʻa e ʻOtua, kau ʻi hono fāmili. Ko e poini ia, ko e taumuʻa ia, ko e fakalāngilangi ʻOtua ia. Tala ʻe he Laumālie, moʻoni pē, ko ʻetau fakamaʻa kuo fai ʻe he taʻataʻa, ʻo ohi ʻe he ʻEiki ʻi hono fāmili. Ko e tokotaha ko eni tuʻunga ai ʻetau mafeia e meʻa kotoa pē. Ko e mao, ko e fisiʻiʻakau, ko e kohu pē, ko e musie pē kitautolu. Pongipongi pē, pea mai he efiafi. Ko e tokotaha ko ia ʻoku tau tutui ki hono fofonga. Talu pē ʻetau fononga mai mo ʻetau toʻo ʻi hono fakaʻofoʻofa. Heʻikai ke tau manonga, ʻikai ke ʻi ai ha mamahi lahi, ʻikai ke ʻi ai ha feilaulau lahi. Ko ʻetau taumuʻa ke tau femātaaki mo e fofonga ko eni. ʻE huonoa ka fai ʻetau femātaaki, hā hono angatonu ʻo sio taʻepūlou, toki liliu ai au ʻo maʻu hono tatau. kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Folofola himi, kamata ʻaki e fakafāmili. Fakaʻosi e ngaahi kolonia vāhenga Kolofoʻou, Kolomotuʻa, Maʻufanga, pea mo Havelu. 594 himi, 594. Siʻi nofo haohaoa, ko hoku loto kuo toʻoa, ʻo hā masani mai. Ko e nofo taʻehailifia, kae fonu he fiefia, ko e fiefia ʻo langi. Taʻehahia, ʻikai ha kovi te u feia, ha holi taʻetau. Ko e ʻEiki te ma takaua hangē ko ʻInoke ʻi muʻa, ʻo feongoʻi maʻu. Ko e mālōlōʻanga ia ne lau ki ai ʻa e palōfita, ko e langi ʻi māmani, ka ʻoku tuʻu moʻunga fau ʻo faingataʻa e hake atu, ʻafē te u aʻu ki ai. Ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻe lau, ko e folofola ia ʻe fai ai ʻetau fakamāvae pea mo e tamaioʻeiki. Toʻo ia pea mei he ua tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 5 ʻo e vahe, te u kamata lau mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki he 5 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻIo, neongo e veteki homau nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka ʻoku mau ʻilo, kuo ʻi ai ʻi he langi hamau fale langa ʻe he ʻOtua, ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ko e meʻa taʻengata. Seuke, lolotonga ʻemau ʻi he tēniti ni, ʻoku mau māpuhoi heʻemau holi, ke ʻi ai mei tuʻa hamau fale tonu pea mei he langi. He ka ʻiloa kitaua kuo pau tokua ke ta ʻai ia, ʻo ʻikai te ta telefua. ʻIo, ko kimautolu ʻoku ʻi he tēniti ni, ʻoku mau māpuhoi ʻi heʻemau mafasia, ko e meʻa he ʻikai te mau loto ke toʻo ia, ka ke ʻomi ʻa e taha ʻo ʻai mei tuʻa, koeʻuhi ke fōngia hifo ʻa e meʻa mate ni ʻi he moʻui. Veesi 5, pea ko eni, ko ia naʻa ne fai hamou teu ki he meʻa ko ia ko e ʻOtua, mo ne tuku mai hono meʻa fakaʻamanaki ko e Laumālie. Fakamolemole tau ngata mei ai. Ko e ua e folofola himi ʻi heʻetau tohi hiva, 537 ʻo e himi. Kāinga, kīkītaki atu, oʻi pē nima mo e vaʻe. Ko homou ʻaho ʻoku haʻu, ʻa e ʻaho homau vete ange, he kuo ofi ʻa e fonua, kuo teuteu he ʻOtua. Ngā kīkītaki atu. ʻE ʻikai fai ʻo taʻengata ʻa siʻotau fononga ni, neongo e teʻeki hā ʻa e potu ʻoku fai ki ai, he kuo tala he ʻOtua, kuo ne teuteu ha fonua. Veesi fakaʻosi, ʻOi seuke ʻa e feʻaveaki, fai ki lulunga mo hahake, ka ko Sikaina ʻoku taki, ʻoku tau kei hala pē, tau hanga atu pē ki muʻa, kuo ofi pē hotau fonua. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Pea foki ʻeku fakatapu ki he Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea pehē ki he Fale ʻo Haʻa Meʻaʻofa. Fakatapu kia Lupepauʻu, pehē ʻeku fakatapu kia Luseane, Luani kae ʻumaʻā houʻeiki. Fakatapu foki kia Maʻukilikili, kae ʻumaʻā Haʻa Tauhi Fonua. Pehē ʻeku fakatapu ki he uitou ʻa Nakaho, Laumā ʻEva pea mo e fānau hono kātoa. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa, kaeʻumaʻā ʻa e ongo fāmili. Fakatapu foki ki he faifekau ʻo e fāmili, Taliai Niumeitolu, tau kau fakataha he pongipongi ko eni. Pea pehē ʻeku fakatapu ki he kau tangataʻeiki faifekau, kaeʻumaʻā e siasi ʻi he pongipongi ko eni. Pea pehē ʻeku fakatapu ki he faifekau ʻoʻona e potungāue ʻoku tau tefua ai he pongipongi ko eni, kaeʻumaʻā e kāingalotu ʻo Houmakelikau. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, kae ʻoatu haʻaku fakatapu mavahe pea maʻa e tokotaha ʻoku tau fakatahataha ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, kuo ne ui atu pea mei hotau lotolotonga, kae hoko ko e fakakoloa ki heʻetau fononga ʻoku fai. Sioeli Pangia Kaetau Matoto. Kae ʻatā pea mo e kiʻi motuʻa ko eni, ke u fai pē ha kiʻi fakalotolahi nounou maʻatautolu, koeʻuhi ko e ʻahia ʻe he ʻOtua ʻa e lotofale ʻo e pekia, pea ne ui atu ia mei taimi ki ʻitāniti ʻi heʻene polokalama pē maʻa e fāmili ko eni. Ka ne tuku mai ke ʻi ai haʻatau faingamālie ke tau fakatahataha ai ʻo fefakalotolahiʻaki, koeʻuhi ko e fononga ʻoku tau fai. Pea ʻoku tau tui, hangē ko hotau folofola naʻa tau fanongo ki ai naʻe ʻosi hono lau, ʻoku tala mai, neongo ʻe veteki hotau nofoʻanga ʻi māmani, ko e tēniti pē. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu, ko ʻetau fononga ʻoku fai he māmani ko eni ʻoku ʻi ai pē hono taimi. He ʻoku tala mai he tohi Koheleti, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho ke fanauʻi, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho ke pekia, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho ke tō, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho ke taʻaki. Pea ʻoku tau tui, ʻi he vahaʻa hala ʻo e fononga ʻa e sevāniti ko eni, kuo ui atu ia mei hotau lotolotonga. Ka ʻoku tau tui ki he uitou, pea pehē ki he fāmili hono kātoa, ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko māmani ʻa hotau ʻapi. Tala mai kuo ne ʻosi langa, langa ʻe he ʻOtua ʻa e fale moʻotautolu ʻi he langi, ko ia ʻa e ʻapi ʻoku ne tokangaekina pea ko hono finangalo ia ke tau ʻi ai. Pea ʻoku ou tui ko e ʻapi ia kuo ʻi ai ʻa ʻene sevāniti naʻe teu ʻe he ʻOtua maʻana. Langa ʻe he ʻOtua, tala mai naʻe ʻikai ke kau ha nima ia. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā Kalisitiane ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu. Fai pē ʻetau fononga mo tau ʻamanaki, ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni ki heʻetau fononga. Ka ko e fehuʻi maʻatautolu he pongipongi ko eni, te ta ʻi he fale kuo langa ʻe he ʻOtua moʻo kitaua? Tala mai naʻe ʻikai ke kau ai ha tangata ia ʻi hono langa ʻa e fale, he ko e fale ia ʻoku toputapu, ko e fale ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e tatau fakaʻosi ia fai ʻe he siasi. Pea ʻoku ou tui ko e tatau fakaʻosi ia fai ʻe he sevāniti ko eni, mo ne toe fakamanatu mai kiate kitautolu, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe veteki ʻetau nofo ʻi he māmani. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe tuku ʻetau ngaahi ngāue, ʻetau ngaahi fai fatongia, ʻe tuku. Ka ko fē ʻa e ʻapi te ke ʻi ai? Ko e fehuʻi ia. Ko fē ʻa e ʻapi te ke ʻalu ki ai? Te ke ʻalu ki he ʻapi kuo langa ʻe he ʻOtua pea ne fakaʻatā e matapaʻā maʻau pea mo au. He ʻoku tala mai ʻi he veesi 10 pē ʻo e vahe ko eni, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fakaeʻa kitautolu ʻe he ʻOtua he ʻao ʻe fakamaau ʻa Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke ʻomai ʻetau ngaahi totongi naʻa tau fai heʻetau ngāue ʻi he sino, ʻo tatau pe ʻoku lelei pe ʻoku kovi. Kaungā Kalisitiane, ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ia, pea ʻoku ou tui ko e pōpoaki fakaʻosi ia fai ʻe he sevāniti ko eni maʻatautolu, ko ʻene fehuʻi, ko fē ʻa e ʻapi? Ko fē ʻa e fale ʻoku ke fie nofo ai? ʻOku ke fie nofo he fale langa ʻe he ʻOtua? ʻa ia ʻoku ʻi ai, pea ʻoku ke fie nofo he fale ʻoku teu ʻe he fakapoʻuli mo e māmani ko eni, pea te tau iku ʻo faingataʻaʻia ai. ʻOku ou tui he ʻaho ni, tau ʻi heni ko ʻetau feohi fakaʻosi eni, kae fakahekeheka e folau ʻa ʻene sevāniti. Pea ʻoku ou tui tau kau fakataha pea mo e folofola ʻi he veesi 17 pē ʻo e vahe ko eni. Ka ʻia Sīsū Kalaisi ʻa taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. ʻOku ou tui ko e pōpoaki ia, pea mo e talamonū fai maʻatautolu he ʻaho ko eni. Pea talamai ʻoku ʻikai ke kei ko au ʻa e fononga, ka ʻoku Kalaisi ʻatā, koeʻuhi ko e ʻapi kuo ne teu maʻatautolu ke tau kātoa ki ai ʻi he pongipongi ko eni. Kole ke tau hiva fakaʻosi, 540 ʻo e himi, 540. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe ʻe fēfē ʻenau nofo. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia, ʻalofi ʻo e hau. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Maʻu loto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, nau molomolo muivaʻe ki honau takimuʻa. Fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. ʻOtua Māfimafi, ko koe ia ko ʻemau Tamai, ka ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko koe ia ʻe ʻOtua ʻoku talamai naʻa ke ʻi he kamataʻanga, pea ʻoku ke ʻi he lolotonga ni, pea ʻe kei ʻafio ai pē ʻa e ʻAfiona ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi pea ʻoku mau tuku kolōlia ke taʻengata ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu maʻa pea mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona kuo ke fai maʻamautolu faʻahinga ʻo e tangata, pea ke fakaʻatā ke mau ʻi he falelotu Vai ʻo e Moʻui. Koeʻuhi ko e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻo ke ui ange ʻa homau tokotaha ni, ka ke fakatahatahaʻi mai ai kimautolu, ke fai ai hono akonekina mo fakalotolahiʻi kimautolu, koeʻuhi ko e hala fononga ʻoku mau fononga ai. ʻOtua, ʻi he pongipongi ni, ʻoku mau fakamālō atu koeʻuhi ko e folofola kuo ke ʻomai ke fai ʻaki ia homau tataki, ko ia e maama pea mo e tūhulu ki he fononga ʻoku mau fai. Mau punou he houa ko eni ʻo hapai atu ʻa e meʻa kotoa pē kuo ke fokotuʻutuʻu maʻamautolu ʻo tuku atu ki he ʻAfiona. ʻOtua, mau fakamālō atu koeʻuhi ko e fakahinohino kuo ke fai pea maʻamautolu, ʻoku mau manatua ai ʻa ʻEna ʻAfifio, kae ʻumaʻā ʻa hona fale. Mau manatua ai ʻa e houʻeiki kotoa pē ʻoku mau haʻohaʻo ʻi he pangai ʻo e ʻaho ko eni. Mau manatua ai, ʻOtua, ʻa e kau taki lotu hono kātoa. ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke ngalo heʻemau lotu ni ʻa e uitou, kae ʻumaʻā ʻa e kiʻi fānau, pea pehē ki he fāmili hono kātoa. Ko eni ʻa e pongipongi fakaʻosi ʻo ʻemau fakafeʻao naʻe fai ki he pekia ʻoku ne toka ʻi homau lotolotonga ʻi he houa ko eni. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e kelesi naʻa ke ʻomi ʻaki mei he pō ʻoku mau situʻa ki ai, ʻo mau toe kau fakataha ai he fakakoloa e pongipongi ko eni. Mau kole, ʻOtua, hoʻo nonga, mau kole hoʻo fiemālie ke fakamalumalu tuʻumaʻu ʻi he fāmili hono kātoa. Pea tuku, ʻOtua, ke mau fakakakato ʻa e ʻaho ko eni, ke kei fai kotoa pē ia ke langilangiʻia kakato ai ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻa e ouau malanga tuku ʻo e feohi ʻoku mau fai ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku mau hapai pē mo ia ʻo tuku kakato atu ki hoʻo ʻAfio. Hifo mai ho Laumālie ke tau kaungā ngāue. Hifo mai ho Laumālie ʻo tataki kimautolu he efiafi ko eni. Pea ko e tuku, ʻe ʻOtua, ke mau tangutu kotoa ʻo fanongo, kae lea mai hoʻo folofola. Ko ia ia ʻa e kāpasa folau, ko ia e fakanonga, ko ia e fakafiemālie maʻa e uitou, kae ʻumaʻā e fānau, pea pehē ki he fāmili hono kātoa. ʻOtua, ko ia ʻemau lotu, ko ia ʻemau fakafetaʻi, mo mau toe fakafoki atu e langilangi ki he ʻAfiona tokotaha pē. Tuku ke mau puli kotoa pē ki mui. Fai kotoa ia he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ke ne fakamalumalu tuʻumaʻu e feohi ʻoku tau fai he pongipongi ko eni pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu atu ki he kau taulaʻeiki faifekau, pea mo e tuʻu hoko ki langi, pea mo e fatongia kuo tongia, pea mo hono tala ʻa honau fatongia, ka fanauʻi mai taha ki he māmani, nau fai hono lotu pea mo hono tāpuakiʻi. Ka tō tau ha taha he hala fononga, ʻo fai honau lotu mo hūfakiʻi, telia siʻono laumālie. ʻOku ou maluʻia mo ʻapasia ke huekina fakapapālangi ki he ui ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻOku kei lepa, te u hiki lā e folau vakaloa mei taimi ki ʻitāniti. Fakatapu atu ki he uitou. Pehē ki he koloa naʻe faʻinasi ʻaki e manava e tamai kuo tō tau. He ongo fāmili. Fakatapu atu ki he kau kolonia, Kolofoʻou, Kolomotuʻa, Maʻufanga, Houmakelikao. ʻOku kau fakataha pea mo e fāmili, mo e tangata kuo tō tau, ʻa e hiki e fakafetaʻi pea mo e tauhi lotu ki ʻapi ko Lavengamālie, pea mo Tōkaikolo. Fakafetaʻi ki loto tatau, he fakakoloa pea mau tau mālie ai, taʻu ʻe 88 ʻa ʻene tauhi pea mo ʻene foaki. ʻAho ni ʻoku ou fikaʻi fakaefika ʻa e kole pea mo e vahevahe ʻikai tonu e tānaki, he kuo tuʻu ngahoa ʻa ʻene ui pea mo ʻene pule. Kuo pau ke fai e māvae. Ka ko e fungani mataʻikoloa e pongipongi ni, ko e lotu pea mo e hūfaki, fai he kau taulaʻeiki. Ke te u ʻā haʻo folau, tau mai ā ko ha folau tongiaki, ka ko e kalia feʻalofaki. Te u ki he ʻapi. ʻOku koula anu hala, ko e hiva pē mo e haleluia. Leveleva e malanga kau tatau atu. folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu, pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Pea ʻoku ou ʻilo, ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui, pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano, te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoʻoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko e folofola himi, kamata ke tau feohi mo hotau ʻOtua ʻi he pongipongi ni. 530 e himi, 530, fakamolemole ka mou meʻa hake ke tau hiva. ʻOiauē ʻa e monūʻia ha taha ʻoku ʻilo ē, ko ʻene hia kotoa pē kuo fakamolemole, ʻoku ʻikai ke ʻi lata ia ke nofo ʻi māmani, kae tangi hono ʻatamai, ko langi hoku ʻapi. Tolu e konga, ʻoku nau faʻitelia he ʻakauna ʻo e moʻui. Koloa hotau faʻahinga, kuo loa pē hono puli. ʻOku nau inu noa he fauniteni ʻo e vai ola. Siʻi matavai he fiefia ʻa e ʻEiki ko Sihova. Veesi fakaʻosi. ʻA, ko e hā ha meʻa ʻi heni ke taʻofi au? He hangē ʻoku kamo mai ʻa Sīsū ke te haʻu, mo e kau ʻāngelo na ʻoku nau taʻalo mai. ʻA, tuku hoʻomou puke au, ke u ʻalu pē ki he langi. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata. Kuo ke ʻosi hoko mai ʻo hoko ko e tangata, ʻai e sino kakano, pea ke hū mai ʻo fakakakato meʻa kotoa pē naʻe tohi maʻau ʻi he lao ʻa Mōsese, kotoa e kau palōfita. Ke ke hoko ko e tangata, fou mai he manava ʻo e fefine. Pea ʻoku tala pē ʻe he folofola, tangata kotoa pē ʻoku tuʻituʻi ai he manava ʻo e fefine ko e angahala. Fanauʻi mai kimautolu ko e koto hia. Fakafetaʻi homau laumālie naʻe ʻosi toka tuʻutuʻuni. Ko ho ʻAlo naʻe hū mai ki he māmani ko eni, haohaoa mei manava. Pea fanauʻi mai ʻikai ha hia. Ka naʻa ke finangalo ke hilifaki kotoa pē ʻa e angahala, ʻa e hia, ʻa e mala, ʻa e mate ki ho ʻAlo. Makatuʻunga ange ia ʻemau loto lahi he aʻu mai ki he ʻaho peheni. Fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata, ko e folofola kuo ʻosi tohi. Ko e ʻaho ʻo e pekia, naʻa ke ʻosi lea pē ki he kaihaʻa kau, ʻaho ni te ta ʻi Palataisi. Pea ʻoku tala mai pē ʻe he ʻAfiona Sīsū, ʻoua te mau puputuʻu, he ʻoku ke ʻalu ʻo teuteu ʻa e ʻapi. Pea te ke toe haʻu. Potu ʻoku ke ʻi ai, ko ho finangalo ke mau ʻi ai. Pea ʻoku pehē ʻemau fakafetaʻi atu mei homau kiʻi fonua naʻe momoi ʻo tuku ki ʻolunga. He hake mai ʻa e lotu mo e folofola ʻo fakakoloaʻaki ʻa e fale ʻo Tupou, houʻeiki, pea mo e kakai. Mau kei lau tāpuaki ai, moʻoni ʻa e ʻaposetolo, ko e ʻalu ki he ʻAfiona, ko e lelei taha ia. Ko e nofonofo atu ʻi he māmani ko eni, ke fakalotolahi pē mo tokoni ki heʻemau tui ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni. Ko e hikihiki tēniti, ko ʻemau fai ki hēvani. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko homau Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻa e Tama Tuʻi Tupou Ono. Fakafetaʻi atu ʻi he kotoa homau laumālie naʻe ʻotua ʻaki, pea ʻoku ʻotua ʻaki, pea ʻe ʻotua ʻaki pē ʻe Tonga ʻa Sihova ʻo tuputupuʻa. Mau ʻi heni koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻoku ke fai ki hoʻo sevāniti. Fakafetaʻi atu hono taimi. Ko koe ʻa e kamataʻanga, ko koe ʻa e ngataʻanga. Pea naʻa ke vahe pē mei he manava, homau ngaahi fatongia. Kehekehe ʻa e ngaahi kelesi, taha pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Kehekehe homau ngaahi lakanga, ka ʻoku taha pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea kehekehe ʻa e ngaahi ngāue kuo ke tuʻutuʻuni ke mau fai fatongia ai, taha pē homau ʻOtua, ʻa ē ʻoku ne fai ʻa e ngāue kotoa pē ʻi he kakai kotoa pē, koeʻuhi ke hiki ai pē ho langilangi. Ko koe ia ʻa e ʻOtua ʻoku ke aoniu, pule ki langi mo māmani, aʻu kia mate, ʻoku ke ʻosi tohi, ko e kī ki he mate ʻoku ʻi he ʻaofinima ia ʻo e ʻAfiona. Pea mau fakamoʻoni ki he kosipeli, meʻa kotoa pē ʻoku tefito ʻia Kalaisi, meʻa kotoa pē ʻoku fou mai meia Kalaisi, meʻa kotoa pē ʻoku iku atu ia kiate koe Kalaisi. Fakafetaʻi, mau fakatahataha mai ki heni, mau fakamoʻoni, naʻa ke tuku mai ʻa e taʻu ʻe 88 ki hoʻo tamaioʻeiki, fai fatongia he fāmili, fai fatongia ʻi he siasi, fai fatongia he puleʻanga Tupou mo houʻeiki. Fakafetaʻi atu ʻa e maʻu koloa. Ka moʻoni ʻa e folofola, ko e ʻAfiona naʻa ke foaki, ko koe pē kuo toe haʻu ʻo toʻo atu, mālōʻia ai pē ʻa e huafa homau ʻOtua. Tāpuekina mai ʻEiki ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Pilinisesi, pea pehē ki he houʻeiki, pea mo e kau tautonu ki he ui ʻoku fai ʻe he ʻAfiona ʻi he fāmili pea mo e siasi. Pea tāpuekina mai ʻEiki ʻa hoʻo folofola. Hoko ai pē hoʻo folofola ko e makatuʻu. Hoko ai pē hoʻo folofola ko e maama. Hoko ai pē hoʻo folofola ko e tūhulu heʻemau laka ʻoku fai, ke ʻoua naʻa mau mūnoa, pea ʻoua naʻa mau tangi, ʻo hangē ko e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻamanaki. Ko homau ʻamanaki tuʻu ʻia Kalaisi. Kotoa e ngaahi meʻa kuo ke folofola ʻaki, ko koe ʻa e toetuʻu, pea ko koe ia ʻa e moʻui taʻengata. Tāpuaki mai ʻa e feohi, pea fakakakato. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ho huafa Sīsū, ko koe homau Fakamoʻui. folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻe lau, ko e ʻuluaki lēsoni ia fai ʻaki ʻetau fakamāvae pea mo e sevāniti ʻa e ʻEiki. Tō ia pea mei he 90 ʻo e ngaahi Saame, Saame 90, veesi ʻuluaki ki he 17. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻeneʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi, ʻoku hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi, lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo, pea mae. Hoko atu he veesi 7 ki he 13. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea ʻoku mou taufuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona. Ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū ʻe aʻu nai ki he 80, pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki, ko futu, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo mau fakavaivaiʻi, ʻe ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangai ai mo e kovi na. Ke hā hoʻo ngāue ki ho kau tamaioʻeiki, pea ke nau fānau ho langilangi. ʻIo, kiate kimoutolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homou ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimoutolu ʻa e ngāue ʻa homou nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homou nima ke ne fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Ko e ua ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ʻe lau maʻatautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he ʻuluaki ʻo e ʻipiseli ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki Kolinitō, 15 ʻo e vahe, mau kamata lau mei he 20 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē: Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, Ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa Mate, he ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi hono lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ka ko ha momoʻi tenga pē. Ha uite nai, pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe e kakano ʻo e manu, pea taha kehe e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu, ʻio, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Kae talaʻehai ʻe fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ʻa e anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē ʻa e anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga. ʻOku ʻikai lava ke hokosi noa pē ʻe kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi momeniti, pe ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauhá ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa maté ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauhá ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa maté ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ʻa ho ikuna na? ʻE mate, ko fā ʻa ho huhu na? Ko e huhu ʻa e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kalētia, vahe 2, veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi, pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he kakano ko e moʻui ʻi he tui, ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ʻe ia ke pekia koeʻuhi ko au. ʻĒmeni. Kole fakamolemole, faingamālie ko eni maʻa e piokālafi ʻo e pekia. Fakatapu heni ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he potu tapu ni. Fakatapu heni ki he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu heni ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Tapu pea mo e ongo fāmili ʻoku huki tonu ai ʻa e taufa ni. Fakatapu pea makehe heni ki he pekia, Sioeli Pangia Matoto, ʻoku ne fakatahatahaʻi mai kitautolu he houa ni. Pea tuku muʻa ke u kole ke u hūfanga, pea mou fakaʻaunga atu he talamalu ʻo e fonua, pea mo e lotu, kae ʻatā ki he finemotuʻa ni ke fakahoko atu ʻa e pōpoaki ʻa e ʻEiki Palēmia pea mo e Puleʻanga ʻo Tonga. Kia ʻAna Kaho Matoto mo e fāmili, Houmakelikao, Tongatapu. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he Vunivalu ʻo Lolotatau, ka ko e kafaongo naʻe falō mei loto ʻitāniti, pea tūlā ʻi Kalevale ke fakamoʻoni ʻa e tala, naʻe ʻikai te ne haʻu ke maʻu sevāniti, ka ke sevāniti pē ʻe ia. ʻIo, kuo hoko mai ʻa e ui taʻetoeleʻia ʻa e ʻOtua Māfimafi ki siʻi Sioeli Pangia Matoto, ka kuo ʻosi lava hono fatongia maʻongoʻonga ki he Puleʻanga Tonga, pea naʻe kai melie ai ʻa e fonua ʻi he ola ʻo ʻene fakahoko fatongia. Ko e sīpinga fisifisimuʻa ia ʻo e moʻui naʻe lalanga ai ʻa e toʻo fatongia Mateaki Līʻoa naʻe fuesia ʻe Sioeli Pangia Matoto. ʻOku ʻalo ua ia pea mo ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ke fakahoko atu ʻa e ʻoa ʻa e houʻeiki Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio, kuo fonu houngaʻia mo e ʻofa, pea pelula ai ʻa e houʻeiki minisitā pea mo e puleʻanga, he fie pikiuma he matangi taka, ko ʻene tupangi ʻa e fale ʻo e feohi, pea mo e fale ʻo e nofo taimi. Pea neongo ko e mole lahi eni ki he fāmili, siasi, pea mo e puleʻanga foki, ka ʻoku ngalo kotoa ʻa e mamahi ʻi he melie ʻa e ola ʻo ʻene ngāue mo ʻene fakahoko fatongia naʻe fai. ʻOku ʻi ai ʻa e manatu ʻofa ki he kamata fakahoko fatongia ʻa Sioeli Pangia Matoto ʻi he puleʻanga ʻo Tonga, ʻi he ʻaho 22 ʻo Mē 1967, ʻa ia naʻa ne fakahoko fatongia ai he lakanga ko e faiako he Kolisi Tonga ʻi ʻAtele pea mo e Potungāue Ako. ʻI he kamata pē ʻo ʻene fakahoko fatongia, naʻe fisikituʻa mai ʻa ʻene ʻofa fonua, pea mo ʻene matakiʻi hono fatongia. Pea kanoni ʻaki ʻa ʻene talangofua, he naʻa ne taliangi mo loto vēkeveke ke fakahoko fatongia ʻi he potungāue kehekehe ʻa e puleʻanga ʻo tatau ai pē. ʻI heʻene pehē, naʻa ne hoko ai ko e tamaioʻeiki falalaʻanga, pea naʻa ne lavengamonū ai ʻi heʻene fakahoko fatongia ʻo fakatatau ki hono piokālafi ngāue fakapuleʻanga ʻo anga peheni. ʻI he ʻaho 7 ʻo Siulai 1969, naʻe tali lelei ai ʻe he Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio ke ne hoko ko e ʻōfisa fakatonulea ʻi he fakamaauʻanga, pea ke ne hiki ai ʻo fakahoko fatongia ki he Potungāue Fakamaauʻanga. ʻI he ʻaho 1 ʻo Tīsema 1972, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ke ne hiki hake ki ha lakanga ko e ʻōfisa fakahoko ngāue māʻolunga ʻi he ʻōfisi ʻo e Palēmia. ʻI he ʻaho 18 ʻo Tīsema 1979, naʻa ne toe hiki ai ʻo fakahoko fatongia ki he Potungāue Leipa, Komesiale mo e Ngaahi Ngāueʻanga Iiki. Hili eni ʻene foki mai mei he kakato ʻene polokalama ako naʻe fakahoko ʻi he ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki ʻi Fisi. ʻI he ʻaho 27 ʻo Fēpueli 1980, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ke ne hiki hake ki he lakanga ko e Tokoni Sekelitali. ʻI he ʻaho 18 ʻo ʻAokosi 1982, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ke ne toe hiki hake ki he lakanga ko e Pule ʻo e Ngaahi Ngāueʻanga Iiki. ʻI he ʻaho 5 ʻo Siulai 1988, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ke ne toe hiki hake ki he lakanga ko e Tokoni Sekelitali. ʻI he ʻaho 6 leva ʻo ʻOkatopa 1999, naʻa ne tohi ai ʻo kole ki he Pule ʻo e Potungāue ke ne maʻu vāhenga mālōlō. Pea ʻi he ʻaho 2 leva ʻo Tīsema 1999, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ke ne mālōlō penisoni mei he ngāue ʻo kamata lau mei he ʻaho 6 ʻo Siulai 2000. Naʻe lahi foki ʻa e ngaahi fakataha fakangāue, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi polokalama ako naʻa ne kau atu ki ai he ngaahi fonua muli, ko hono fakafofongaʻi ʻa e Potungāue. ʻIkai ke ngata ai, ka naʻa ne ngāue mo leʻoleʻo he ngaahi lakanga māʻolunga ange ʻo e Potungāue, ʻo aʻu pē ki he lakanga Pule Lahi ʻo e Potungāue. Makatuʻunga ʻene ngaahi taukei ngāue mo ʻene falalaʻanga. Naʻe feʻunga leva ʻa e ngaahi taʻu naʻa ne siʻi toutai ola ai he fatongia, ʻo fai he laʻā pea mo e ʻuha, kehe ke lava hono fatongia ki he ngaahi ngāue ʻa e Potungāue pea mo e Puleʻanga ʻo Tonga. Pea mo e taʻu ʻe 32, māhina ʻe 8, pea mo e ʻaho ʻe 14. ʻI he ʻaho 7 ʻo Sepitema 2023, naʻe ongona ai ʻe he ʻŌfisi ʻo e Palēmia kuo ʻahia ʻe he fuʻu māfimafi ʻo Sātai ʻa e loto fale ni, pea holofa ai ʻa e poutuliki ʻo e kiʻi fāmili ni. Ko e ika vuka ē, kuo tafoki siʻene folau ki loto tatau, ke fū hono kava tuku he ʻalofi ʻo e hau. Ko e tala fakamamahi, pea ʻoku mātuʻaki ongo, ka naʻe laukau pea polepole ʻa e puleʻanga, pea mo e Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio, he tōnunga ʻo ʻene fakahoko fatongia. ʻO fofonga poto ai ʻa e puleʻanga, pea fungani ʻaki ʻa e talangofua, pea mo hono ʻulungaanga fakaʻapaʻapa. ʻIo, ʻikai ha lea ʻe feʻunga pe kākunga, ka ko e koloa pē ʻa e Tonga, ko e fakamālō loto houngaʻia he maʻu koloa lelei maʻa e puleʻanga. Naʻe feʻunga leva mo e taʻu ʻe 23 mo e māhina ʻe 8 pē ʻa ʻene hoko ko e ʻōfisa ngāue fakapuleʻanga mālōlō. ʻI he ʻaho ni, kuo toka Siʻi Sioeli Pangia Matoto ʻi he toitoiʻanga ʻa ʻElioni, pea ʻi he malumalu ʻo e fuka ʻo Tonga. Ko e tumutumu, pea mo e anga aofangatuku ia ʻo e fakaʻapaʻapa, pea mo e manatu ʻofa, mo e houngaʻia ʻa e puleʻanga ʻa ʻEne ʻAfio. Koeʻuhi, ko e siʻi toʻo fatongia lelei mo poto naʻe fakahoko ʻe Siʻi Sioeli Pangia Matoto, lolotonga ʻene kei hoko ko e sevāniti sivile ʻi he ngāueʻanga pea mo e puleʻanga ʻo Tonga. Pea neongo kuo ne siʻi puli atu he kau peau ʻo taimi, ka ko e fakakoloa ki he ʻalofi paenganga tapu ʻo ʻitāniti, pea ʻoku kei māʻolunga ange pē ʻene pule mo ʻene ui tangata ki hono ʻalofi tapu. ʻIo, ko e kau ikuna ia kuo lava honau fatongia, hili ʻa e ngāue mālōlōa, ʻosi faʻitokana, toe moʻui. Hili kolosive, maʻu ʻa e kalauni. Lolotonga ʻa e taimi kuo poʻuli ni, fakatauange ki he nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ke ne maluʻi homou loto mo homou fakakaukau, pea hoko mai ʻa ʻene fakafiemālie ʻo hangē ha lolo kuo lingi ki he tahi naʻe hou, pea fakataumalingi ai ʻene kelesi ʻe siʻi fāmili ʻo Sioeli Pangia Matoto, ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻIo, ʻoku kei Sātai pē ʻa Sātai teʻeki ke liua. ʻI he loto fakaʻapaʻapa moʻoni, Honourable Huʻakavameiliku, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Mālō. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, kae ʻumaʻā ʻa e falelotu toputapu ko eni ʻoku tau ʻi ai. Fakatapu atu ki he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakatapu atu ki he fahu, Taʻahine ʻEiki Lupepauʻu, kae ʻumaʻā ʻa houʻeiki ʻoku tau ʻi heni ʻi he pongipongi ni. Fakatapu atu ki Haʻa Taulaʻeiki. Fakatapu atu ki he uitou, fānau, mo e fāmili hono kotoa. Fakatapu ki he pekia, ʻa ia ʻoku tau fakataha mai ai ʻi he houa ni. Pea fakatapu atu kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. Kole pē muʻa ke ʻatā kiate au ke ʻoatu ʻa e kiʻi fakamatala kia Sioeli Pangia Kaetau Matoto. Ko e piokālafi ʻa Sioeli Pangia Kaetau Matoto. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Sioeli ʻi he ʻaho 14 ʻo Nōvema 1935 ʻi Neiafu, Vavaʻu. Pea naʻa ne pekia ʻi he ʻaho 27 ʻo ʻAokosi, 2023, ne ʻamanaki ke kakato ʻa hono taʻu 88 ki Nōvema. Ko e ongo mātuʻa ʻo Sioeli, ko Sione Tupou Matoto, ʻo Pea, Haʻano mo Kolofoʻou, pea mo Tupou Moheofo Matoto ʻo Neiafu mo Kolomotuʻa. Ko Sioeli, ko e fika tolu ia ʻi he fānau ʻa Sione Matoto pea mo Tupoumoheofo ʻi he fānau ʻe toko fitu. Ka naʻe siʻi pekia ʻa e siʻisiʻi taha. Ko e lahi taha, ko Patangaʻi Fatafehi ʻAtalua Malama, kuo ne pekia. Fika ua, ko Tēvita Matoto ki ʻAositelēlia, pea mo Sioeli Pangia Kaetau Matoto. Ko Sālote Tanginitopa Veikune, ʻElisapesi Mapuianafanga Fanua, kuo ne pekia. Tupou Teisa Matoto, ne pekia heʻene kei siʻi. Kae pehē kia ʻAlokiakau Matoto, kuo ne pekia. ʻI he pekia ʻa Tupoumoheofo, ne toe maʻu hoa ʻa Sione Matoto kia ʻAnamuna Matoto ʻo ʻOhonua, ʻo ʻi ai ʻa e fānau ʻe toko 12, ko e ngaahi tuofāfine mo e ngaahi tehina ʻo Sioeli Pangia Kaetau Matoto, pea ko kinautolu eni: ʻo Tenifi Iafuʻalo Matoto, Hulita Havea, Seluvaia Leʻota Naufahu, Niuselu ʻUtoikamanu Matoto, Panepasa Matoto, Paula Fonua Matoto, Luseane Angaʻaefonu Polota, Sioana ʻOfanoa, Filimone Havili Matoto, Lavelina Matoto ʻAfei, kuo ne pekia, Fakatouola ʻIoakalani Matoto, pea ko e fakamuimui taha ko Sione Vailala Matoto. Naʻe maʻu hoa ʻa Sioeli Pangia Kaetau Matoto kia ʻAnakaho ʻo Taunga Vavaʻu ʻi he taʻu 1975. Pea fakakoloa kinaua ʻaki ʻa e fānau ʻe toko ua. Ko Kalisi Mafukaunanga Matoto Fine, pea mo Tēvita ʻEvakiʻeneʻio Matoto. Pea ko hona fakatokolahi ko Christopel Fīnau. Naʻe ohi fakalao ʻe Sioeli mo ʻAnakaho ke hoko ko e tehina kia Kalisi mo e tuofefine kia ʻEva. Naʻe tokolahi ʻa e fānau ohi naʻa na tauhi, ko e fakalahi hona fāmili, ʻo kau ai ʻa kinautolu ni: Takuʻi Fīnau, Hesekaia Lomu, Kiponi Vaenuku, Lonati Lomu, Tokangaekina Fīnau, pea Lehai Fīnau Fatafehi, ʻAnalea Fīnau ʻEteʻaki, Tilaima Fīnau, Haukoula Fīnau, ʻOfeina Uaisele Manukia, Māpele Lomu, ʻOlive Lomu, ʻAnasiʻi Lomu, Toetuʻu Hausia, Sioeli Siʻi Hausia, Penisimani Hausia, Teise Hausia Kivalu, Makeleta White, ʻAlisi Hingano, Uili Hingano kuo ne pekia, pea mo Liueli Moala. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fanga makapuna ʻe toko 30 ʻa Sioeli mo ʻAnakaho. Naʻe lautohi puleʻanga ʻa Sioeli fakataha mo hono taʻokete ko Tēvita ʻEva Matoto ʻi ʻOhonua ʻEua. Pea naʻa na feinga ke hū ki he Kolisi Tonga, ʻa ia ko e sivi hū naʻe fai pē ʻi Nukuʻalofa. Naʻa na feinga mai leva mei ʻEua, ʻa ia naʻe ngāue ai ʻa e tangataʻeiki Sione Matoto, ʻo sivi hū ʻi Tongatapu ni ʻi he 1948, ʻo na lava ai ki he Kolisi Tonga. Pea na hū leva ʻi he 1949. Naʻe lavaʻi lelei ʻe Sioeli ʻa e sivi Higher Living fakafuofua ki he 1954, pea ne kei fie hoko atu pē ʻene ako. Ko e founga ʻi he taimi ko ia, ko e fakamataka ke fai ʻaki ʻa e ako. Ne nofo leva ʻa Sioeli ʻi he taʻu ʻe taha ʻo fakamataka pea tokoni ki ai ʻa Sione Matoto mo e fāmili ʻi he fakamataka ke lava ʻo hoko atu ʻa e ako ʻa Sioeli. Pea naʻe mālō lahi ʻaupito mo e ʻofa ʻa e Taʻahine Kuini Sālote Tupou Tolu kuo unga fonua mo e houʻeiki ʻo tuku mai honau ngaahi tofiʻa ke fai ai ʻa e feinga paʻanga. Naʻe hoko atu ʻa e ako ʻa Sioeli ki he Saint Stephen College ʻi he vahefonua Auckland ʻi Nuʻusila. Naʻe lava mei ai ʻa Sioeli ʻo hū ki he ʻUnivēsiti ʻAokalani, pea ki he ngaahi ʻunivēsiti kehe naʻe ʻi ai ʻo lava ai ʻene feinga ako. Ko e ʻUnivēsiti ʻAokalani, ʻUnivēsiti Vikatōlia ʻo Wellington, ʻUnivēsiti ʻo Canterbury ʻi Christchurch, pea mo e ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga ʻi Suva, Fisi. Naʻe foki mai ʻa Sioeli mei Nuʻusila ʻi he kamataʻanga ʻo e 1967, pea kamata faiako ʻi he Kolisi Tonga ʻi ha ngaahi taʻu siʻi. Pea ne hiki mei ai ki he ʻŌfisi Lao ʻa e Puleʻanga ʻo hoko ko e fakatonulea. Ne hiki mei he ʻŌfisi Lao ki he ʻŌfisi ʻa e Palēmia ʻo ngāue ai ʻi ha ngaahi taʻu, pea toki hoko atu ki he Potungāue ʻa e Kakai mo e Ngāueʻanga Iiki Pē, Ministry of Labour, Commerce and Industries, ʻo fai fatongia ai ʻa Sioeli ʻo aʻu ki heʻene mālōlō mei he ngāue fakapuleʻanga ʻi he taʻu 2000. Lolotonga e fai fatongia ʻa Sioeli ʻi he Potungāue Leipa, ʻi he 1980 tupu, ne kau foki ʻa Sioeli ʻi he kau fuofua Tonga ke kau atu ki he ngaahi ako taimi lōloa ʻi Switzerland, ki he ngaahi talite fefakatauʻaki mo e teuteu ki he WTO. Ne kau foki ʻa Sioeli ʻi hono fakahoko ʻa e maʻimoa ʻa e Tuʻi kuo unga fonua, Tāufaʻāhau Tupou Fā, ko e ʻomi ʻa e pulopula ʻufi ko e lose mei he Ivory Coast ke fai hono tō mo e fakaili ʻi Tonga ni. ʻI he ngaahi taʻu kimui ʻa Sioeli, naʻe manako ʻaupito ʻi he ngāue ki tōkanga mo e poupou kakato mo hono fāmili ki he ngaahi ngāue ʻa e lotu. ʻI he taʻu ʻe 10 mai kimui ni, ne ʻikai ke ne fuʻu moʻui lelei, pea ʻikai ke fuʻu lelei mo ʻene manatu. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi lahi ki he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua, ʻo ne fanongo mai ai pē ʻo aʻu ki he taʻu lahi ko eni kuo ne lavaʻi. ʻOfa lahi atu ʻa Nakaho Kalisi Mafukaunanga, Tēvita ʻEva Kieneio, mo Christabel, mo e fānau hono kotoa, mo e fanga mokopuna. Mālō. Ko e folofola himi hono ua ke tau hiva ai, fakamolemole, ka mou meʻa ko ē ke tau hiva. 15 ʻo e himi, naʻe haʻu mo Sīsū ʻa e lotu lelei, pea ʻoku kau totonu ki he Laumālie. lotu ʻoku ʻaonga lahi ki he kakai angahia ke nau moʻui ai. Ko e ungaʻanga ki he halaia, pea ʻataʻataʻina, pea faingofua. Lotu kia Sīsū pea ʻamanaki ki he fakamolemole pea mo e liliu. Ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻoku toʻo ke fai mei ai ʻa e malanga fakaʻosi, fakamāvae pea mo Sioeli Pangia Kaetau Matoto. ʻOku toʻo pē ia mei he taha ʻo ʻene ngaahi veesi manako. Kalētia vahe 2, pea ko e veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai ʻoku ʻikai kei ko au. Ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui. Ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ia ʻe ia ke pekia, koeʻuhi ko au. Kaveinga ʻo e malanga ʻo e houa ko eni ʻoku pehē, kuo ʻosi totongi hoʻo angahala. Kāinga, ke mou ʻilo, kuo ʻosi totongi hoʻomou angahala. ʻOku ou kole ke u tomuʻa tuku ha fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ka ko e Fakaleveleva he ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Pea ko e pule ia ʻi langi pea mo māmani. ʻOku ou kole ke u fakaaʻuaʻu atu ʻa e fakatapu, fakatulou atu kae fakaaʻu atu ʻa e fakatapu ko eni ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Lupepauʻu, pea mo houʻeiki. Taʻotaʻo atu ai pē ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi hoʻomou afeitaulalo, ka mou meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo e tamaioʻeiki ko eni, ko Sioeli Pangia Kaetau Matoto. Kuo lāngilangiʻia e kiʻi motuʻa hoʻomou meʻa mai. Pea ʻoku fiefia noa ai pē ʻa e fāmili hoʻomou afeitaulalo ka mou meʻa mai. ʻOku ou fie fakahoko atu ʻa e fakatapu ki he ʻulumotuʻa mo e ongo fāmili. Fakatapu atu heni ki he uitou ʻa Nakaho Matoto. Pea pehē kia ʻEva mo e fānau hono kotoa. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakaaʻu atu ʻa e fakatapu ki he faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana, ʻoku ʻoʻona ʻa e fale ʻoku tau ʻi ai he houa ko eni. Pehē ʻoku fakatapu atu kia Taliai Niumeitolu, pea mo haʻa faifekau. Pea ʻoku ou kole ke fakaaʻu atu ai pē ʻa e fakatapu ki he pekia, kia Sioeli Pangia Kaetau Matoto, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu. Kae fakaʻatā kiate au ke u lau hoku monū mo hoku tāpuaki kuo ʻomi ʻe he ʻEiki, ke u malangaʻi ʻa ʻene folofola. Heiʻilo naʻa tokoni ki heʻetau fononga ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa pē ia naʻe fakaʻamu ki ai ʻa e loto ʻo Sioeli. Ke hoko ʻa e ʻaho ʻe ui ai ia ʻe he ʻEiki, ko e ʻaho ke fakatahatahaʻi mai ʻa ʻene fānau, fuʻu fānau tokolahi naʻa tau fanongo ki ai he fakamatala ʻo e hisitōlia. Pea ʻoku nau folau mai mei muli, pea ʻoku ʻi Tonga ni pē ʻa e tokolahi. Pea ke meʻa mai, pea mo e kupu kotoa ʻo hono fāmili, ke fai haʻane tatau fakaʻosi kiate kinautolu hono kotoa pē. Koeʻuhi ke vahevahe atu ʻa e koloa naʻe tukulotoʻi heʻene moʻui, ke mou ʻinasi kotoa pē mei ai. Pea ʻoku ou tui ko ʻene fakaʻamu ia, ke ʻoua naʻa faifai ange pea ʻi ai ha taha hono fāmili ʻe ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa pē ia naʻe ʻi hono loto pea mo ʻene moʻui. ʻI he ʻaho ni, ʻAna pea mo e fāmili, kuo tau haʻu ki heni he ʻaho ni, ko e ʻaho foʻou eni kiate kitautolu. ʻIkai ke toe lea mai ʻa Sioeli ia. Tilaima, kuo ʻikai toe fie lea mai ʻa Sioeli ia mo fai ʻene fanga kiʻi hiva naʻa tau anga ki ai heʻetau lele atu, kae fai pē ʻene talanoa pea mo ʻene hiva naʻe faʻa fai. Ko e hā hono ʻuhinga, kāinga, hā e meʻa ʻoku ʻikai ke toe lea mai ai ʻa Sioeli? Koeʻuhi kuo hū atu ia ʻi he matapā ʻo e mate ʻi he ʻaho ni. Pea kiate au pē hoku loto mo ʻeku fakakaukau, Sioeli, ko e hā ʻoku ʻikai te ke tatali ai kia Kalisi? Feinga e tapa kehekehe ke aʻu mai ke mo feʻiloaki. Kalisi, ʻoatu ʻa e kole fakamolemole fakafofonga atu ʻa Sioeli he ʻaho ni kiate koe. Moʻoni pē himi naʻa tau saame ʻuluaki ai, 530 ʻo e himi, pea ko e veesi 5 ʻoku pehē, ʻĀ, ko e hā koā ha meʻa ʻi heni ke taʻofi au? He hangē ʻoku kamo mai ʻa Sīsū ke te haʻu, mo e kau ʻāngelo na ʻoku tau taʻalo mai. ʻĀ, tuku hoʻomou puke au ke u ʻalu pē ki langi. Kalisi, kuo ke tuai mai koe. Kuo vave mai ʻa e ʻEiki ia kia Sioeli. Fānau mo e fāmili, manatuʻi ke ke ʻilo ia he ʻaho ni, Ko e ʻEiki, ko ia ʻoku pule, he ʻikai ke toe tatali ia ki ha taha. Ka ke manatuʻi, ko e ʻaho ʻo e mate, ʻoku mahuʻinga ʻaupito fāmili ke ke teuteu ki ai. Sai ʻaupito ʻa e toutou kātoangaʻi mo fakamanatu ho ngaahi ʻaho birthday. Ko e hā lahi taha te ke ala fai, ka ke manatuʻi. ʻOua ʻaupito naʻa ke fakataʻetaʻetokanga ke ke taʻeteuteu ki he ʻaho ʻo e mate. Kuo pau ʻaupito ke ke tokanga, ke fakapapauʻi ʻa e feituʻu te ke ʻi ai ʻi he ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa e ʻaho ko pehē ni kiate koe. Fakakaukau ʻa e tokolahi ia ko e teuteu lelei ke fai ki he ʻaho ʻo ʻete mate, ko e tuitui hoto kofu mate ke maau, ʻai mo e fetaʻu, pea fetongitongi, pea ʻai ke ngingila, teuteu ki he ʻaho ʻo ʻete hiki atu. Pea kumi mo hoto puha mate ke maau, ngaohi mo e fonualoto, pea ui mo e fāmili ke kumi ha ngaahi meʻa teuteu ki he pulua ʻo hoto meʻa fakaʻeiki. Pea faʻo mo e milemila ke lelei. Kāinga, sai ʻaupito pea fakaʻofoʻofa pē ia, ka ʻoku ʻikai ko ha teuteu ia ʻe feʻunga pe taau ke ke hū ʻaki ki he ʻaho ʻo e mate. Naʻe ʻi ai ha ʻeikitau ʻiloa naʻa ne hanga ʻo tauʻi ʻa ʻIulope, pea ne hamu ʻa e ngaahi fonua kehekehe ʻo ne puleʻi. Aʻu mai ki ha ʻaho ʻe taha kuo ʻilo he ʻeikitau ko eni kuo vave ʻa e ʻaho ʻe mate ai. Pea ne hanga leva ʻo ui mai ʻene kau seniale ke nau haʻu. Pea ʻi heʻenau haʻu, pea ne talaange, ʻoku ou vahe atu ʻa e ngaahi vahefonua kiate kimoutolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ia ʻe ʻai maʻana. Pea ne talaange kia nautolu, ko e ʻaho ko ē te u mate ai, pea mou hanga ʻo ʻai ha ava he tafaʻaki ʻo e puha mate ki hema, ʻai mo ha ava ʻe taha he tafaʻaki ʻo e puha mate ki mataʻu. Pea mou hanga ʻo fakahū mai hoku ongo nima ke na ʻasi mai ki tuʻa. Koeʻuhi ke sio ʻa e kakai kotoa pē, naʻa ku hamu ʻa ʻIulope pea u ikuna. Ka ko e ʻaho ʻo ʻeku mate ʻoku ou ʻalu hala ʻataʻatā, ke u ʻalu au mo ha meʻa ʻe taha. Fāmili mo e kāinga ʻofa, tokanga ke fakapapauʻi ʻa e feituʻu te ke ʻalu ki ai lolotonga hoʻo kei maʻu ʻa e faingamālie moʻui. He ko e mate, ko e tāpuni ia ho faingamālie ke ke teuteu ai ki ho ʻaho fakaʻosi he māmani ko eni. Talamai he Tohi Tapu, ko e feituʻu pē ʻe ua ʻe ʻi ai ʻa e tangata ʻi he ʻaho ko ē ʻe mate ai. ʻI ai e kakai te nau ʻalu ki he potu fakamamahi, ʻa ia ʻoku ui ko heli. Pea ʻi ai e kakai te nau ʻalu ki he feituʻu ʻo e fiefia. Fakakaukau ʻa e niʻihi, pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku manavahē ai e tokolahi heʻenau sio ki he ʻaho ko ē te nau mate ai. Ko e ke te kiʻi puke hake, ko te pehē pē, ʻoiauē, ko au te u mate. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko ʻete fakakaukau, ko e ke te ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko kiate kita ʻi he ʻaho te te mate ai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ke fanongo lelei mai, kau fakahoko atu ʻa e meʻa ko eni. Ke ʻilo koā, neongo te ke fai angahala, ka ʻoku ke ʻilo te ke moʻui taʻengata. Pehē ni, ʻo fēfē? Te ke moʻui taʻengata, ka te ke moʻui taʻengata koe ʻi heli. Heʻikai te ke moʻui taʻengata koe ʻi hēvani. Ko hēvani ia ko e feituʻu ia ʻoku teuteu ke moʻui taʻengata ai ʻo fiefia ʻa e kakai pē ʻa e ʻEiki, Hangē ko ia ʻoku tau fakataha ai heni, pea mo Sioeli Pangia Kaetau Matoto. Tala mai ʻe he niʻihi, ʻoku fuʻu lahi ʻeku mamahi, te u ʻalu au ia ʻo mate, kau fiemālie. Ka ke fanongo leva ki ha taha ʻoku lea pehē, ko e fakaʻilonga ia ʻo e tokotaha ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Ko e tokotaha ʻoku lea pehē, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo, pea ʻoku ʻikai ke mateuteu ia ki hono ʻaho mate. He ko e meʻa ko ē ʻe hoko, ko e mate, ko e ʻOtua pē taha ʻoku pule ki ai. Tokolahi e niʻihi nau fakakaukau, te u ʻalu au ʻo taonakita, ko e mamahi koeʻuhi ko e maumau hono vā pea mo hono kaumeʻa. Loto mamahi e niʻihi koeʻuhi ko ʻene tangataʻeiki pe ko ʻene fineʻeiki. Pea fakakaukau ia ke ʻalu ʻo toʻo ʻene moʻui. Ko ʻeku kole fakamolemole he ʻao ʻo e ʻOtua ke fanongo mai ʻa e Tonga kotoa pē. Taumaiā ke ke ʻilo ʻa e meʻa ʻe hoko he mōmeniti te ke mate ai. Ke ʻilo e mōmeniti te ke mate ai, ʻikai ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai foki e tokolahi ʻoku nau pehē, ko e mate kotoa pē ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa e mate, ko e pule mo e aoniu ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa e mate, ko hoʻo ʻohofi ʻe koe ʻa e mate, ʻikai ke finangalo ki ai ʻa e ʻOtua, ka ne fakaʻatā pē ke ke mate. Fanongo tokanga. ʻOku ʻikai ke finangalo ʻa e ʻOtua ia ki he mate ʻa e kakai ʻe niʻihi, ka ʻoku ne fakaʻatā pē koeʻuhi ko hoʻo ʻoho ki he mate. Pea ʻoku ke ʻilo ʻa e meʻa ʻe hoko kiate koe. Te mau tufa milemila mautolu. Fakatulou atu. Te mau tufa milemila kimautolu, kae taumaiā ke ʻilo ʻe he fāmili ʻa e meʻa ʻoku lolotonga hoko kiate koe ʻi he tafaʻaki ʻe taha. Pehē ange mai naʻe lava ke hanga he ʻOtua ʻo fakaʻatā kitautolu ke tau sio mata atu ki he meʻa ko ē ʻoku hoko kiate koe ʻi he taimi ko ia. He tala ʻe hai te ke ʻi heli ha ʻaho pē taha. Hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko hoʻo mate ʻi hoʻo angahala, he ʻikai te ke mate koe ʻo taʻengata. Ko hoʻo mate pē ʻaki he moʻui taʻengata he kauvai ʻe taha. Pea ko hoʻo moʻui taʻengata ko ia ʻi heli. Pea taumaiā ko hoʻo ʻi heli ha ʻaho pē taha. Pe ko hoʻo ʻi heli ʻi he uike kahaʻu pē, pe ko e taʻu foʻou. Taumaiā ko hoʻo nofo ʻi heli, te ke ʻi ai he senituli hoko mai pē, te ke ʻi heli ʻo taʻengata pea taʻengata. Te ke tangi mamahi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻi heli, ko e mate kae fiemālie. Tala mai he tangata malanga ʻevangeliō ʻiloa ko ia ko E.V. Hill. ʻAho ʻe taha kuo ne fanongo ki he tangi. Pea ne lele atu ʻo vakaiʻi ko hono tuofefine ʻoku ne fakafoa. Pea ne ʻeke atu, ko e hā e meʻa kuo hoko? Tala mai he fefine, naʻa ku ʻalu. ʻAlu ki fē? Tala mai, naʻa ku ʻalu au ki heli. Fā atu ʻa E.V. Hill ki hono tuofefine ʻoku māfana makehe hono sino. Pea talaange he fefine, naʻa ku ʻalu au ki heli. Pea heʻeku ʻalu ki heli naʻa ku sio ai ki he fuʻu kakai ʻenau fakaʻofa ʻenau tangi ʻi heli. Pea talaange he fefine ki he tangata ko ē naʻa ne taki ia ki heli. Tangata, ʻoku fakaʻofa e kakai. ʻAi muʻa ha meʻi vai, ʻoange muʻa ha vai ke nau inu, ke nau fiemālie. Talaange ʻe he tokotaha ko eni, fakamolemole, ʻoku ʻikai ke ʻave ha vai ia ki heli. Talaange ʻe he fefine, kapau ʻa ʻoku ʻikai ʻave ha vai ki heli, ʻave pē ā ha ʻea ke nau mokomoko mo e fakaʻofa. Talamai ʻe he tangata, fefine, ʻoku ʻikai ke ʻave ha ʻea ia ki heli. Pea talaange leva ʻe he fefine, kapau ʻoku ʻikai ke ʻave ha vai, pea ʻikai ke ʻave ha ʻea ki heli, ʻa ia ke fai mo nau mate, ka nau fiemālie. Talaange ʻe he tangata, fefine, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mate ia ʻi heli. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē he tafaʻaki ko ia, ʻe kāinga, ʻoua te ke taʻetokanga ke ke teuteu ki ho ʻaho ʻo hoʻo mate. Fakakaukau ʻa e niʻihi, te u tokanga leva ke u ʻalu ki he lotu. Sai ʻaupito. Ka ʻoku ke ʻilo koā, tokolahi ʻa e kakai naʻe ʻalu ʻo maʻu lotu ʻoku nau ʻi heli. Pea pehē ʻe niʻihi, ʻō, te u ʻalu ʻo feinga ke u faifekau, ke u hao mei heli. Ka u fakamanatu atu, ʻoku toe tokolahi pē mo e kau faifekau ʻoku nau lolotonga ʻi heli. Pehē ʻe niʻihi, ʻō, tā te u ʻalu au ki he siasi ko ē. ʻIo, sai ʻaupito. Ka ʻoku toe tokolahi pē mo e kakai ia naʻe ʻi he siasi ko ena, ʻoku nau lolotonga nofo atu ʻi heli. Ka ko e hā koā e meʻa ʻoku hoko, ko e hā e meʻa te u fai? Talamai ʻe Loma vahe 3 veesi 23, he ʻoku ʻikai ha faikehekehe, he kuo fai angahala kotoa pē, pea ʻoku ʻikai te tau aʻusia ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua. ʻE kāinga, ko e taha ia e meʻa ke ke tokanga ki ai lolotonga hoʻo kei moʻui, ke ke ʻilo ko e angahala koe. Te ke ʻalu pē koe ʻo maʻu lotu, ka ʻikai ke ke tokanga ki hoʻo angahala. Te ke ʻalu pē koe ia ʻo faifekau, ka ʻikai ke ke tokanga ki hoʻo angahala, ko e meʻa ia ʻoku ne ʻave koe ki heli. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni ʻe kāinga, ke tau tokanga ʻaupito, ʻaupito, kiate kitautolu, teuteu ki ho ʻaho mate, tokanga ke toʻo ʻa e angahala, pea mei heʻete moʻui. Ko e ʻuhinga ia hoʻo ʻalu ki heli ko e angahala. Ko e tokotaha kotoa pē ʻi māmani, ko e angahala. Pea talamai leva ʻe Loma vahe 6 veesi 23, he ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Ka ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, ko e moʻui taʻengata, tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Kāinga, ko e tautea ia hoʻo angahala, hoʻo mate, ʻo ʻalu ki heli. Pea ko e meʻa ia naʻe ʻomi ai ʻe he ʻOtua hono ʻAlo. Naʻe ʻikai ke ne ʻomi ʻe ia ha ʻāngelo, koeʻuhi he ʻikai lava ia ʻe he ʻāngelo ke fakamolemoleʻi hoʻo angahala ʻi he ʻaho te ke mate ai. Ka neongo ia, naʻe taha pē ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua ko hono ʻAlo pē taha, ko Sīsū Kalaisi. Neongo e taha hono ʻAlo ka naʻa ne loto pē ke ʻomi ke lava ʻaki hota fakamoʻui. Ko e meʻa ia naʻe ʻomi ai ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻAlo, ke fakafoki ʻaki koe pea mo au, he ko koe mo au ko e meʻa koe ʻa e ʻOtua. Naʻa ne ngaohi koe hono ʻīmisi he ko ʻene meʻa koe. Pea ʻoku ʻikai finangalo ʻa e ʻOtua ke mate ʻa ʻene meʻa ʻo ʻalu ki heli. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino ia kiate kitautolu. Manatuʻi, ʻoku ʻikai ko e meʻa koe ia ʻa e fili, ʻoku ʻikai ko e meʻa koe ʻa e māmani, ʻoku ʻikai ko e meʻa koe ʻa heli, ko koe, ko e meʻa koe ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ne finangalo ke fakafoki kitaua ke ta maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e meʻa ia naʻe haʻu ai ʻa Sīsū, pea haʻu pē ʻa Sīsū ia hangatonu pē, hangatonu ki he kolosi. Koeʻuhi, ko e meʻa pē ia ʻe lava ai ho fakamoʻui mo hoku fakamoʻui. Ko e talamai ko ē ʻe Loma vahe 6 veesi 23, ko e totongi ʻo e angahala ko e mate, pea haʻu ʻa Sīsū ia ʻo mate. Ko koe mo au, naʻe totonu ke ta mate. Pea haʻu leva ʻa Sīsū ia ʻo mate, ka ke moʻui koe. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē he tafaʻaki ko eni, ke ke ʻilo ia, kuo ʻosi mate ʻa Sīsū, kakato e fiemaʻu ia ʻa e lao. Naʻe ʻikai mate ʻa Sīsū ia ke fakatau tautolu mei he tēvolo. Naʻe mate ʻa Sīsū koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e lao ʻa e ʻOtua, ko e angahala kuo pau ia ke mate. Pea haʻu ʻa Sīsū fakakakato e fiemaʻu ʻa e lao, kae tauʻatāina ʻa e tangata ke ta maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻi heʻene haʻu ko ē ʻo mate he kolosi, lava, ʻosi fakatauʻatāina koe. Ua, ʻi heʻene ʻi he kolosi, naʻe hokaʻi ʻaki ʻa e tao, haʻu ʻa e kau sōtia ʻo vakaiʻi pe ʻoku fēfē. Pea nau ʻilo kuo pekia ʻa e ʻEiki. Pea ne toʻo ʻa e tao ke fakapapauʻi ʻoku mate moʻoni. Pea ne hokaʻi ʻaki hono vakavaka. Pea talamai naʻe tafe mei ai ʻa e taʻataʻa pea mo e vai. Kāinga Tonga, ko e taʻataʻa mo e vai ko ia, ko e vai fakamaʻa ia hoʻo angahala. Ke ke ʻilo, ko e fakamaʻa hoʻo angahala ʻoku fai ia he taʻataʻa, pea naʻe ʻikai faingofua ʻa e tafe ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻEiki he naʻa ne lilingi pē ke ʻosi ʻene moʻui he funga kolosi, koeʻuhi kae lava ho fakamoʻui. Talamai ʻe he niʻihi, talamai ʻoku fakamaʻa he taʻataʻa ʻeku angahala, ka ko au eni, kuo u ʻosi tali ʻa Sīsū, ʻoku ou kei loto kovi pē, ʻoku ou kei fehiʻa pē, ʻoku ou kei kaipō pē he hūfanga he fakatapu. Pea ko e meʻa ia naʻe hanga ai ʻe Sioeli Matoto ʻo ne fili ʻa e foʻi veesi ko eni ʻia Kalētia vahe 2 veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi fakataha mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai ʻoku ʻikai ke kei ko au. Ko e angahala kotoa pē ʻoku haʻu fakamaʻa ia he taʻataʻa. Ka ʻoku kei haʻu pē angahala ia. Kau tala atu e meʻa ko eni ke ke ʻilo ki ai. Ke ʻilo, taimi naʻe talangataʻa ai ʻetau ongo mātuʻa he kamataʻanga, pea tauteaʻi kinaua. Pea tuku fakaholo mai meiate kinaua ʻa e angahala ko ia. Pea ko e tangata kotoa pē haʻu ki he māmani ko eni, ʻe mate ia koeʻuhi ko ʻene angahala. Pea talamai leva ʻe he folofola kiate kitautolu, ʻe kaungā Kalisitiane, kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Mo ʻilo ʻa e angahala tuku fakaholo ko ia, ʻoku ʻikai ke ngāue ki ai ʻa e taʻataʻa. Ko ʻene meʻa pē ʻana ko e haʻu e angahala fakamaʻa. Haʻu e angahala fufulu ia ke maʻa. Kae kei haʻu pē, ko e haʻu ko ē mei he fale ngāue ko ia ko hotau motuʻaʻi tangata, pe ko hotau kita. Ko e kolosi ia. Ko e fatongia ia e kolosi ke ne haʻu ʻo laiki e fuʻu fale ngāue ko ia ke ʻauha, kae ʻoua ʻe toe haʻu ha angahala. ʻOku ou fakafetaʻi au ki he ʻEiki ʻe fāmili. Ko Sioeli Matoto, ʻoku ʻikai ko ha faifekau ia. Ko e tangata malanga hoko pē ia ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Ka kuo ofo ʻeku moʻui, pe naʻe anga fēfē ʻa e ʻilo ʻe Sioeli, ko e tangata malanga ʻa e misiteli ko ia. Kalētia vahe 2 veesi 20, kuo tutuki au ki he kolosi. Mo ʻilo, ko e vetekiʻanga ia. Ko ʻete haʻu ʻi ai haʻo taimi faingamālie, ke ongoʻi ʻoku haʻu pē angahala, ʻoku ke fiemaʻu ke ke māʻoniʻoni mo moʻui ka ʻoku haʻu pē angahala. ʻAi haʻo taimi ke ke haʻu ʻo tūʻulutui he kolosi ʻo Kalaisi, ʻo vete ki ai hoʻo angahala kotoa pē. Ko hoʻo vete ko ia, ko hoʻo toʻo ia ho motuʻaʻi tangata ʻo tutuki fakataha mo Kalaisi. Hangē ko e foʻi veesi ko eni ʻoku ʻilo ʻe Sioeli Pangia Kaetau Matoto. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko e moʻui ʻa he kakano, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. Ko e moʻui ʻi he tui, ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ia ʻe ia ke pekia, koeʻuhi ko au. Kaungā Kalisitiane mo e fāmili, kāinga ʻofa, ko e meʻa ena ʻe haʻu ʻa Sīsū, ke haʻu ki he kolosi ʻo pekia, koeʻuhi ka ke moʻui. Pea kapau ke fai pē ʻa e meʻa he lotu ka ʻoku ʻikai tuku e angahala, tokanga ke ke fakapapauʻi ʻoku ke tūʻulutui ʻi he kolosi ʻo vete. Pea kapau ʻe ʻikai te ke fai ia, heʻikai pē tuku ʻa e haʻu ʻa e fakakaukau ki heʻete ʻatamai, haʻu ʻa e kovi, loto kovi ki hoto loto. Ka ko e tangata faifekau au, ko e tangata lotu au, ko e fefine akonaki. Tokanga, faingamālie ʻoku ke kei maʻu, lau monū mo lau tāpuaki, pea ke tūʻulutui he kolosi ʻo Sīsū Kalaisi, ko e veteʻanga ia ʻo e pōpula ki he meʻa ko e angahala. Pea ʻoku ou tui he tafaʻaki ko ia ʻi he hili ko ē ʻa e kolosi, tala mai, pea ʻave leva ʻa Sīsū ʻo ʻave ki fonualoto. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe ʻave ai ʻa Sīsū ki fonualoto? He ʻoku tali mai ho fili fakamui, ko e fili fakamui ʻa e tangata, ko mate mo hētesi. Tali ia mei faʻitoka. Pea ʻave ko ē ʻa Sīsū ki faʻitoka ʻo ne ʻalu, pea ne hanga ʻo laiki toʻo e kī mo e mafai ʻo e mate, ko e mate kimuʻa. ʻI he kau pēteliake naʻa nau mate pē pea nau ō tatali. Ko e tatali ki he hā? Tatali kae ʻoua leva ke toʻo ʻa e polopolo ko Sīsū Kalaisi, ke haʻu ʻo pekia. Pea ko ʻene haʻu ko ē ʻo pekia, ke fakatauʻatāina kitautolu. Pea ʻosi ko ia taimi naʻe ʻalu ai ʻa Sīsū ki fonualoto, pea ne hanga leva ʻo toʻo ʻa e kī. He ko ia kotoa pē ʻoku mate ʻo ʻalu ki faʻitoka, taʻofi ia ʻe mate mo hētesi. Haʻu ʻa Sīsū ʻo ʻalu ki faʻitoka, toʻo e kī meia mate mo hētesi, ʻikai te ke toe pule moua ia. Kae fakatauʻatāina e kakai kotoa pē. Ko ia ai, ko e mate ʻa e kakai ʻa e ʻEiki, hangē ʻoku tau ʻi heni ai he tamaioʻeiki ko eni. Ko e ʻaho hoʻo kuikui hifo hoʻo mate, ʻave ko ia ʻe he ʻEiki. ʻOsi toʻo ʻa e kī. Fakaava, hili ʻa e ʻaho ʻe tolu, pea toe tuʻu mai ʻa Sīsū. Ko e hā hono ʻuhinga meʻa naʻe toe tuʻu mai ai ʻa Sīsū? Ke fakamoʻoni mai kiate koe pea mo au, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ʻo e fononga ʻa faʻitoka. ʻOku ʻi ai ʻa e moʻui ia he tuʻa faʻitoka, ʻosi tofa ʻe Sīsū ʻa e hala ko ia. Pea fakaʻamu ʻe kaungā Kalisitiane, tau fononga kotoa pē ʻi he meʻa kuo tofa ʻe Sīsū kiate kitautolu ke tau fononga ai. Tala mai ʻe Sioeli, kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi, pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. Ko e moʻui ʻoku ou fai eni he kakano, ko e moʻui ʻi he tui. Manatuʻi, ʻoua, lahi ʻaupito kamata ke haʻu he ngaahi ʻaho ni, ke ʻoua ke ʻikai ke nau toe tui kia Sīsū. Haʻu e ngaahi tokāteline fakahē, pea nau ʻalu ai ʻo lotu ki he ngaahi ʻotua kehekehe, ka ʻikai ke nau tokanga. ʻOsi tala mai pē ʻe Sīsū, pea ʻoku ou fakaʻamu ke tau fanongo tokanga ki ai pea tau tui. Ko au pē ʻa e hala, ko au pē ʻa e moʻoni, ka ʻoku ke fiemaʻu ʻa e moʻui taʻengata, ko au pē ʻa e moʻui taʻengata. ʻE ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka kuo pau ke fou ia ʻiate au. Ko Sīsū ia. Pea ʻoku fēfē leva ʻa ʻetau tokanga ke fakaliʻeliʻaki ʻa Sīsū ka tau ʻalu ʻo kumi? Koeʻuhi ʻe maʻu ai hoʻo tuʻumālie, ʻe langa ai hao fale foʻou. Ko ʻetau nofo he māmani ko eni ʻoku fakataimi pē. Fakamahino mai ʻa Sioeli he ʻaho ni. ʻOsi, tukuange meʻa kotoa, ʻikai ke ʻalu ia mo ha meʻa mei māmani. Mahuʻinga ʻaupito, teuteu ho taimi ki he ʻaho ko ē ʻo hoʻo mate. Tala mai ʻe Sioeli ʻi heʻene veesi lauloto, naʻe fakalaulauloto ai. Ko ʻene veesi foki ʻe taha ʻa Saame 23. Tala mai ʻe Sioeli, ʻio, neongo ʻete ʻalu pē he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Te ke tokangaʻi ia, sio ki he veesi ʻa e Kalisitiane ʻene fekaukauʻaki, ʻa e tangata malanga, ʻikai ko ha faifekau. Ka naʻe tatala meʻa ʻa e ʻOtua ki heʻene moʻui. Tala mai ʻe ia, ʻaho ko ē te u mate ai, ʻoku ʻikai ke u manavahē au ki he mate. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko Sīsū eni ia ʻi hoku loto. ʻOua te ke fakakaukau ke ke fakaʻoʻonoa taʻetokanga ki ho ʻaho mate. Teuteu, pea ke tali ʻa Sīsū ki ho loto. Ke ke ʻalu mo Sīsū ki faʻitoka. Ke fakafou koe he hala kuo ne ʻosi tofa. Ka ke ʻalu ʻiate koe pē, te ke ʻalu koe he hala ko ē ʻe taha. Te ke ʻalu, te ke ʻohovale haʻo ʻā hake, kuo ke tuʻu koe ʻi heli. Kāinga, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie ke foki mai mei heli. Ko e faingamālie pē eni. Teuteu hoʻo moʻui ki he ʻaho te ke mate ai. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha foki, ke pehē kuo ke ʻalu atu he mate ʻo ʻilo, ʻoiauē, naʻe hala ʻeku fakakaukau, ko heli eni ia, pea ke pehē, ʻō, kau toe foki ʻo fakaleleiʻi. Tau ako kotoa pē he talanoa fakatātā ko ia naʻe fai ʻe Sīsū kia Taivasi mo Lāsalosi. Kole fakamamate ʻa Taivasi, toe ʻomi muʻa haku faingamālie ke u foki. Kuo ʻi ai hoku fakatehina, kapau te nau sio kuo u toe tuʻu atu, te nau fou he hala kehe, ʻikai ke nau toe haʻu heni. Tala mai ʻikai. ʻOku ʻikai ha toe faingamālie. ʻOku ʻi hē pē ʻa e tohi ʻa e kau palōfita. ʻOku ʻi hē pē ʻa e tohi ʻa e kau māʻoniʻoni mo Mōsese. Nau lau ia. Heʻikai haʻu, ka ke toe tuʻu atu, heʻikai te ke lava ʻe koe ʻo fakalotoʻi kinautolu ke nau tafoki kapau ʻoku ʻikai ke nau fie tali ʻe nautolu. Pea ʻoku ou tui, ʻe kaungā Kalisitiane, ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa pē ia naʻe tokanga ki ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ke ʻoange ʻa e meʻa naʻe toka hono loto, ke ʻinasi ai hono fāmili, ke ʻoua naʻa faifai ange, pea ʻalu ha taha ki heli. Pea ko e ʻi he ʻaho ni, kuo hiki atu ʻa Sioeli, ka kuo ne tuku mai ʻa e fakakoloa kiate kitautolu. ʻE fāmili mo e kāinga. Kapau ʻe ʻikai maʻu haʻo koloa he meʻa fakaʻeiki ʻo Sioeli, ʻalu muʻa pea mo ʻene veesi lauloto, ʻa e veesi naʻe manako ai. Kalētia vahe 2 veesi 20, ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12, Saame 23, mo hai fua ʻa e ʻū veesi. Lau ia, pea ke fai ʻa e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni, pea te ke fou atu he hala, heʻikai te ke ʻalu koe ki heli. Fakatauange ki he ʻEiki ke ne tāpuekina kitautolu kotoa pē ʻi he fakahekeheka ʻoku tau fai, koeʻuhi ko ʻene tamaioʻeiki ko eni. ʻĒmeni. ʻOku ou kole pē ke tau hiva tuku. ʻI he 418 ʻo e himi. 418 ʻo e himi, ʻoku ou kole ke mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE Sīsū, ko ho taʻataʻa, hoʻo mate maʻa e angahala, hoʻo kīkītaki pē ke fai ʻa e finangalo he Tamai. He meʻa ia te u kofu ʻaki ka fakamaau ʻa māmani, he toki kofu kuo maʻa ʻo puli ai ʻa e angahala. ʻĒmeni. Ka hoko mai ʻa e ʻaho lahi, ko hai ʻe talatalaaki? Te u nonga pē ʻo ʻikai mā he kofu ho taʻataʻa. He ko e Lami ʻa e ʻOtua kuo ne toʻo pē ʻa e moʻua, kuo ne ʻāsingaʻi ʻa e hia, kuo ne hanga ʻo pekia. Te u lau atu pē ʻa e veesi 3 mo e veesi 4, toki hiva mai pē he veesi 4, ko e veesi fakaʻosi. Siʻi toto ne luluku ʻaki ʻa e potu tapu ʻo e langi, ʻoku ne hūfekina ē ʻa e angahala fuape. Fakafetaʻi tā kuo pau, ʻoku ne hūfekina au. ʻOku ou tui pē ki ai, hoku huhuʻi kuo fai. Veesi fakaʻosi, ka ne tatau pē ʻa e kakai mo e ʻoneʻone ʻo e tahi, kei lahi pē ʻa hoʻo pekia ke ʻufiʻufi ʻenau hia. Ka hoko mai ʻa e ʻaho lahi, ko eni pē te u tuʻunganaki, ko Sīsū kuo ne pekia ʻo ʻave ai ʻa ʻeku hia. Mou meʻa hifo. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua ki he ʻAfiona, faingamālie ʻoku mau maʻu he ʻaho ko eni ke toe fanongo. Fakamanatu kiate kimautolu, kuo ʻosi fai ʻe Sīsū he taʻu ʻe 2000 kuo hili, ʻa e ngāue ke fakamolemole ʻaki ʻa e angahala ʻa e taha kotoa pē he māmani ko eni. Pea ʻoku taau ia ke ʻoua naʻa toe ʻalu ha taha ki heli, ka mau ʻosi kotoa pē ki hēvani. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu he ngāue lahi kuo ke fai. Fakamolemole, fakalotoa ange homau kakai, homau kiʻi fonua ni, ke nau tokanga kiate koe Sīsū mo e ngāue naʻa ke fai, koeʻuhi ka nau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Tāpuekina mai ʻa e ʻaho ni pea mo e toenga ʻo e ouau ʻo e ʻaho ko eni. Mau lotu ki he ʻAfiona, tāpuekina e uitou, pea pehē ki he fāmili hono kotoa, ʻoange ha nonga mo ha fiemālie. Hifo mai hoʻo tāpuaki ʻe ʻOtua ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, pea pehē ki he Pilinisesi Lupepauʻu ʻe ʻOtua. Hifo ha tāpuaki mo ha monū, fakaʻinasi ʻa kinautolu mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea ke tāpuekina ai pē kinautolu, tataki homau fonua, hoko ai pē ko e fonua ʻoku fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Pea ʻe toka mai hoʻo hōifua ki Tonga, pea hoko ai pē ʻa Tonga ko e mamana ia ʻo e ʻAfiona, ko ho ʻofaʻanga ia ʻi he māmani ʻoku mau ʻi ai. Pea ko e kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ko e Laumālie Māʻoniʻoni homau ngaahi loto, mei he houa ni pea ʻoua naʻa ke toe hiki, kae fai pē ke taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Talitali ai ke fakahaʻele atu ʻa e fakaʻeiki. Ua mai pē himi māvae. Ke mole ʻeku moʻui kehe ke u ikuna he ʻaho ko ē. Kuo u tuʻu ke u poleʻi ʻa e mata ʻo e tau. Thank you. Kopo ʻa e maama he hili poʻuli, mui ʻa e ututaʻu ki he tuʻutuʻu. ʻOsi faʻitokana toe moʻui, hili kolosi ē maʻu ʻa e kalauni. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuʻu nounou ʻene moʻui, pea fonu ʻi he mamahi, ʻoku ne tupu hake pea tuʻusi, ʻo hangē ha siʻi ʻakau. ʻOku ne mole hangē ha ata, ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻumaʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu. Pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ha houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ni ki he ngaahi mamahi fona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau ʻinga meiate koe ʻi homau moʻua fakamoʻui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, kae ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke ala anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Te u ongoʻi ʻa e lea mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō ʻi heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni. Pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, ʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa taupotu, koeʻuhi ko ho sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo e kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kinautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie. vikiʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, mei he ʻaho ni, fai pehē pē ki he taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Sai, atu mai. Ko Fai sinai, fai.